flyta tær. So gera vit so. So tað bjóðar her. Soleiðis, hoyrist tað? Ja, bara nær mikrofonin. Ok, enn nærri. Soleiðis. Ja, góðan morgun øll somul. Og fyrst ein umbering fyri, at eg var eitt sindur seinkaður av tekniskum ávum. Men tað er ein stór fragd at síggja so nógv fólk komin á floksting norður í Klaksvík. Og eg vóni at fáa ein gevandi dag og at fáa eitt gott orðaskifti nú, sum vit fara at byrja við hesum degnum, tá vit hava tað politiska á skránni. Og eg fari at siga góðu tjóðveldisfólk, góðu norðoyingar, klaksvíkingar, føgru fólk kring landið, kring landið alt í øllum tykkara fjølbroytni og góðu gestir. Ein serstøk tøkk og kvøða til forsætisráðherra Íslands, Katrínar Jakobsdóttur, og til forseta Altingsins, Steingrími J. Sigfússon, fyri at sýna okkum tann mikla heiður at koma í heimsókn í Føroyum, her á flokstingi okkara í Tjóðveldi. Hetta árið vit eisini fylla 70. Og eisini vælkomin til Bjørg Evu og Lisu, sum eisini hava verið á flokstingi hjá okkum áður, sum eru í ferðalagi við teimum báðum. Og so ein innilig tøkk til øll tykkara í Norðoya Tjóðveldisfelag, ið skipa fyri flokstingi okkara her norðuri í 2018, og í hesum ári, har Tjóðveldisflokkurin fer at fylla 70 ár í maimánað. Og tað er sanniliga við sterkum kenslum og við stórari eyðmýkt, at vit kunnu savnast her sum tjóðveldisfólk á vári 2018, sum partar av hesum flokki og hesari rørslu. Har vit kunnu líta aftur á tað starv og tað strev, sum undangongukvinnur og menn settu sum stevnu floksins og hava útint í hesum landi. Og at meta um, hvussu vit hava megnað at borið hugsjónirnar og málini fram á leið í einum broyttum samfelag og einum broyttum heimi. Og ikki minst, sum er tað avgerandi, hvussu vit halda áfram at útinna verkið til eina frælsa framtíð fyri tjóð okkara og fyri alt fólkið í landinum. Vit hava stórar avbjóðingar og stórt verk og arbeiði fyri framman. Men eg tori at siga, at vit hava allar møguleikar og eitt gott grundarlag at taka tøkini í komandi tíðum. Vit hava allar møguleikar at røkka málunum saman kring landið alt. Og saman við øðrum flokkum og rørslum her á landi og í altjóða samstarvi. Tað krevur, at vit ganga fast ímóti tí sundurlyndi, teirri niðurgerð og mangan haturstali, sum sátt hevur verið so dúgliga her heima og um heimin allan í seinastu tíð. Og sum mest hevur sum endamál í flestu førum at savna ella varðveita vald og rættindi á fáum hondum. Tað krevur eisini, at vit gera nakað við at mjakka og grynna tær gjáir, ið veruliga eru í samfelagnum, og at vit standa upp móti teimum sterku royndunum at grava nýggjar og uppfunnar gjáir millum okkara sum fólk, sum einstaklingar og sum samfelagsbólkar. Tað krevur, at vit halda fast um grundhugsjónina, at vit vilja skipa eina frælsa og javnsetta tjóð í heiminum við somu rættindum og skyldum millum aðrar, men at tey er treytaleyst tengt at frælsinum hjá fólki og hvørjum einstøkum at hava somu rættindi og skyldur í samfelagnum at virka og liva og vera vird. Sum tað verður sagt í stevnu Tjóðveldisfloksins, heldur ikki eigur nakar einstaklingur ella nøkur serstøk stætt framíhjárætt til vald landsins og ognir. Føroyingar allir eiga somu samfelagsrættindi og hava somu samfelagsskyldur. Og tað er uttan mun til, hvussu vit eru fødd inn í henda heim, hvussu lagnan hevur lagt sínar leiðir, hvussu vit hava valt at liva okkara lív, hvat vit velja at trúgva og halda, og hvar vit búgva í landinum. At vit berjast fyri, at fólk fáa somu rættindi, ger seg ikki inn á rættindi, sum vit hava havt, ella sum onnur hava havt. At fólk fáa somu møguleikar og frælsi sum vit, tekur ikki møguleikarnar frá okkum, ella ger seg ikki inn á okkara frælsi. At vit skipa eitt samfelag við samhaldsfestni og fjølbroytni, ger okkum øll sterkari og styrkir tað persónliga frælsið hjá øllum at virka og mennast kring landið alt. Og tað er júst hetta, sum hevur borið hetta samfelagið fram, eins og øll framstigini í heiminum. Tað er eisini tað, ið hevur borið okkara samanhald fram í Tjóðveldisflokkinum, alt síðan flokkurin varð stovnaður. Vit hava tvørtur um landamørk og tvørtur um økini í landinum, tvørtur um sosial mørk og samfelagsbólkar, tvørtur um yrkismørk og útbúgving, tvørtur um trúarmørk, tvørtur um sereyðkenni hava vit staðið saman um at verja og virka fyri rættindunum hvør hjá øðrum og hjá tjóðini allari, og at vit skulu loysa málini saman. Steinthor Rasmussen, sum hevði eina mentanarliga framløgu fyri okkum her í gjárkvøldið, hevur millum sínar mongu dýrgripir í yrking, tónleiki og aðrari list latið úr hondum saman við Eyðuni Nolsøe sangin Komið, menn og kvinnur. Og har verður millum annað yrkt: Kom tit, sum hava strevað og fyri dagin barst, og sum av egnum royndum hava lært, at tað, vit sjálvi skapa, er tað, sum verður av, tað avkastið, sum fólk og landið gav. Og tað er so rætt, sum tað er sagt. Nú heimastýrislógin eisini hevur 70 ár á baki, og tað var jú tí, at flokkurin bleiv stovnaður, sum mótmæli móti heimastýrislógini og fyri at fáa hana broytta, so kunnu vit staðfesta, at tað, at vit hava havt eina tjóðskapar- og frælsisrørslu, sum stútt og støðugt hevur barst fyri ikki at góðtaka avmarkingarnar í heimastýrinum, men hevur strembað fyri at skipa eina frælsa tjóð, tað er júst hetta, sum hevur skapt okkum øll tey veruligu framstigini á øllum økjunum. Har vit hava brotið teir garðar og tær forðingar, ið heimastýrið hevur sett niður, har eru vit vaksin og ment. Og í máli og mentan, og í altjóða samskifti, í sosialmálum, í heilsumálum, í umhvørvismálum, í vinnu- og búskaparmálum og so fram eftir. Tað er har, vit sjálvi hava skapað og tikið ábyrgd, og ikki har vit hava dúgað upp á, at onnur skulu taka avgerðirnar og hava ræði aftur fyri at veita okkum pening ella annað uttanfrá. Tað er har, teir ríku møguleikarnir, ið vit eiga, eru skaptir. Nú vit eru stødd norður í Klaksvík, har so mong undangongufólk hava verið og eru í okkara felags málum, so fari eg at tríva í eina av hendingunum á leiðini, ið lýsir, hvussu møguleikarnir og framstigini eru skapt, tá ið vit saman, hóast øgiliga mótstøðu og stríð frammanundan, hava tikið egna ábyrgd í Føroyum og vunnið okkum nýggjar møguleikar. Og tað er hendingin, tá ið fiskimarkið var flutt út á Tólvfjórðingar á Grægarismessu í 1964. Og í einari samrøðu, eg hevði við tjóðveldismannin og útróðrarmannin Fritz Olsen, faðir Nikolinu, sum eisini hevur stríðst og stríðst fyri tjóðveldisstevnuni saman við øllum tykkum her norðuri, greiddi hann soleiðis frá. Og hetta er eftir minninum. At kvøldið fyri Grægarismessu, segði hann, í 64, sum fiskimarkið skuldi fara út á midnátt, lógu vit við okkara útróðrarbáti einar fýra fjórðingar norður kallinum. Allir teir bretsku trolararnir sóust enn liggja og tóga, spjaddir, inn móti oyggjunum. Tá ið klokkan fór at nærkast midnátt, hálaðu teir og fóru allir at sigla út móti Tólvfjórðingum. Vit sóu toppljósini og lanternurnar í kláru náttini flyta seg út eftir. Og tá ið klokkan sló midnátt, løgdu trolararnir seg allir beint á Tólvfjórðingamarkið. Toppljósini lýstu sum ein ringur kring Norðhavið, ið sýndi okkum, hvar markið var og hvat ið økið var innanfyri. Tá mátti eg fella eitt tár og hugsaði: Alt hetta eiga vit nú. Síðan hesa størri hending, sum sjálvandi Tjóðveldisflokkurin eisini var undangonguflokkur fyri, so fingu vit eisini fiskimarkið út á 200 fjórðingar og vunnu okkum eitt øki á 275.000 ferkilometrar í miðjum Norðuratlantshavi. Og hóast vit ikki hava dugað nóg væl at umsita okkara fiskiríkidømi burðardygt og fleiri afturstig hava verið, so eiga vit eina ófatiliga ábyrgd og eitt ótrúligt ríkidømi, sum ger okkum til millum heimsins ríkastu tjóðir og har nóg mikið er til øll. Og vit eru í roynd og veru eitt stórveldi og ein stórhavstjóð, tá vit hugsa um ikki bara landaøki, men um land og hav. Vit hava allar møguleikar at standa á egnum beinum í heiminum og at taka ta ábyrgd, ið hetta krevur. Hetta hava øll tey, sum undan okkum hava gingið, vunnið okkum, og tað liggur á okkum at røkja tað og fáa mest møguligt virði burtur úr til okkum og ókomin ættarlið. Og í árunum, sum farið er, síðan vit hittust á flokstingi í Hósvík, eru eisini fólk, ið undan hava gingið, farin frá okkum. Sum siður er, fari eg at heita á flokstingið um, at vit reisa okkum og minnast tey við takksemi eina løtu. Takk fyri, øll somul. Og góðu tjóðveldisfólk og gestir. Tað verður at fara undir dyggiligt endurreisingarstarv og uppbyggingarstarv á øllum økjum samfelagsins, so at fólkið alt, sum her veksur upp, fær líkindi at liva við sømd í føðilandi sínum. Soleiðis stendur í síðstu grein í stevnu floksins frá 1948. Dyggiligt endurreisingarstarv og uppbyggingarstarv fyri fólkið alt at liva við sømd. Og tað er í roynd og veru tað, sum samgongan millum Tjóðveldið, Javnaðarflokkin og Framsókn setti sær fyri fyri hálvum triðja ári síðani. At fara undir at loysa tey stóru framtíðarmálini og nýskipanirnar fyri framtíðina, sum høvdu ligið óloyst í so mong ár, og at loysa tey saman. Millum tey stóru málini, fiskivinnunýskipan, pensjónsnýskipan, eitt samstarvandi heilsumerk og ein menningarætlan fyri heilsuverkið og at samtykkja stjórnarskipan fyri Føroyar. Men eisini høvuðsmál sum at styrkja samhaldsfesti og minka um sosialu gjáirnar og fátækraváða hjá samfelagsbólkum í Føroyum, at fáa fólk at fjølgast í Føroyum, at styrkja lestrar- og útbúgvingarmøguleikar kring landið og Fróðskaparsetrið, at útbyggja landið alt og binda tað saman og at fáa eina samhaldsfasta fígging av samferðsluni, at menna nýggjar vinnur og skapa virðisøking, at taka mál á føroyskar hendur, at styrkja mál og mentan og list, at gera íløgur í grøna orku og náttúruvernd, at skapa íbúðarmøguleikar og umstøður hjá fólki at seta búgv, at styrkja tilboðini til tey, ið hava serligan tørv og avbjóðingar, at styrkja javnstøðuna og rættindini hjá borgarum í landinum, og at menna økini og møguleikarnar kring landið, so landið kann mennast í eini rímiligari javnvág við somu møguleikum. Og ikki minst at hava eina skynsama búskaparstýring, at stovna búskapargrunn og øll amboð til at menna ein sjálvberandi búskap. Vit vistu, at tað fór at vera eitt ódnartak at fremja hesi málini, og serliga nýskipanirnar. Vit vistu, at tað fór at skapa mótstøðu og fór at vera eitt hart horn at telgja. Og tað hevur sanniliga gingið sjón fyri søgn. Vit eru ikki komin á mál við øllum. Og larmurin hevur verið øgiligur. Og tað listarliga avrikið hevur ikki verið til nakað høgt tal á stigatalvuni, tvørturímóti. Eisini hevur samskiftið við kunning um málini og aftursvarin til alt tað, ið hevur verið sagt og spjaldrað og lisið oman yvir arbeiðið hjá samgonguni og landsstýrinum, verið alt ov lítið. Men kortini hevur stútt og støðugt verið arbeitt av grimd til tess at fremja málini í øllum larminum og ganginum. Eg skal viðganga tað, at tað er ofta kent sum, tá man arbeiddi við avhøvdaran á flakavirkinum á Bacalhau, tað var ein øgiligur larmur, men man fekk arbeitt allíkavæl. Man fekk kortini arbeitt, hóast larmurin var øgiligur, og soleiðis er tað kenst í hesum arbeiðinum eisini. Og eg fari eisini at siga tað, at eg haldi, at vit skulu ikki grenja um tað. Sjálvandi fór mótstøðan at vera stór, men eg haldi kanska, at tey spjaldir og tær myndir, sum eru settar á tað arbeiði, sum er gjørt, hava verið út av lagi skeivar og kundu fingið munandi dyggari aftursvar. Vit siga vanliga tað, at tað er ikki hvørt orð, man skal svara til, og ikki hvørt gildi, man skal fara í. Vit skulu ikki fara í nakað gildi, har vit brenna búskapin av, og vit skulu kanska heldur ikki svara til alt, men vit kundu svara upp á meir. Men eg haldi, vit kunnu staðfesta, hóast alt hetta, at nógv er avrikað og stór tøk eru tikin. Ja, tað mesta, ið eg veit um í nýggjari tíð í føroyskum stjórnmálum. Vit hava framt eina fiskivinnuskipan, eina nýskipan, ið sjálvsagt er merkt av nógvum semjum og broytingum, men sum hevur høvuðsmálini og grundreglurnar í tí, sum vit settu okkum fyri, og sum eg eri vísur í, fer at vera til stórt gagn fyri burðardygga veiðu, virðisøking, vinnumøguleikar kring landið, manningarviðurskifti, útróður og føroyskt ræði á tilfeinginum. Og eg eri sannførdur um, at hóast ta stóru mótstøðuna, sum á nógvan hátt er skillig, so er tann skipan, sum er sett í verk, hon fer at skapa vinnumøguleikar nógvastaðni í landinum, eisini har, sum nógv vinnuvirksemi er frammanundan. Til dømis her norðuri, hetta fer eisini at skapa møguleikar hjá nýggjum vinnulívsfólki í Norðuroyggjum og aðrastaðni at taka við og seta við og skapa úr nýggjum, og eg gleði meg til, at tað fer at vísa seg í verki. Teir komandi dagarnar og vikurnar fara fleiri av teimum nýggju møguleikunum í fiskivinnuskipanini at verða settir í verk. Og hóast eisini her fer at vera nógv atfinning og rok, tað ivist eg ikki í, so havi eg sera bjartar vónir. Menningarætlanin fyri heilsu- og sjúkrahúsverkið er sett í verk og fer at virka. Eisini hon verður til stórs gagns fyri eitt framkomið heilsuverk og fyri tænastur til tann einstaka og virksemi og tilboðini kring landið á teimum trimum sjúkrahúsunum og eisini í allari heilsutænastuni. Tað haldi eg eisini er eitt stórt bragd. Og eg haldi eisini, vit við tí kunnu prógva, at sjálvt um mann óttast fyri broytingunum, og serliga um tað fer at minka um møguleikarnar kring landið, so haldi eg eisini, hendan skipanin fer at prógva, at hetta eisini styrkir landið alt og skapar tryggari umstøður, til dømis hjá teimum trimum sjúkrahúsunum kring landið. Vit hava lagt fram eina pensjónsskipan, ið vónandi verður samtykt komandi vikuna ella vikurnar. Ein skipan, ið lyftir teir lægstløntu pensjonistarnar upp og gevur eitt økt gjald rættiliga skjótt, umframt ta hækking í pensjónum, vit longu hava framt til teir lægstløntu pensjonistarnar. Og tað er ein skipan, ið hóast hon heldur ikki er júst tað, sum Tjóðveldið ynskti, vit mugu jú gera skipanir saman, so er tað ein skipan, sum gevur nógvar fyrimunir til tess at kunna arbeiða afturat pensjónini, at velja útsett ella framskundaða pensjón, bøtur og mótrokning millum hjún, og eigur at kunna leggja eitt trygt grundarlag undir, at øll hava rætt til eina sømiliga pensjón í hesum landi, og at vit í størri mun fíggja hana samhaldsfast. Stjórnarskipan er løgd fram og er til viðgerðar á tingi. Her hava vit møguleika at staðfesta okkara sjálvsavgerðarrætt og at alt valdið er hjá fólkinum í landinum, umframt valdsbýti og grundleggjandi rættindi hjá øllum borgarum í landinum. Tað hevur eisini verið rok og verður framvegis rok um stjórnarskipanina. Og vit í Tjóðveldisflokkinum hava sjálvandi tað sum eitt høvuðsmál, at stjórnarskipanin á ongan hátt skal leggja nakað vald frá føroyingum, men taka alt vald til Føroya. Hon gevur okkum ikki loysingina, men hon gevur okkum fullan rætt til sjálvi at loysa og skipa okkum sum sjálvstøðuga tjóð, tí eisini við loysingini, so loysa vit saman í Føroyum. Og hon leggur eftir mínum tykki sera grundleggjandi rættindi til tað føroyska fólkið, til hvønn einstakan føroying og til samfelagsbólkar á sosialum økjum, innan fyri útbúgving, mentan, heilsutænastur. Hon áleggur okkum at verja okkara náttúrutilfeingi væl og staðfestir grundleggjandi mannarættindi og eisini okkara altjóða viðurskiftir. Og í búskaparmálum er hall vent til stórt avlop. Ja, seinastu trý árini er úrslit landskassan betrað við millum 700 og 800 milliónum krónum rætta vegin. Og eg kundi lagt afturat, tá mann sigur, hvussu nógv skal til fyri at vit standa á egnum beinum búskaparliga, so vísir hetta, at her hava vit eftir trimum árum megnað at vent landsbúskapinum til eitt munandi hægri tal enn hvat tann sonevnda danska ríkisveitingin er í føroyska búskapinum. Alt hetta er skapt av okkara egnu framleiðslu, undan okkara egnu hondum, úr okkara egnu høvdum og hjørtum. Búskapargrunnur Føroya er stovnaður, og peningur settur til viks at standa ímóti við, at minka um sveiggini og sum amboð at gera okkum leys av ríkisveitingini. Eisini er uppskot á tingi nú um, hvussu tilfeingisinntøkur verða nýttar umvegis búskapargrunnin, so vit ikki byggja upp og blása upp ein búskap upp á skiftandi og sveiggjandi inntøkur. Tað haldi eg eisini er eitt risaframstig. Og hvussu er nú við hesi ríkisveitingini? Sum vit øll vita, er tað haftið, ið enn forðar fyri, at vit í Føroyum kunnu standa saman um at gerast sjálvstøðug tjóð. Ja, hon er í ár komin niður á 3,3% av okkara bruttotjóðarúrtøku. Altso 3 krónur og 30 av hvørjum 100-krónuseðli. Og tað vil siga, so nær hava vit ongantíð verið við, at tann búskaparliga forðingin, sum hevur verið nýtt, hóast vit ynskja politiska frælsi undir øllum umstøðum, at vit eru so nær við at standa fult á egnum beinum búskaparliga, sum vit nakrantíð hava verið. Og eydnast at fáa ein meiriluta fyri at taka næstu stigini, jamen so ber tað væl til, at vit framvegis prógva tað, at vit skapa virðini sjálvi í Føroyum, og hava eisini prógvað tað hesi árini, síðani ríkisveitingin varð skorin og fastfryst. Bara síðan tá er okkara egna bruttotjóðarúrtøka farin úr umleið 7 milliardum upp ímóti 20 milliardum krónum. Og tað vil siga, eisini har passaðu ikki tær ræðumyndirnar, sum vóru sagdar um, at tað skuldi vera eitt stórt afturstig fyri Føroyar. Tvørturímóti hava vit skapt nógv meira sjálvi, síðan vit tóku ta avgerðina um at taka á okkum ta ábyrgdina. So vit hava samanumtikið allar møguleikar at halda fram og leggja grundina undir einum frælsum, samhaldsføstum og sjálvbjargnum Føroyum. Við tí skapandi fólki, ið vit hava í vinnu og mentan og útbúgving og sosialum felagsskapi kring alt landið. Og eg fari líka at dvølja við tað. Og í øllum tí roki, sum sjálvandi er við teimum broytingum, ið verða gjørdar, eisini í vinnuligum høpi og fiskivinnuhøpi, so er tað eitt, sum hevur gingið aftur og er staðfest í øllum orðaskiftum, sum verið hava, viss mann tekur larmin eitt sindur burtur. Og tað er, at hóast vit hava havt eina gongd har, ið rættindi eru savnað í alt færri hondum, at nógvastaðni hava vinnumøguleikar knýttir at sjónum verið minkandi í stórum kring alt landið. Eg havi sterkar vónir um, at vit eisini við einari betri umsiting av okkara botnfiskastovnum undir Føroyum og øllum fiskastovnum fara at fáa stórar broytingar frameftir. Men so leingi sum tað ikki verður, so er tað kortini á ongan hátt vorðið so, at áhugin og íverksetanarhugurin og skapanarhugurin og nýskapanarhugurin hjá fólki kring landið er til at bjóða seg fram. Tað sæst allastaðni, og tað fer eisini at síggjast, tá ið teir nýggju møguleikarnir í fiskivinnuni verða bjóðaðir fram. Tá verður tað sjálvandi partvíst í einari kapping á einum marknaði og partvíst við einari aðrari útbjóðing gjøgnum menningarkvotur, men tað verður uttan iva prógvað, at tað er øgiliga nógv, sum vilja taka lut og bjóða seg fram og hava ein øgiliga skapanar- og virkishug kring alt landið, og tað er ein ótrúlig styrki hjá føroysku tjóðini allari. Av øðrum málum, so er hesin avrikslistin hjá samgonguni langur. Men eg skal ikki troytta tykkum við at reksa upp alt tað, sum er rokkið. Eg havi lagt við í teirri skrivaðu frágreiðingini ein lista yvir nøkur av teimum málunum, sum eru, bæði av størri og minni málum, men sum øll hava týdning. Men eg skal sjálvandi nevna nøkur fá. Tað, at vit hava tikið ávís átøk til at minka um tær sosialu gjáirnar til fyritíðarpensjonistar, til stakar uppihaldarar, til lesandi og so víðari, tað haldi eg er eitt stórt stig. Har er verri enn so komið á mál enn. Eg haldi, at vit hava tikið stór átøk innan fyri heilsuverkið. Eg haldi, at vit hava tikið ávís átøk innan fyri umhvørvis- og orkumál. Har liggur eitt stórt arbeiði eftir, tað vita vit, og tað arbeiðir landsstýriskvinnan hart við og sendir nú í beint fyri flokstingið eina nýggja náttúruverndarlóg ella margfeldislóg til hoyringar. Tað eru eisini stór tøk tikin á ymsum øðrum økjum innan fyri tað vinnuliga, sum hevur skapt nýggjar møguleikar hjá føroyskari vinnu, bæði á sjógvi og landi, innan fyri landbúnaðin. Vit hava fingið samtykt havrannsóknarskipið og mangt annað, sum eisini hevur ligið á láni í langa tíð. Tað eru eisini gjørdar ávísar ábøtur á samferðslukervið hjá okkum, altso við tær oyggjar, sum enn hava sjóvegis samband, hóast tað eisini hava verið trupulleikar har. Tað eru gjørdar íløgur í útbúgving og mentan í ein ávísan mun. Eisini í hesum listanum eru sett nøkur mál, sum vit hava sett okkum fyri at røkka nú eisini í hesum árinum. Vit hava eisini styrkt samhaldsfesti í landinum, og so er tað sjálvandi tey málini, sum snúgva seg um eisini at taka egið ræði í landinum. Har hava vit so fingið, ella fáa nú á Ólavsøku fult og heilt, tað familjurættarliga økið á føroyskar hendur. Eitt mál, sum kanska ikki hevur fingið so nógv uppmerksemi, men tað er altso eitt øki, sum snýr seg um tey allar næstu persónligu viðurskiftini hjá øllum føroyingum. Sum snýr seg um ættleiðing og hjúnaskilnað og alt tað, sum fólk kunnu koma út fyri, bæði av góðum og ringum. Og tað haldi eg er eitt stórt framstig. Og vit hava framvegis fasta trúgv upp á, at vit eisini fáa tikið útlendingamál og loftferðslu á føroyskar hendur, áðrenn henda samgongan, áðrenn valið verður útskrivað um nakað meira enn eitt ár ella so. So har er stór átøk tikin, men eg haldi nú ikki, at vit skulu standa og yrkja kappakvæði um okkum sjálv. Tí tað hevur eisini verið nógv, sum vit ikki hava megnað. Vit hava eisini gjørt nógvar villur. Og vit eru als ikki komin á mál. Og nógv kann broytast enn, sum eisini kann taka aftur tey framstig, sum gjørd eru. Og eg fari bara at nevna her, at millum tær størstu avbjóðingarnar, haldi eg er tað, sum vit eisini nýttu part av tíðini at viðgera í gjárkvøldið. Og tað er tann spjaðing og tær gjáir, sum bæði eru veruligar í samfelagnum og eisini sum verða grivnar enn djúpri í dagsins samfelag á mangan hátt. Og her hugsi eg framvegis um ta sosialu gjónna, ið framvegis má mjakkast millum inntøkubólkarnar í landinum, har eingin skal liva í fátækraváða, øll skulu hava somu kor og menningarmøguleikar uttan mun til, hvar vit eru í landinum og hvar vit annars eru á okkara lívsleið. Tað er tann gjógvin, sum vit viðgjørdu so nógv í gjár, sum er millum partar av landinum við vinnumøguleikum og menningarmøguleikum hjá fólki og vinnu. Serliga er Suðuroyggin og Sandoyggin í einari serstøðu, men eisini aðrir partar av landinum, ikki minst útoyggjar og smábygdir, eru í einari skeivari gongd í mun til restina av landinum. Og sjálvsagt er tað eitt mál hjá einum flokki sum Tjóðveldisflokkinum, haldi eg eisini tað er fyri allar samgonguflokkarnar og helst onnur við, at gera átøk hesum viðvíkjandi. Vit vita, at fyri Suðuroynna og Sandoynna eru sjálvandi samferðslumøguleikar avgerandi umframt onnur átøk, og vit skulu halda fram at byggja landið saman eftir eini skipaðari fíggjaðari ætlan. Bæði Suðuroyartunnil, umframt aðrar samferðsluíløgur, til dømis her norður um fjall og til smábygdir, tær skulu og fara at verða gjørdar. Men sjálvandi við skil á fíggingini og búskapinum, so vit ikki missa møguleikan at mennast, so tað endar at steðga í hálvum gekki. Og sjálvsagt eigur landið eisini at gera eina ætlan fyri, hvussu vit eisini hava almenn arbeiðspláss og tænastur kring landið, so at til ber at mennast í einari betri javnvág millum bæði vinnuligt virksemi, alment virksemi og at kunna liva eitt nútímans lív uttan mun til hvar vit eru í landinum, við djúpum røtum í okkara egnu lokalsamfeløgum. Og so er tað gjógvin millum tað handaliga og tað bókliga, ella millum tað yrkisrættaða vinnuliga og tað meira akademiska. Tað er eisini ein gjógv, sum í hvussu er í almenna orðaskiftinum og millum fólk tykist at vaksa. Eg haldi, at her er talan um eina gjógv, ið á mangan hátt er púra óneyðug at mana fram. Vit skilja, at hon er har, men munurin millum í útbúgving og royndum og førleikum, tá ræður um tað akademiska og tað yrkisrættaða, tað eigur als ikki at vera ein gjógv ella ein trupulleiki, sum vit eiga at hava í samfelagnum. Tí bæði treyta hvørt annað og eiga at metast ájavnt. Tað vita vit eisini um tær hægru útbúgvingar, vit hava, sum eru yrkisrættaðar í Føroyum. At tað eru ikki mótsetningar, hóast vit skilja, at tann mótsetningur verður settur upp millum eisini, kann man siga, miðstaðarøkið og restina av landinum. Men fyri okkum sum flokk og fyri okkum sum samfelag, so er tað sera umráðandi, at vit gera alt fyri at minka um hesar gjáirnar og at forða fyri, at tær verða grivnar djúpri. So góðu tjóðveldisfólk, vit hava allar møguleikar at loysa okkara avbjóðingar og okkara mál saman og saman við øðrum. Eg fari eisini at nýta høvið at takka okkara samstarvsflokkum og feløgum fyri avrikini og gott samstarv hóast baldrut. Og eg fari eisini at takka øllum tykkum kring landið, sum hava stuðlað flokkinum. Eg fari at takka tingmanning floksins, tykkum, sum arbeiða úti í kommunum og øðrum. Eg haldi, at samstarvið við tingmanningin hevur verið fyrimyndarligt, og vit hava ikki havt nóg gott samstarv út millum tykkum í feløgunum í baklandinum, kanska heldur ikki við kommunupolitikarar, sum arbeiða fyri flokkin dag og dagliga. Men eg haldi, at tað hevur víst bæði dygd og saigg og vilja til at loysa viðurskiftini saman í øllum hesum viðurskiftum. Eg fari eisini at nevna arbeiðið, vit gera á Fólkatingi. Eg haldi, fólkatingsmaðurin er ikki komin. Hann hevur verið burtur í heimi. Eg haldi, at fólkatingssessurin hevur verið nýttur til at kasta ljós á teir stóru spurningarnar um sjálvsavgerðarrætt og rættin hjá tjóðum í heiminum, og annars at kasta ljós á tað tjóðskapar- og loysingar- og fullveldisstríð, sum vit brúka alla okkara orku uppá og skulu brúka uppá í hesum flokki. So tað fari eg at fegnast um og haldi, vit kunnu vera errin av tí. Eg fari at enda við orðunum úr hesum sanginum hjá Steinþóri og Eyðuni, Komið menn og kvinnur. Har Steinþór yrkir: Við ídni og við evnum tey gomlu vístu slóð, men nýhugsan vil styrkja hesa tjóð. Og í hjørtunum býr frælsi, men eisini vón og trúgv, og kærleikin í Føroyum festir búgv. Takk fyri og gott. Ja, vit fara at siga Høgna túsund takk fyri eina góða røðu. Eg eri biðin at loysa tingformann av eina løtu. Ja, vit fólk taka orðið beinanvegin, tað er onkur, hava ein steðg, tað er bara at siga. Onkur hevur biðið um orðið. So eg skal bara loysa hann av. Hann kemur aftur. Og so er orðaskifti. Og Elva hevur biðið um orðið. Elva Klesker. Ella skulu vit taka steðg áðrenn? Vit kunnu gott taka ein 5 minuttir pausu, 5 minuttir steðg fyrst, so fólk fáa strekt beinini. So byrja vit aftaná. Góðan morgun. Nú segði fundarstjórin, hvør eg var, Óluva Klettskarð, og í løtuni tingkvinna. Hoyrist ikki? Upp aftur nærri. Áh, tað, ja. Soleiðis. Ja, her var tað betur, ja. Ja, góðan morgun. Góðan morgun, gott tjóðveldisfólk her og kring landið alt. Og góðir gestir, forsætisráðharri Íslands, Katrín Jakobsdóttir, og forseti Altingsins, Steingrim Sigfússon, og eisini til Bjørg Evu og Lisu, hjartaliga vælkomin til land okkara og Norðoya høvuðsstað. Fari at takka formanninum Høgna Hoydal, sum altíð væl upplagdur við einari savnandi og hugsjónarligari røðu, kortini væl dagfest í dagsins politikk. Vit savnast undir herrópunum saman kring landið alt, um eina frælsa tjóð og eina javnar og skapandi Føroyar, og við ídinum at savna tjóðina og ikki at spjaða hana. Vit tóku við valdinum og vildu eina aðrar Føroyar enn einar víðgongdar høgrasnaraðar Føroyar, har bert nøkur fá hava og fáa alt, ið kann keypast fyri pengar. Ta bestu sjúkraviðgerðina í fast, besta skúla, bestu tryggingar, bestu eftirlønina og bestu ellisár og so framvegis, meðan meginparturin av fólkinum koma at sita við sviðið so, ja, liva frá degi til dags og frá avrokning til avrokning. Tí vit minnast einsamøllu mammurnar, ið ikki megnaðu at geva børnum sínum kor, mansbarn í Føroyum hevur rætt til, og tey sjúku og veiku, sum mistu síni rættindi og sín stuðul, meðan onnur skuldu fáa meira. Tað var eitt tvíbýtt land, sum undanfarna samgonga skapti. Og tað var okkara skylda sum flokkur at steðga hesum. Og vit hava syrgt fyri, at samfelagsvirðini í nógv størri mun koma okkum øllum fólkinum í Føroyum til góðar. At nýfødda barnið fær longri tíð saman við mammuni og foreldrunum, at barnafamiljan í dag hevur einar 12 14 túsund meira at liva fyri, hóast andstøðan dag og dagliga rópar um avgjøld, at hugaðir fiskimenn kunnu sleppa at reka vinnu á egnum kjøli, at bústaðir kring landið verða fleiri og møguleika hjá øllum at seta føtur undir egið borð ella annans borð, sum fólk sjálvi ynskja tað, at tey ungu hava fleiri nýggjar útbúgvingar at velja í á Setrinum, at umhvørvismál hava fingið virðiligar lunnar, ið skulu mennast, ja, sjálvt eitt rokksavn í Klaksvík hevur fingið innivist á fíggjarlógini. Og vit vilja ikki gevast, fyrr enn vit hava tryggjað føroyingum øllum góð og virðiliga eftirløn, inntøkuveikum sjálvandi eisini. Og mangir brotasjógvar hava verið, og sundurlyndi hevur verið øgiligt. Eg varð spurd, um eg onga ábyrgd kendi á mær fyri mínum øki, tá ið sjógvarnir leikaðu á, og deyðin var í durunum í Klaksvík, í Norðoyggjum og Norðureysturøkinum øllum. Sjálvandi kendi eg og kenni eg ábyrgd av vinnulívinum í Norðoyggjum. Mítt krav hevur alla tíð verið, at vælvirkandi vinnulív, sum í áratíggir hevur ment og strítt í hesum ofta tungu og skiftandi vinnu við alskyns avbjóðingum, tað vinnulív skuldi sleppa at virka so ótornað sum gjørligt í einari nýggjari skipan. Tí er tað, at parturin, sum var boðin út, kanska var so lítil, hóast mong í samgongu vildu hava hann at vera størri. Men eingin eigur sjálvsagdan rætt til alt. Og eg hoyri als ikki til tann bólkin, ið gera fólk í fiskivinnuni til stakkaladýr. Eg havi stórt álit á og sterka tiltrúgv til bæði fiskimannin og reiðaran. Og eg ivist ikki í, at teirra ídni og dugnaskapur fer at fáa hetta at bera ógvuliga væl til. Fleiri ungir hugagóðir menn hava bíðað eftir eini nýskipan, so nú er at vóna, at teimum fer at gangast væl. Og teimum, ið royndu at fáa alt verkafólkið her á staðnum upp ímóti okkum og hugsjónum okkara, at Klaksvík og flakavinna her fór at doyggja út og arbeiðandi fjøldin var oydd, teimum fari eg bara at siga, gangist teimum somuleiðis væl. Og eingin doyði í hungri 1. januar 2018, tvørturímóti. Fiskivinnumenningina gleði eg meg nógv til, og endamálið er greitt, bæði nýskipan og menning. Vit skulu sjálvandi hava meir fyri kilo, og vit skulu fara so nógv betri við náttúru og stovnum. Eg gleðist um tær stóru visjónirnar við teimum fimm deplunum, sum koma at liggja kring landið, sum skal skapa bæði dugnaskap og virkismøguleikar á fleiri økjum. Tí heimurin økir alsamt eftirspurningin eftir mati, og spískkamar okkara verður bara virðismiklari fyri hvønn einasta dag. Og tað er burðardyggan og reinan mat, vit og børn okkara hava tørv á. Og tí er umhvørvisøkið eitt týdningarmikið íti okkara í framtíðarpolitikkinum. Vit mugu og skulu tora at seta umhvørvisatlit, bæði stór og smá. Vit hava sæð tað her í økinum, stríðið fyri vatninum á Kunoynni, fyri útlátinum í Haraldssund, við tí nýggja, kanska heimsins størsta alistøðini á landi, alt stríð, sum einstaklingar, einstakar kommunur og áhugafelagsskapir hava strítt fyri. Tað eru landsins myndugleikar, sum skulu tora nógv betur. Tað eru landsins lógir, ið skulu tryggja hesi viðurskifti, so vit framhaldandi hava umhvørvið reint og mat til útflutning, sum er etandi. Og nú er náttúruverndarlógin loksins farin til hoyringar. Eg gleðist um ta føroysku veðurtænastuna, sum nú er undir menning, so vit sjálvi fara at skimast eftir veðrinum, heldur enn bert at dúga útlendskar veðurtænastur og einstakar sera skilagóðar veðurmenn. Og eg gleðist um fiskirannsóknarskipið, ið saman við fiskimanninum, reiðaranum, granskarunum, fer at dugna okkum øll í framtíðarmenningini og vera ein snúningsás um eina dugnaliga fiskivinnu. Eg gleðist um øll tey mál, sum liggja her í økinum, um húsarhaldsskúlan, sum kreftir her norðuri hava arbeitt við og sum nú loksins er komið á mál við. Eg fegnist um tólini á hesum stolta tekniska skúla, vit eru í, sum nú kann skifta tól út frá 80-árunum til nútímans hóskandi tól til ungdómin. Sjúkrahússkipanina, nýskipanina, sum tryggjar okkum her norðuri part av leiðsluni av øllum tí føroyska sjúkrahúsverkinum, sum nú er farið at virka. Alt inklusjón heldur enn spjaðing. Og nú veit eg, at nógvir norðoyingar bíða ótolnir eftir tunlinum norður um fjall, og tað við røttum. Í fyrstu atløgu hava vit so tryggjað tunlarnar styttri bíðitíð enn undanfarna samgonga, sum hevði sett út í kortið. Og byrgingin um Haraldssund fara vit at arbeiða við at fáa knýtta upp í tunnilsgerðina, sum helst fer í gongd í 2020, um vit ikki finna aðra semju. Jú, nógv er eftir at gera, og serliga nógv hjá Tjóðveldi. Sum nýggja aðalstjórnarforkvinnan so lovandi legði frá landi við í gjárkvøldið, vit skulu endurskapa rørsluna, vit skulu hava loysingina. Og eg skal lova tykkum fyri, at hon er nokk so nær. Hon er nærri enn nakrantíð. Tí hóast alt ov kurr á tingi, við tingfólk saman við einum sambandskum javnaðarflokki, so verða allir kjallar fyltir, allar lastir skorafyltar at standa á egnum beinum. Nýggjar skipanir fyri fólk og vinnu, verjugarðar so góðar sum møguligt. Og tað rekur hart, bæði innan og uttan fyri tinggáttina. Spjaðingina tykist mær syrgiliga, og nýliberalisman er sanniliga heldur ikki at spæla við. Tá flokkar av fólki hálova kapitalinum uttan virðing fyri fólkinum, tá er tað, at vit kunnu tykjast lítil og veik, men rætt hava vit. At stríðast fyri fólkinum, fyri sjálvbjargni og frælsi er altíð góð og virðilig søk. Í einari yrking í savninum Føroyingar liva ikki av fiski eina, hjá Steinþór Rasmussen frá 2003, sigur hann: Her reka nakrar oyggjar, ein lítil fáment tjóð, og bylgjur bróta inn at tíðarsandi. Eitt 1000 ára kvæði um fosturlandið kvóð, sum eigur lív í føroyingunum kring landið. Við strond tína skapan, í fjøllum tína sál, er dalurin tín søga og er framtíðin títt mál. Sum í mótburði og logn hetta landið fekk í ogn at virka og at liva her í Føroyum. Tí vit eiga hesar oyggjar, vit eiga hetta hav, vit eiga eina framtíð nú í Føroyum. Tjóðveldið og loysingarætlanina er tann einasta sanna gongdin at tryggja Føroyar fyri allar føroyingar saman kring landið alt. Takk fyri. Ja, takk fyri, Elva. Og er tað annars nakar annar, sum vil hava orðið, so er bara at siga frá. Hetta skuldi verið nógv at tosa um. plagi at vera meira romantisk enn hetta. Einki sum fór at byrja, ja. Ja, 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 fyrst, kom nú. Góðan morgun. Eg heiti Tráði Nónklett. Eg eri partur av Unga Tjóðveldinum og Tjóðveldisflokkinum sjálvandi. Takk fyri røðuna, Høgni. Og eg hugsi bara at nevna nøkur fá ting. Ikki beinleiðis til røðuna, men nøkur onnur politisk mál. Tað eina hugsi eg at tað er um BTU. Eg haldi, at vit brúka øgiliga nógv BTU, at BTU er vaksið, BTU er stórt, og tað er gott. Men í sjálvum sær sigur BTU einki um, hvussu samfelagið er. Tað sigur bara, at búskapurin er stórur. Tað sigur ikki um, um tað er stór ójavni, ella um tað er javnt samfelag. Eg las nú ein dagin, at tað asiatiska landið Bhutan setti í verk í 74, at tey brúktu ikki BTU í peningi, men í atgongi til náttúruna og hvussu nógv mann svevur. Og eg haldi, tað var triðja eisini. Tað var fyri at ikki verða ávirkað av Vesturheiminum, søgdu tey. Men sumt av tí var nokk so áhugavert. Sjálvandi í Føroyum hava vit atgongi til náttúruna, tí vit búgva beint við henni. Men til dømis hetta her við, hvussu nógv mann svevur. Tað er nokk so áhugavert, at mann hugsar um sovorðnar spurningar eisini. Og tað er, viss mann svevur for nógv, so er tað væl, tí mann ikki hevur tað so gott, viss mann fær for lítið, so arbeiðir mann kanska for nógv, ella hevur strongt. Og, altso, eg hugsi, at vit kundu víðka BTU hjá okkum, ella tað hugtakið, ikki bara til búskap, men eisini til dømis, hvussu javnt er samfelagið, og hvussu er støðan við lívfrøðiliga margfeldinum. So um búskapurin veksur, men ójavnin gerst størri, so er tað ikki gott. Um búskapurin veksur og lívfrøðiliga margfeldið lækkar, ella, altso, so er tað heldur ikki gott. Men viss vit hava eina felags skipan í øllum tí, so er tað sunt. Og vit mugu hugsa ta burðardyggu menningina inn í ein sovorðnan størri ætlan. Og kanska eisini hetta her við, altso, hvussu glað eru fólk? Tað er sjálvandi øgiliga subjektivt hugtak, men hvussu glað eru fólk? Eru fólk glað, men so er tað rættiliga gott. So hugsi eg annars, eg nevndi tað í fjør, at eg trúði ikki heilt uppá, at stjórnarskipan bleiv til nakað, og tá skuldi hon vera 25. apríl, tað verður hon ikki. Og nú er hon parkerað í ein nevnd við Heðini Mortensen sum formanni, og tað merkir reelt, at hon ongantíð verður til nakað. Og eg hugsi, at vit aftur skulu fara í gongd við tað her, sum Tjóðveldið eisini tosar um í stevnumiðunum hjá sær, tjóðfundarleiðina, eins og Debbi Danielsen skrivar í 45, haldi eg var. Altso, tað at vit velja, ella fólk bjóða seg fram á ein vali til at skipa, at skriva ta føroysku stjórnarskránna, saman við sjálvandi serfrøðini, løgfrøðingum, skrivarum og so víðari. Tí at tað sum hendir nú, eg trúgvi slett ikki, at er so stórur munur á, hvat fólk í løgtinginum halda um okkara stjórnarskipan, men tað blívur so politiskt rok hvørja tí einastu ferð. Og tað, eg hugsi, at tað er nógv betri, viss tað bara slapp út til fólkið. Og eg haldi, at tað, at tað fer í ein nevnd nú, tað merkir bara, at tað hendir einki. Og Tjóðveldið skuldi roynt at fingið tað út til fólkið heldur. Vit hava roynt síðan, er tað 99, Høgni? Við einari grundlóg, stjórnarskipan. Vit eru ikki komin nógv longri, og tað vænti eg helst ikki vit gera, og tí hugsi eg, at tað hevði verið snildari at koyrt tað út til fólkið. Ikki bara á ein fólkaatkvøðu, ja ella nei, tekur undir við tí, men simpelthen at bjóða seg fram og so skriva hana. Og so hugsi eg bara til endans at nevna, at hetta er, at orð skapa veruleika. Vit brúka dagliga taluorðið ríkisfelagsskapurin og bloksstuðul og so víðari. Men ein felagsskapur má vera nakað, sum er stovnað millum sjálvstøðugar partar. Og eg dugi ongastaðni at síggja, at Føroya fólk hevur tikið undir við, ja, vit taka undir við ríkisfelagsskapinum. Tað passar ikki, tað hava vit ongantíð. Og tað sama við bloksstuðlinum, tað er ikki ein stuðul, tað er eitt gjald fyri evsta ræðisrætt av Føroya fólki. Og tað kann ongantíð vera ein stuðul. Og tað er ein forðan, at vit liggja í hesari støðuni, heimastýrisstøðuni, alla somlu tíðina. Til dømis, tá vit skulu føra uttanríkispolitikk, sum vit ikki hava rætt til. Og tá er tað hesin, í gásareygum, stuðulin, sum hevur tíverri høvuðsábyrgdina fyri tí. Eg hugsi, at Tjóðveldið í landsstýrinum má gera meira fyri at royna at minka hann. Har stendur í samgonguskjalinum, um eg ikki taki heilt feil, at um búskapurin er so og so væl fyri, so skal hann stigvíst minkast, og búskapurin er ógvuliga væl fyri, men vit hava ikki minkað hann enn. So tað er bara ein áheitan á okkara tingfólk at royna at arbeiða fyri, tað trúgvi eg eisini tit gera, at hann verður minkaður, umframt at streingja á, at yvirtøkurnar verða framdar. Eg haldi, at Poul Mikkelsen, tað gongur ógvuliga seint at fáa framt, yvirtikið loftrúmið og yvirtikið útlendingamál. Og tað er kanska bæði skyldina hjá honum, men kanska serliga tí donsku miðfyrisitingini, sum sjálvandi er tað niðasta skuffa hjá teimum, tað er líka mikið um tað er danskt ella føroyskt fyri tey. Men eg hugsi at royna at streingja á, at blokkurin verður minkaður og at yvirtøkurnar verða framdar. Takk fyri. Ja, takk fyri tráðin. Og so var tað Torbjørn. Ger so væl. Her er pláss fyri fleiri nøvnum uppi á her. Kom. Tað er blokkurin. Ætlaði bara at gera eina lítla viðmerking. Góðan dag, øll somul, og formaðurin, takk fyri eina fína røðu, og eg haldi eisini, at Óla Kleska helt eina frálíka røðu. Og áðrenn eg komi til ta heilt stuttu politisku viðmerkingina, nú spurdi onkur, um eg breyðbakka við. So var tað ikki. Eina ferðina nakað tíðliga í 2008, tá hitti eg Hildur Patursson í Tórshavnar gøtum, og so nevndi hon fyri mær, at Janus Kamban, tann stóri listamaðurin, myndahøggarin, hevði skorið eina høvuðmynd av Erlendi Patursson, sum var ein av teimum, kanska megindrátturin, sum skipaði flokkin fyri 70 árum síðan. Og tá var eg jú í Fiskimálaráðnum. Og eg helt, at tað kanska hevði verið eitt gott hugskot, at Fiskimálaráð landsins keypti ta høvuðmyndina, serstakliga eftir at tann maðurin hevði bart fyri 12 fjórðingar av fiskimarkinum, sum Høgni so væl lýsti í áðni. Hatta er ein fantastisk mynd, tá ið Grindafritz sigur tað, at nú fara teir út á 12 fjórðingar, har liggja teir sum ein ljósbarriera, men nú eiga vit alt, sum er innanfyri. Eitt fantastiskt bílæt. Hatta var akkurát sama myndin, tá ið loysingin er veruleiki. Lesa vit tann politiska litteraturin fram í gjøgnum 50 árini, fram í gjøgnum 60 árini, fram í gjøgnum 70 árini, lesa vit Fiskimannablaðið, sum kom út í 50 árunum, so síggja vit eina áhaldandi stremban eftir at vaksa um spísikamarið búskaparlunnindi landsins, sum er fiskimarkið. Tí er tað so ógvuliga umráðandi at verja fiskimarkið, eisini ímóti fremmandum kapitali. Tí tað at lata fremmandan kapital koma inn um fiskimarkið er tað sama sum at rulla tað inn aftur frá 200 fjórðingum, sum Ellindur og Petur og aðrir stóðu fyri, og so er spísikamarið burtur. Men tá ið eg hevði tosað við Hildur, so fór eg at tosa við Karin Kjølbro. Hon kendi Janus eitt sindur. Og so fingu vit ein fund í lag við Janus Kamban. Tá var hann 94 ára gamal, haldi eg. Og hann var nokk so trekur at fáast við, men aftan á fýra fundir, og vit vóru øgiliga køld, Karin og eg, tí Janus hevði eina lívsfilosofi um, at mann livir øgiliga leingi, hvis mann hevur tað kalt inni. Tað er bara 16 gradir inni í stovuni. So Karin helt, at vit skuldu gera skjótt av, tá vit høvdu so fundir. Heldur hava fleiri fundir og stuttar fundir. Tað var soleiðis, tá ið Vit komu inn í Fólkatingið í 2001, Høgni bleiv valdur og eg bleiv næsti maður har, so skipaðu vit ein grunn, sum eitur Fólkatingsgrunnurin, og tað er tann grunnurin, sum hevur givið loysingarbókina út við góðum stuðli frá minnisgrunni Erlends Paturssonar, og hon er annars at fáa á tí útsøluni, sum er nú, bókaútsøluni, so at tey, sum ikki eiga hana, áttu at keypt sær hana. Jákup Thorsteinsson hevur skrivað. Men tann grunnurin, hann hevði so frægt av fæi, at hann, aftan á at Fiskimálaráðið hevði keypt gipsmyndina av hesi høvuðmyndini, fekk lænt hana frá Høgna Hoydal í Fiskimálaráðnum og sent hana niður til ein stoypara niðri í Svendborg. Og nú er hon so komin aftur, og hon sær soleiðis nær út. Eg taki hana bara við fyri at tað ikki bara skal vera eg, sum síggi hana, tí hon stendur inni í stovuni hjá mær enn. Men eg fari at biðja um, eg havi tosað við løgtingsformannin, eg veit ikki, hvat hann sigur. Eg havi biðið, ella eg fari at biðja tykkum um at koma við hugskotum um, hvar ið hendan her høvuðmyndin kann standa, soleiðis nær at hon er mest ásýnilig, so væl ásýnilig sum møguligt hjá teimum flestu at skoða. Og enn er tað hesin her vælsignaði grunnurin hjá mær og Høgna, og Anita hevur eisini verið ein, sum hevur goldið nakað í tað stutta tíðarskeið, hon sat í Fólkatinginum. Og lat meg siga tað, at hasin grunnurin eigur nakrar krónur eftir, og hann skyldar ikki eina krónu, og sjálvt um hann hevur givið eina bók út, sum kostar umleið 700.000 krónur at fáa framleidd. Ná, nú kemur tann politiska, heilt stutta, ørstutta viðmerkingin. Og eg má fáa eitt vatn. Akedia. Veit nakar inni her, hvat akedia merkir? Veit eingin. Tað er tann sjeynda deyðssyndin. Tað er leti. Tað eru sjey deyðssyndir, akedia er tann seinasta, og tað merkir tað sama sum leti. Tað liggur eitt leti inni í tí føroyska samfelagnum á 600 til 700 milliónir. Tú verður til ein og hvørja tíð akkurát líka latur sum tað, sum tú fært frá onkrum øðrum. Tað liggur ein niðurbundið potentiali upp á 600, 700 milliónir til fólkið í Føroyum at virka upp til ta somu upphæddina. Tí er tað so ógvuliga umráðandi at fáa hendan her blokkstuðulin, hesa ríkisveitingina burtur, og tað sum skjótast. Vit sótu, vit nevndu tað í gjárkvøldið, øll vóru ikki her í gjárkvøldið, vit sótu á fundum aftan á fundum aftan á fund og tosaðu um niðurlagingina av hesari vælsignaðu ríkisveitingini, aftan á at fullveldislandsstýrið var skipað. Og Høgni var megindráttur okkara tá á fundum, og hann minnist tað ivaleyst betri enn nakar annar, hvussu í gremjanin var hjá okkara samstarvsflokkum um, at nú var deyðin í durinum. Um tað ikki bar til at fara niður á 50 milliónir, ella, ja, kanska 100 milliónir, 75 milliónir. Tað blivu so 366 milliónir, tí at tað bleiv sett saman við yvirtøkuni av skúlaverkinum. Og, ja, hvat er hent síðan? Sum formaðurin segði í røðuni, altso, bruttotjóðarúrtøkan, sjálvt um eg upptráðin er púra rætt í tí, at bruttotjóðarúrtøkan sigur sum so ikki nógv annað enn um skapanina, men hon er altso vaksin við 7 milliardum. Ella nógv meira enn tað. Samstundis sum vit kunnu staðfesta, at um so var, at sambandstelljarin hjá Helga Abramsen framvegis fungeraði, so var ríkisveitingin komin upp á 1,8 milliard, altso 1,2 milliardir meira um árið. í fongsulsgjaldi. Tað hevði annaðhvørt havt tað við sær, at umsitingin, ella yviradministratiónin av Føroyum var 1,2 milliardir dýrari, ella at Føroyar vóru koppaðar og farnar á heysin eina ferð afturat av ov nógvum pengum. Vit fóru altso á heysin í 1992 við fullum bloksstuðli. Og nú hava vit altso faktiskt ein bloksstuðul, sum er tríggjar ferðir minni enn tað, sum hann annars hevði verið, um so var, at hann var framroknaður og bara var sloppin at koyra í hasum taksametrunum, sum sambandsflokkarnir vilja hava. Tí er tað ógvuliga umráðandi, at Tjóðveldisflokkurin fer til eitt val nú, tá ið tað verður, og hevur sum høvuðsstevnu at fáa hesar her trælapengarnar burtur. Tað er alt, alt umráðandi, tí at tíðin og rákið í samfelagnum og rákið í menningini er soleiðis nær, at alt gongur ímóti tí, sum Óluva Kletskar segði. Vit vita kanska heilt skjótt um eina heilt aðra støðu enn hana, sum vit eru í nú. At vera ein frælsisflokkur í einum donskum heimastýri og fungera í tí parlamentarismuni, tað er ikki lætt. Tað er ein øgiliga trupul uppgáva. Tí at tú situr og gert politiskan fimleik inni í parlamentinum, í eina skipan, sum tú ætlar at taka av. Tí er tað ógvuliga umráðandi, sum onkur hevur verið inni á, at politikkurin í minst líka stóran mun verður rikin úti á gøtuni og ímillum fólkið. Tí har eru gott nokk nøkur partsmál inni í løgtinginum, sum flokkurin eisini sambært sínari stevnu um javnari rættindi og um sosialar fordeilingar og um umfordeilingar annars, sum hann gott kann vera við til, men tann stóri spurningur, tað stóra málið hjá flokkinum, tað verður øgiliga trupult bara at loysa ígjøgnum parlamentið. Tað er eingin ivi um tað. Nå, men eg skal ikki brúka allan dagin hjá tykkum. Eg kann bara siga tað, at Tjóðveldisflokkurin, hann eigur og skal vera ein flokkur, har ið tað er høgt til loftið og vítt til veggja. Tað skal bera til at tosa og hava ymiskar meiningar um hesi ymsu viðurskiftini. Soleiðis hevur tað altíð verið. Eg las fyri kortum í fundarbókini hjá Eysturoyar Tjóðveldisfelag frá einum fundi 6. mars í 1970. Tá hevði Eysturoyar Tjóðveldisfelag fingið eitt bræv frá Norðoya Tjóðveldisfelag, um tey bæði feløgini ikki skuldu ganga saman á flokstinginum, sum skuldi vera í marsmánað sama árið, um at krevja, at allir teir, sum vóru limir í Oyggjaframa, sum annars høvdu rikið sum agentar runt um alt landið í tjóðveldisfeløgunum, ikki skuldu grýtast úr flokkinum. So hesin vekselvirkningurin, sum er nú, hetta er ikki nakað realt. Altso, hetta er bara tíðarbumbur, sum eru uppi í eina tíð, og so fjara tað burtur aftur. Men hetta er ógvuliga sunt fyri flokkin. Altso, eg vóni ikki, at tað nakrantíð verður ein flokkur, har tað bara sita ómælandi fár og ganga í takt bara aftan á onkrum. Tað førir einki við sær. Altso, tað er nú einaferð soleiðis, at demokrati er í grundini ein røð av neyðsemjum og semjum, og tað kann vera ógvuliga tragiskt fyri títt persónliga ego eina løtu, men tú livir við tí, og vit kenna ræðuleikarnar av alternativum. Og í samband við, nú skal eg gevast, og í samband við at mær dámar so væl myndir, sum peika á, hvat heimastýrislógin er fyri nakað. Sigurður Johansen segði í samrøðuni við Jógvan Arge í útvarpinum: Homer! Hann var ein góður yrkjari, og hann kundi yrkja um róður og at fara á fjall og so. Men Platon, Platon lá líka sum í eini aðrari sferu. Og í sjeyndu bókini hjá Platon, sum Eilif Samuelsen, tann skilamaðurin hann er, hevur týtt til føroyskt, her stendur soleiðis, við formansins loyvi: Lat meg tínast brúka eina mynd, sum kann lýsa, hvussu til stendur við tí menniskjuligu natúrini, tá ið talan er um útbúgving, og vantandi útbúgving. Ímynda tær eitt myrkt helli undir jørð. Haðani gongur upp í dagin ein gongd, sum er long og er líka víð sum hellið. Og í hesum helli eru nøkur menniskju, sum hava sitið har heilt frá barnsbeini, og tey eru fjøtrað, bæði um beinini og um hálsin, so at tey, uttan at kunna vika seg av fetanum, bara fáa hugt beint fram fyri seg. Snara høvdinum og hyggja aftur um seg fáa tey ikki, við tað at høvdið er spent fast. Eitt fitt petti hægri uppi ímóti gongini, inngongini, aftan fyri tey lýsir ein eldur, og mitt ímillum eldin og fangarnar er gjørdur ein múrur tvørtur um gongdina, so at hann virkar akkurát sum ein skermur, sum brúktur verður við leikdukkuframsýningar, og sum tey, ið leika, standa aftanfyri, meðan tey lata dukkurnar spæla. Tað føroyska, ella rættari sagt, tað danska heimastýrið, er eitt politiskt dukkuteatur, sum vit mugu royna at koma okkum burtur úr. Løtan er komin til savning, eisini í Tjóðveldisflokkinum. Tað eru deilmál, sum vit eru ósamd um, og tað eru vit framvegis. Men tað stóra málið, tað verður til eina og hvørja tíð tann bjálkin, sum vit øll eiga og skulu standa aftan fyri og hanga í. Og lat meg bara sitera Mikis Theodorakis eina ferð afturat: "Frælsi fæst ikki, tað má takast." Takk fyri. Ja, takk fyri, Torbjørn, sum altíð væl upplagdur. Og so er tað Brandur, ger so væl. Brandur, orsaka. Edith, Tobbi, takk fyri røðuna, Høgni, takk fyri. Hoyra tit meg? Ja, líkasum um at hvørja ferð eg skal siga okkurt, skal alt gera hetta her. Beint áðrenn onkur annar. Estetiskt ok, eisini, alt í ordan. Hetta er Brandur Heyson, Unga Tjóðveldi. Eg eri onkuntíð blivin ákærdur fyri at vera eitt sindur ov rabiatur, tí eg tosi. So eg skal líka gera vart við, at um eg nú sigi mín ærliga meining, og hon er eitt sindur forharðilig, so er tað fyri meg, og ikki fyri Unga Tjóðveldi. Tit, fyri eina viku síðan, tá fylti heimastýrislógin 70 ár. Og har var einki at halda vaglinum. Har var einki sum flaggaði, ei heldur við Dannebrog ella nakað. Har var null og nada. Einki. Um tað er, eg havi líkasum fyrst hug at siga, men tað er tí, at tað ikki er nakað hátíðarhald, tað er orsøkin til, at eg ikki hátíðarhaldi. Men vandin er bara tað, at spurningurin er, vit komin har til, at vit taka heimastýrislógina so mikið fyri givið, at tað ikki er so frægt nakað, sum vit kunnu hátíðarhalda. Tað, sum er hátíðarhald, tað er tað, sum er sermerkt fyri okkum, fyri tjóðina okkara, fyri tjóð okkara, og tað, sum er týðandi fyri áhaldandi framburð, áhaldandi tjóðarbygging, mál, mentan. Her norðuri hava vit sjómannadagar, har vit minnast til vinnuna og tað arbeiðandi fólkið á sjógvi og landi. Tað er tað, vit hátíðarhalda. Heimastýrislógin fekk einki. Og trupulleikin er bara tann, at verður hon ikki hátíðarhildin, so má tað siga, at hon er ikki nóg góð, nummar eitt, til at vit frøast um hana, ella nummar tvey, at hon er so mikið ring, at vit ikki vilja tosa um hana, ella nummar trý, at hon er so vanlig í øllum okkara dagliga virki, at vit taka hana fyri givið. Tá vit taka hana fyri givið, tá verður ein partur av okkara dagligdegi. Trupulleikin er bara, at heimastýrislógin er ikki grundarlag fyri okkara dagligdag, men hon er ein forðing fyri, at vit føroyingar í okkara egna landi áhaldandi kunnu hava ein dagligdag sum føroyingar, tað stendur í stevnumegin hjá okkum, sum frælst fólk í frælsum landi. So eg ætlaði líka tað, og við tí í huga, so er tað so, hvat eitur tað, tað er eyka týdningarmikið. Nú, serliga tá vit eru í samgongu, og serliga tá ið vit eru so nógv fólk her, og tá vit eisini práta um samanhaldið kring landið, at vit minnast um, hvat tað er, vit savnast um. Vit savnast ikki um landið, vit savnast ikki um Vágatunnilin, vit savnast ikki um Norðoyatunnilin, hóast at øll hesi tingini eru góð. Vit savnast um tað, at orsøkin til, at Norðoyatunnilin er góður. Orsøkin til, at hesir tunnelirnar, byggiætlanir, verkætlanir og tað frálíka uppskotið hjá Rana Lølsen, sum varð samtykt í gjár, tað er tí, at vit eru føroyingar í Føroyum, kring alt landið, úr Akrabergi norður til Viðareiðis, úr Mykinesi til Kirkju, eru vit føroyingar í Føroyum, og tað er tað, vit skulu standa saman um, altíð. Og tað skal Tjóðveldisflokkurin eisini á Løgtingi virka fyri, og tað her er líka komið við lítla innskoti her. Eg fari eins og tráðin, sum vit eisini gjørdu vart við síðsta ár, at eg biði til hvønn, næstan hvønn dag sigi, at stjórnarskipanin gerst veruleiki. Eg skal ikki siga, at eg kvíði fyri, at hon ikki verður tað, men tað hevur sítt pláss í huganum hjá mær, at tað ikki gerst veruleiki. Og at tjóðfundarleiðin tá gerst tað er hátturin, sum vit fáa stjórnarskipan fram, tá vit eita jú Tjóðveldi, og so tað er bara rættvíst, at tjóðin fær valdið. Tað liggur líkasum til høgra beinið á navninum og í heimastýrislógini. Og eg haldi eisini nevnt í Tjóðveldislitteratur av D. B. Danielsen, so eg skal ikki sitera skriftirnar. Men eg haldi, tað er ógvuliga týdningarmikið at fáa tað, og vit síggja tað í øllum, í okkara heimastýrisdagligdegi, hvat tað er fyri ein dagligdag vit hava. Vit síggja tað í politiskum virksemi, vit síggja tað, tá vit viðgera stjórnarskipan, fiskivinnu, nýskipan, ella hvat tað er fyri onkur broyting, tá, sum vit vilja bera tjóðina fram við. Og tað er ein óttin, sum alla tíðina liggur, antin fyri at leggja vinnulívið, ella fyri at leggja tjóðina fyri at eita tæra, sum Magni Arge nokk ikki nakað ímóti. Men at tað snýr seg um at tampa hesi ketuna, hesi mentalu ketuna hjá okkum. So at vit hava eina plakat, sum eitur Loysing í framtíðini, har er ein keta, og hon brestur, og har er ein so mikið brestur handan hana. Tað eru tær keturnar í okkara sinni, sum man bróta. Og tað haldi eg eisini, onkuntíð, eg haldi, Ólavur Kleska segði tað undir aðalorðaskiftinum av, nei, tá tað var orðaskifti um at, sum Miðflokkurin kom við, at leggja hjúnabandslógina út fyri fólkaatkvøðu, at onkuntíð so má tingið leiða. Tjóðveldið má sannføra fólkið um, at man má ikki óttast. Rúni Líð segði eina ferð um sambandsfólk, at ikki fyri at tosa ilt um tey, sum ikki eru her, men at tað er eitt sindur sum at royna at práta við tey um at práta við sambandsmann um loysing, tað er sum at, ella um tjóðskap, tað er at, tey hugsa um tað, tað er sum fólk, sum ganga heim í myrkrinum, og so byrja tey at ganga skjótari og skjótari og skjótari og skjótari og skjótari, tí tey halda, at okkurt er í hølunum hjá teimum, so tey koma heim og klassa hurðina aftur og hyggja út gjøgnum vindeygað, so síggja tey einki vera. Trupulleikin er kanska, at vit valla í einum heimastýrismyrkri. Og spurningurin er ikki, um vit hava, líkasum, tørv at gera tað ljóst, so at vit ikki síggja, ok, so vit ikki ræðast okkara egna skugga og halda, at tað er okkurt, sum forfylgir okkum. Og eg skal gera heilt stutt nú. Og til tess at fremja tað her, so nú práta eg um tunlar. Eg haldi onkuntíð, vit hava ein sovorðnan tunnilshugsjón. Ikki bara tað, at landspolitikkur verður stýrdur av lokalpolitikki. Ikki tað, at ein og hvør bygd, sum hevur tørv á ein tunnil, hevur fullan rætt til ein tunnil, tí ein tjóðarskylda at syrgja fyri tí. Men at vit hava mentalan tunnil. Eg haldi eisini, vit í Tjóðveldinum byrja at fáa ein mentalan tunnil. Nú komu nakrar veljarakanningar, sum sóu ok út. Eg eri ikki nøgdur við sjey tinglimir, men tað má eg hoyra, eg eri nøgdur, tá vit hava 33. Men vit siga 29, ja, ja, tað skal ikki blíva ein einflokkastatur heldur. Men ein tunnilshugsjón, har stóð, at samgongan varðveitir meirilutan, andstøða, ella andstøðan vinnur meirilutan. Eg havi ongantíð nakrantíð sum limur í Tjóðveldi skrivað undir upp á, at eg havi bundið meg til Javnaðarflokkin. Tað var ikki, tá eg teknaði meg sum lim í Tjóðveldi og sum Unga Tjóðveldi, var tað ikki partur av tí, sum Tjóðveldið arbeiddi fyri. Her, hví nevna tey ikki, at sambandsflokkarnir varðveita minnilutan? Fullveldisflokkarnir, teir varðveita meirilutan. Og eg eri á ongan hátt framsóknarmaður, á ongan hátt miðflokksmaður, á ongan hátt sjálvstýrismaður, og á ongan hátt, nei, kanska so slett ikki, fólkafloksmaður, hóast at familja mín her norðuri og her suðuri vóru við til at stovna flokkin, og tað er so alt, ógvuliga harðligar føðingardagar, familjuføðingardagar, vit sita og klandrast. Men at eins og við mínari familju, er tað til høgru, vinstru, progressivt og konservativt. Hóast at vit klandrast, so hittast vit enn til føðingardagin inn ímillum. Og eg haldi eisini, at hesir framburðsflokkarnir, sum ynskja at bera tjóðina fram á máli mikla, Sum er eisini, onkur prátaði um ta lýsandi varuna, sum villini vættrar liða og ið lýsir Føroyum stjørnuleið úr øld í øld. At onkuntíð so verður mann noyddur at koma saman, hóast at mann skeldast eitt sindur. Ikki at eg skal fara at siga her og proklamera eina fullveldissamgongu, men at eg ongantíð nakrantíð havi skrivað undir uppá, signerað mítt navn uppá at binda meg til CEF-samgonguna í allar ævir og amen. Men eg havi signerað meg til fullveldissakina í allar ævir og amen. Takk fyri. Ja. Takk fyri, Brandur. Heini Holm, ger so væl. Ja, góðan dag. Góðan dag, Sámal. Orsaka, eg ikki var her í gjárkvøldið. Eg føldi sum næstan eg svíkt tykkum í gjárkvøldið. Eg plagdi at vera næstan. Eg haldi síðan 98 haldi eg. Til eitt fríggjakvøld her, at eg ikki havi verið. Men tað lá so ikki fyri. Eg skal ikki vera líka drúgvur sum teir undanfarnu. Takka Óluvi fyri eina frálíka røðu. Hon var, ja, ja, tú hevur, má siga, líka góðan retorikk og annað sum Torbjørn, so tú ert komin heilt har upp. Frálík røða. So tosar Torbjørn um, at Sambandsflokkurin tosar um, teir hava altíð tosað um, at tað var sína blokk. Tú hoyrir teir ikki tosa um blokkin meir. Tá ið Helgi sløkti handan teljaran, tá hildu teir uppat, tí tað bleiv, tað gav onga meining. Og, men fyri at finna upp á okkurt annað, so velur mann bara ein nýggjan formann. Eg tók mangan til høvdið, tá ið Kaj Leo sat har, men eg má siga, hann er eitt hálvt ljósár framman fyri hendan. Og fyri at markera seg, nú hann ikki kann snakka um blokk meira, so haldi eg, at Bárður er farin aftur um Andra Samuelsen, tá tað kemur til ríkisfelagsskap. Sambandsflokkurin er, teir hava fimm mans á tingi í dag. Teir høvdu fimm frá 74 til 78, men tá var bara 60 fólk á tingi. Nú er tað fimm, og tað eru 33 á tingi. Hann hevur ongantíð verið so úrslaligur í lendi. Teir hava ein býráðslim í Havn, teir hava ongan í Klaksvík, haldi eg. So tað gongur bara væl, haldi eg. Bara nakrar viðmerkingar til ta góðu røðuna hjá Høgna. Kepphesturin hjá mær, tað er handverkið. Tað er eitt sindur av muni á, hvat fólk innbúgva seg til. Sjálvandi møguleikarnir eru so ótrúliga nógvir. Eisini her á landi, men eisini at fara niður. Tí eru so nógvar, nógv sum fara bókliga vegin. Tað fara ikki nóg nógv handverksliga vegin. Gott nokk eru øgiliga nógvir sáttmálar skrivaðir í fjør og í fyrraárið, men tað eru trý handverk, sum dominera her, ja. Tey smærri handverkini, eg vil hopa, at Glasir nú tá samlast í eitt, at tað kunnu hjálpa upp á tað, soleiðis at mann sleppur undan at fara niður at læra tey smærri handverkini sum bakarar, múrarar, málarar, tað er ikki næstan ikki til meira. Tað er kreppa í økinum, altso, tað er for fá av handverkarum, og sjáldan blíva teir gamlir, nógvir av teimum. Tað er, og handa gjógvin, tú tosar um annars, ímillum handverk og akademikar, handa gjógvin er ikki soleiðis, tað er bara for nógvur í øðrum borðum, haldi eg. Tað er ikki nakað kríggj ímillum teir, haldi eg ikki. Og tá ið tit nú tosa um, nú má eg brúka brillurnar. Tá ið tú sigur her, at skapa íbúðarmøguleikar og umstøður hjá fólki at seta búgv kring landið, so er tað blivið til tað, at bankarnir fíggja ikki bústaðir, ja, ja. Tað er øgiliga skjótt út um Havnina, so steðgar fíggingin. Har er ein byggilóg komin oman yvir, sum ger tað, at tað er øgiliga nógv dýrari at byggja. Ein vanlig hús, sum Fjaðrihús til dømis, sum vóru tá, sum vóru frálík hús, man kann ikki seta fingurin á tað. Norðsetur hevur bygt frálík hús, man ikki kann seta fingurin á. Knappliga sovorðin hús, tey kunnu ikki byggja meir, tí tað er broyttar lógir, nógv, nógv harðari, strangari krøv. Tað er ein umsett lóg úr ES, sum eg haldi, at tingið kann taka og revurdera. Eg veit ikki, hvør skrivar hesa lógina. Tað er sjálvandi onkur arkitektar, sum kanska hava ráðgivið tinginum. Men tað hevur sett ein heilan ídnað í gongd av verkfrøðingum og arkitektum og byggifrøðingum í gongd, at, ja, tað hevur skaffað teimum nógv arbeiði, men tað durkar øgiliga nógv um, altso, óneyðuga nógv, siga fornuftigir timburmeistarar, altso. Tað eigur mann at kunna gera nakað við. Men, ja. Og so bara ein spurningur afturat. Eg skal siga, at eg havi ikki lisið hesa fiskivinnulóggávuna. Men tað, sum eg havi gingið høgt upp í, tað er at fáa hesar útlendingarnar út úr føroyskari fiskivinnu. Tað verður hart at draga, jú, tað næstan neyvan nakað kunngerð um, tí tað ber væl til at koma inn á onkran annan veg, ja. Teir eru tað til at dríva út. Ja, tað er nemt at samtykkja, men tað eru aðrir vegir aftur, ja. Ja. Tað vil eg hopa, at tað ikki ganga, man sigur. At tú fært hart hetta, men eg havi annars ikki nakrar viðmerkingar til fiskivinnulóggávuna, tí hon er innviklað, men teir søgdu tað, hon var verri í ár, so eg veit ikki, tað bøtir upp á tað. Men annars skal eg rósa tingfólkið. Eg haldi tingfólkið hjá okkum, og, man sigur, ja, landsstýrisfólk eisini, og tingfólkið, tey klára seg frálíka væl í mun til dømis Fólkaflokkin, tá teir eru uppi á tingi og halda tal, ella rópa og skrála, og sum Jakob Vestergaard ger. Eg haldi, at tingfólkið hjá okkum er sera dugnaligt fólk, okur hava her. Takk. Ja, takk fyri, Heini. Og so var tað Diða, ger so væl. Gott tjóðveldisfólk. Eg havi krutlað mær nøkur orð niður, so eg hopi, at tit taka væl ímóti tí. Mangt er undarligt, tað sigur abbin. Soleiðis yrkir skaldið Hans Andrias Djurhuus í einum av sínum mongu barnasangum. Ja, mangt er undarligt. Vit eru púra samdir. Tað, sum eg hugsi um í hesum føri, er alt tað rumblið, ið hevur verið rundan um ta nýggju fiskivinnulóggávuna. Vit kunnu kalla tað nýbrot innan fyri sjófeingi. Fiskurin er, sum øllum kunnugt, okkara størsta tilfeingi, og skulu vit vera takksom fyri tað. Eitt, sum vit kanska ikki hoyra so nógv um, er eitt ávíst fiskaslag, til dømis ein toskur. Tú ert ein toskur, verður ofta tikið til. Hví man tað vera? Ja, tað er ein góður spurningur. Man toskur hava onkran atferðartrupulleika at dragast við, ella onkran eginleika, sum eingin kennir til ella veit nakað um? Spurningarnir eru rættiliga nógvir. Men hvat siga teir, ið draga henda tosk upp av havsins grunni? Jú, teir hava vist sínar søgur at greiða frá. Mín niðurstøða má tí vera, at toskur má vera toskur bæði á sjógvi og landi og í allar ævir, bæði fyri fólk og fæ. So býttur er toskurin ikki. Hann eigur lívið í okkum øllum. Og eitt afturat, og lurtið nú væl eftir. Og toskurin er ikki nakar danskur statskassi. Takk fyri. Ja, takk fyri tað. So er tað Gunnvør, ger so væl. Soleiðis. Eg eri eitt sindur uppald. Gott fundarfólk. Altíð gott at vera millum góð fólk, serliga tjóðveldisfólk. Mær dámar øgiliga væl hesi flokstingini, at samlast og hoyra hugsjónarfólk røða og at samlast um okkara felags mál. Fegnist um veljarakanningina. Sjálvt um hon, eg haldi, vit hava uppiborið, vit, tit hava uppiborið betur, og ivist ikki í kanska, at hon fer eisini at vísa seg at vera betur. Men eg haldi, tað sær øgiliga gott út, og eg má siga, at eg eri ótrúliga errin av mínum flokki, okkara landsstýrisfólkum, okkara løgtingsfólkum. Eg haldi, tit gera eitt ótrúliga gott arbeiði, tit eru virðilig, og tit eru áhaldandi, og standa burtur úr í restina av tí politiska landslagnum og agera í einum ótrúliga torførum veruleika hvønn einasta dag í tí politikki, sum er. Umframt rósurnar, so eru sjálvandi eisini onkur kanska hjartasuff ella nøkur ynskir um batar. Frá sjónarmiðunum hjá okkum á Vaglinum, sum eg haldi, eg føli, eg havi skyldu til at siga frá. Havnin er høvuðsstaðurin, og tí hava vit øll ein leiklut ella ein eigarskap í honum. Her eru næstan 22.000 borgarar, vit nærkast helvtina av Føroya fólki, vit leggja stór økir út til kommunurnar, so her er øgiliga stór ábyrgd, sum liggur á at fáa kommununa væl rikna. Men tað gerst ikki uttan góða hjálp frá løgtingi og landsstýrisfólkum, tí vit eru avhangig av lógum fyri at fáa tað optimala at rigga fyri okkum øll. Og her havi eg, og harumframt, ikki minst at forgloyma, er tað í Havn, at sjálvt um retorikkurin, sum øll tosa, og so sum vit dáma at hoyra okkum sjálv, so er tað altso í Havn, at vit eru størst, bæði á løgtingi og í býráðnum. Sjálvt um vit tosa tað annarleiðis, men tað er sannroyndin. Og ta basina kunnu vit ikki bara forsmáa og missa burtur. Og tí krevur tað eitt nógv, nógv betri samstarv og samskipan í tí arbeiðinum, vit gera. Vit hava allar møguleikar nú, tá vit sita so sterk bæði í býráðnum og í løgtingi og landsstýri. So hvis ikki vit gera tað nú, nær skulu vit so samskipa betri og harvið fáa ein betri og sterkari høvuðsstað og okkum øllum at frama, sjálvfylgiliga. Tað eru nøkur mál, eg kundi hugsað mær at tikið burtur úr. Tað eru øgiliga nógv, sum eg kundi hugsað mær, vit javnan høvdu fundir við. Vit hava brúkt eini 8, 9 mánaðir um at fáa ein fund við tingmanningina. Tað er næstan ikki eydnast. Við mai hopi eg, tað eydnast. Tað er eingin loyna, at manglandi raðfestingin á innkomuvegin er eitt ótrúligt skuffilsi fyri okkum í býráðnum á Vaglinum. Vit halda simpelthen, tað er rætt og slætt ábyrgdarloysi. Vit skilja simpelthen ikki, at tað ikki verður tikið upp á tungu, at mann tosar um tunlar alla aðrastaðni og vegir, men at meginagrin inn til býin, sum vit vita verður, altso, tað verður eitt ferðslukaos, vit tosa um, tað kann vera óhapp og vanlukkur, vit eru úti í, og tað verður bara ignorerað. Og tað er púra, púra óskiljandi fyri okkum, at okkara løgtingsfólk í Suðurstreymi ikki taka tað upp á tungu og ikki berjast fyri tí. Tað síggja vit í hvussu ikki. Tað kann gott vera, at tey gera tað aftan fyri kulissurnar, og eg veit gott, at landsstýrismaðurin er ikki okkara økinum. Men hetta er ikki nóg gott, sum tað er. Tað er sigst vera raðfest, men tað er uttanfyri. Tað er tá eitt nýtt valskeið er byrjað, og tað er simpelthen ikki í lagi. Tað skal vónandi ikki blíva so, sum fyrrverandi borgarstjórin í Havn segði, at mann mátti standa við einum bummi, tá ið Eysturoyartunnilin letur upp, og tí at hetta er veruliga álvarsligt, og vit mugu fáa eina loysn upp á hetta her nógv skjótari enn langtíðarætlanin leggur upp til. So eg vil staðiliga heita á tykkum, løgtingsfólk og landsstýrisfólk, um at taka hetta her upp nú í eykajáttan og upp á allar mátar at fáa tað framskundað í mun til ta prioritering, sum liggur nú. So eru onnur mál, sum hava eisini stóran týdning, men framheva, hetta er tað allar, allar, allarstørsta. Men Onnur mál, sum kanska bera á sama borð, er ferðsluviðurskiftini í kommununi eisini, sum vit eisini eru avhangig av, at kommunan, ella landið, Løgtingið, broytir lógir, ferðslulógir, sum vit hava roynt í fleiri ár, tað liggur ein søgulig staðfesting, at kommunufelagið hevur roynt fleiri ferðir at fingið Løgtingið at broytt, til dømis so vit fáa heimild til at taka P-gjøld. Tað eru fleiri privat, sum gjarna vilja gera parkeringskjallarar og líkt, men vit hava ikki møguleika til tað, fyrr enn Løgtingið gevur okkum heimild til at taka parkeringsgjøld, og harvið fáa loyst upp fyri hesum trupulleikan, vit hava við parkering, og at hækka bøtur og so víðari. Tað onkursvegna dettur burtur í tinginum, ella tað verður ikki tikið upp, ella tað vilja ikki broyta tað. Eg veit ikki, hvat orsøkin er, men vælsignað veri tykkum, hjálpið okkum við at fáa skipaða betri ferðslu í býnum. Og so er eitt hjartamál hjá okkum í Tjóðveldi, haldi vit siga, bæði upp á tvørs av býráði og Løgtingi allastaðni. Tað er mentanararvur og savnsøki, sum vit hava veruliga sett skjøtul á í Tórshavnar kommunu. Vit hava hildið, tað verið skomm, at vit ikki hava eitt býarsavn. Søkja nú eftir leiðara til eitt býarsavn. Men tá vit so koma til lógina fyri, sum lógarfest er, at 60 prosent av játtanini til søvn kring landið skal koma frá landinum, men vit fáa 15 prosent. Og vit fáa eisini 15 prosent til býarbókasavn, og tað er tað sama, tað skal eiga at vera 60 prosent. So í summum førum heldur mann so øgiliga hond um landsins lógir, onkursvegna. Tá hevur tað ikki ordiliga týdning, meðan í øðrum er mann niðri í detaljum. Og heldur enn at, tað virkar so, heldur enn at tryggja, at mann heldur so lógirnar, so er rákið, at mann bara minkar. Og eg má siga, at Løgtingið hevur faktiskt undirgrivið sjálva lógina á savnsøkinum við at, altso, uttan um bygdasavnslógina, við at játta stuðul til Betafiles, Rokksavn, Skjalasavn á Tvøroyri, heilt rundan um ta bygdasavnslógina, vit hava. Tað tykist nokk so ørkymlandi, haldi eg. Eitt annað eg kundi nevnt er MVG, sum er nokk so prinsipielt mál. Hví er tað, at landið ikki skal rinda MVG av øllum bygningum, meðan vit skulu í kommununum? Tá vit skulu byggja ellisheim og skúlar og so víðari, tá skal kommunan betala MVG, men ikki landið. Tað hongur ikki ordiliga saman, at vit fáa fleiri og fleiri uppgávur latnar út, og har er ein mismatch, tað sigur seg sjálvt. So har eru fleiri onnur mál, men eg haldi, at eg vildi bara nevna nøkur av teimum, sum veruliga leika á hjá okkum, og sum vit føla, at vit mugu fáa betri rúmd og betri samstarv og forstáilsi fyri frá okkara tingfólkum. Og sum sagt, hetta er okkara størsta basa. Vit mugu ikki líkasum forsøma tann søguliga møguleikan, vit næstan hava nú, at vit eru so sterk bæði í býráði og í løgtingi og landsstýri, og so fáa hesi tingini framd og vísa í felag, vit klára at samstarva og flyta nøkur ting, sum hava týdning fyri Havnina og harvið fyri okkum øll. Takk fyri. Ja, takk fyri, Gunnvør. So er eingin á listanum í løtuni. Tað er eitt sindur. Men og Høgni, skalt tú taka so? Jú, er. Kom, ger so væl. Soleiðis. Ja. Hey. Eg eiti Gunnhild Dahl Niklasen, og eg vil takka fyri allar røðurnar, sum hava verið í morgun, Høgnasa og hjá øllum øðrum. Og so eru vit í Norðoya Tjóðveldisfelag eisini øgiliga glað um, at her er so nógv fólk møtt í dag. Vit hava sett stólar fram alla tíðina, nýggjar. Tað blívur við at koma fólk. Og, men serliga vil eg eisini leggja afturat og stuðla undir tí sum, undir tað sum Óluva og Tráðin søgdu. Tí, altso, uttan náttúru og gott umhvørvi, so hava vit einki grundarlag at byggja hesa tjóðina á. Og sum Tráðin segði, vit kunnu ikki bara seta fokus á BDU. Sum flokkur, so mugu vit eisini tora og duga at seta onnur mát á virðini í samfelagnum, og ikki bara eftir pengunum. Tí, altso, kunnu vit siga, hvat er virði á einari á? Altso, er tað, hvussu nógv kilowatt hon kann framleiða, ella hvussu nógv smolt hon kann framleiða? Kann ein á ikki hava virði í sær sjálvum og í sínum nærumhvørvi og vera ein á? Skal hon roknast um til pengar? Og so er tað eitt sum til kjakið í gjár. Vit høvdu eitt gott kjak. um uppskotið hjá Rana Nolsøe, um hetta her við desentralisering og um hvat skal liggja í Havnini ella Miðstaðinum og ikki. Og so var orðið útjarð nevnt alla tíðina, og Katrin Næss, og vit tosaðu um tað, um útjarð, um tað var eitt so snilt orð. Tí tað kann ljóða kanska eitt sindur negativt, og fólk, sum búgva í útjarðinum, vit eru fleiri, ella kanska ikki líka nógv sum Miðstaðinum, men vit føla kanska ikki, at alt er ein útjaðari. Tí tað verða nøkur onnur virði skapt har. Og viss vit aftur fara til kanska tær smæstu oyggjarnar, viss vit skulu gera alt upp í pengum, ja, so kemur kanska ikki mest pengarnir har, men tað verða sanniliga nøkur onnur virði skapt har beint, sum ikki verða skapt í Miðstaðinum. Og tey skulu vit taka upp í, tá vit tosa um virðini, sum vit hava. Ikki gloyma tey virðini, sum verða skapt har, og ikki gera tað upp í BTU-num, bara pengum. Takk fyri. Ja, takk fyri, Gunnhild. Og Katrin, ger so væl. Ja, gott fundarfólk. Gott fundarfólk. Eg hugsaði kanska at bíða kanska eitt sindur, men eftirsum at tað var eitt høvi at taka orðið nú, so geri eg tað bara beint nú, og eftirsum onnur eru byrjaði at tosa um sovorðin einstøk mál, so haldi eg eisini, tað er høvi hjá mær at gera tað. Eg fari at knýta fyrst nøkur orð, og lat meg fyrst takka fyri tey og rósa ting og landsstýrismannin fyri tey mál, sum eru framd og sum liggja fyri at verða framd. Og eg vil eisini taka undir við tí, sum millum annað Gunnvør segði í áðni, at tingmanning floksins, haldi eg, stendur framúr, tá ið mann hyggur eftir orðaskiftinum á tingi. Og so síðani vil eg líka nevna hetta her, yvirskriftina fyri hetta floksting, Saman kring landið alt og eina javnari og skapandi Føroyar. Tað er at fegnast um, at hesi her viðurskifti koma fram í fremstu røð, tá vit tosa um floksins politikk. Tá ið Lone spurdi meg, um eg kundi vera skrivari við hetta floksting, so hugsaði eg eitt sekund ella tvey. Og so segði eg, at eg kundi umhugsa tað, men so vildi eg eisini taka orðið. Eg eri kanska ikki tann, sum altíð taki orðið, men eg ætlaði at siga nøkur ting, og eg segði henni ikki, hvat tað var, men nú sleppa tit altso ikki undan at hoyra um tunlar norður um fjall. Men fyrst vil eg so venda aftur til tað góða kjakið í gjárkvøldið. Eg fegnaðist um tann góða viljan um at staðfesta, at land okkara er ikki bara eitt ella tvey ella trý meginøki, men eitt fjølbroytt land, har sum øll hava týdning. Men samstundis so situr ein lítil tanki og gnagar aftast onkustaðni, og mær kemur í hug, hví eg bleiv eitt nokk so passivt tjóðveldisfólk. Tey, sum eru kanska líka gomul sum eg, tey minnast kanska, at eg einaferð var eitt sindur aktiv í flokkinum. Men síðani havi eg í nokk so nógv ár verið eitt sindur passiv. Men eg taki ikki feil, eg havi verið tjóðveldisfólk, síðan eg var blaðung, og tað eri eg enn. Viðhvørt so verði eg altso troytt av føgrum orðum, um tey ikki verða fylgd upp av gerðum. Og í hesum her orðunum, eina javnari Føroyar, so vantar altso nokk so nógv í av ítøkiligum gerðum. So komi eg til hetta her aktuella málið, tunlarnir á Borðoynni, og her vil eg siga tað so harðligt, at tann, sum heldur, at hetta mál bara kann útsetast nøkur ár, hevur als ikki skilt málið. So kategoriskt vil eg siga tað. Eg havi sjálv sum kommunustýrislimur og sum borgarstjóri í Hvannasundi kommunu roynt at grundgeva við øllum møguligum góðum grundgevingum, bæði her og der, og tær trótu altso ikki. Men enn hevur so ikki borið á mál, sjálvt um nú byrjar mann at hoyra tað millum tinglimir, og tað er gott. Tunlarnir eru gamlir, men teir eru lívagrin hjá øllum, sum búgva í Hvannasunds, Viðareiðis og Fugloyar kommunum, pluss tí partinum av Klaksvíkar kommunu, sum fevnir um bygdirnar Árnafjørð og í Svínoy. Og at teir eru gamlir, tað er ikki tað týdningarmesta her, tað er kapasiteturin. At teir eru einsporaðir, smalir, lágir og alt tað har. Og so tann sannroynd, at hetta er einasta farleið. Her er eingin annar møguleiki, hvørki á sjógvi ella landi. uttan tað vit fara til gongu upp um Tvinnadalsfjøll. Trygdin er út av lagi. Eisini tá vit tosa um tilbúgving, altso bæði í tunlinum, men eisini um tilbúgving, tá ið um okkurt álvarsamt skuldi borið á í bygdunum norðanfyri. Ein rættiliga fittur partur av fólkinum skal ígjøgnum hesar tunlar dagliga til arbeiðis og í skúla, og eg kundi lagt afturat, at 1. septembur hevur SEV boðað frá, at ætlanin er at leggja háspenningarkaðal gjøgnum tunlarnar. At tørvur er á meira elmegi, tað er á ein hátt ein sovorðin positivur trupulleiki. Tí tað boðar frá, at stórt virksemi er, sum vit øll njóta gott av norðanfyri. Men tað er eisini ein orsøk til at seta tunnilsgerðina í gongd alt fyri eitt. Og í Kunoyartunlinum hevur verið arbeitt við at leggja háspenningarkaðal. Eg helt meg hoyra, at hetta arbeiðið skuldi taka tríggjar mánaðar. Eg veit ikki, eg haldi, tað hevur tikið eitt ár. Eg eri ikki heilt, og í Kunoyartunlinum kundi man leggja kaðalin út við annan veggin. Tað verður ikki mett at vera gjørligt í hesum føri, tí at tunlarnir eru smalir. Og tí er ætlanin at bora eina grøv mitt eftir bananum til háspenningarkaðal. Trupulleikin er, og hetta havi eg frá onkrum verkfrøðingi, at vegbanin er lagdur beint niður á hellið, altso, ella á fjallið, ella hvussu man sigur tað. So vegurin, betong og jarn, verður boraður av, soleiðis at hann er vandi fyri, at hann kann skrædna og at einki hald verður á vegbananum. Tað sigur seg sjálvt, at hetta økir vandan. Harumframt skulu tunlarnir so steingjast frá klokkan 10 á kvøldi til morgunin eftir í eitt tíðarskeið, sum Gud viti, hvussu drúgt tað verður. Eg havi hoyrt, at málið um at taka avgerð um hetta liggur í Samferðsluráðnum, har sum embætisfólk skulu taka støðu til nakað, sum, ja, nú veit eg ikki ordiliga, um eg sigi for nógv, men sum Landsverk ikki torir ella ikki vil taka støðu til. Men um eg sigi skeivt, so má tit bara rætta meg. So at tit skilja, at borgarar norðanfyri eru frustreraðir, tað er eitt milt orð. Nú liggur so eitt nokk so kontroversielt mál í rættarnevndini viðvíkjandi fígging av hesum her tunlum. Og tað skulu tit bara síggja sum eitt neyðaróp. Tað er óforsvarligt at bíða við at gera nakað við málið. Og er handa fíggingin ov beisk at svølgja, so kom bara við aðrari. Og er forrestin meiningin at avtaka gjaldið í undirsjóvartunlinum? Og í uppskotinum frá Ranu frá í gjárkvøldið, sum er sera gott og sum eg taki fult undir við, stendur, at henda sentraliseringin setir allan útjaðaran undir hart trýst. Nú komi eg aftur til hatta her við útjaðaranum. Mær dámar ikki orðið útjaðari. Eg sigi fyri meg, eg meti meg ikki at búgva í nøkrum útjaðara, eg búgvi í Føroyum. Eg eri ein eins góður borgari í hesum landi, sum tá eg búði 2 minuttir frá Vaglinum. Og eg krevji eisini mín rætt samsvarandi. Og minnist til, ein rættiliga fittur partur av útflutningsvirðinum hjá Føroyum hevur sín uppruna júst í økinum norðan fyri fjall. So, mínar damur og harrar, her krevst action. Takk fyri. Ja, takk fyri, Katrin. Ja, Súni Shetland, so. Ja, góðan dag, øll somul. Eg fari fyrst at takka fyri at síggja so nógv og góð fólk her. Ja, ordiliga. Kann ikki bara halda henni? Eg fari fyrst at takka fyri, at eg kann vera við saman við tykkum nógvu og góðu fólkum, sum her eru. Hoyrir nú? Ja. Og eg fari eisini at takka fyri eina góða formansrøðu, og ikki minst tær røðurnar, sum hava verið aftaná. Og serliga tað hjá Tobba. Ófatiliga gott, at tað bleiv sagt, sum bleiv sagt. Og fyri at gera tað heilt stutt, so hevði eg bara heilt stutt at siga her. Tað var um, at eg hugsi øgiliga nógv um hetta við okkara góða politikki, sum hevur verið ført. Og okkara góðu fólk hava staðið øgiliga væl í myndini, tá ið vit lurta í tingvarpinum. Og í mun til alt tað skvaldrið, sum mann mangan skal bæði hoyra og síggja. Og fari at takka tykkum fyri, at tit ikki fella í ta veitina. Men so havi eg samstundis hugsað, at tað er merkiligt, at okkara góðu fólk ikki fáa sín boðskap betri út annars. Tí vit kenna, sum eg eri nokk so forvitin, so eg lurti nokk so nógv, aðrar rásir í lurtinum, sum draga alt niður, og tað er faktiskt púra eingin meining í tí, sum sagt verður. Tað er beinleiðis ósatt. So vit hava eina stóra uppgávu at fáa tað fram, sum vit virkuliga standa fyri. Tað mugu tit taka ordiliga upp nú. Og so er tað, eg kundi tikið nógv, men eitt, sum harmar meg øgiliga nógv, tað er okkara, ja, eg veit ikki, tað eitur nokk kringvarp nú, va? Eg haldi, at dygdin har er ikki nóg góð, altso. Eg haldi ikki, at hon er tjóðarbyggjandi í tann mun, hon burdi verið. Jú, nógvar sendingar eru góðar, men tað eru nógvar sendingar, sum ikki byggja tjóðina. Tað haldi eg, vit eiga at taka ordiliga upp sum flokkur. So fari eg framhaldandi at ynskja okkum eitt gott floksting. Takk fyri. Ja. Tað er 10 minuttir eftir til klokkan er 12. Er eingin annar sum at, og, jú, kom. Ja, takk fyri. Gott at koma á floksting aftur saman við pápa mínum. Tað er nøkur ár síðan seinast. Eg haldi, tað var, eg haldi, hann legði faktiskt politiska kongin á flokstinginum 1986, nei, Sandavági. Tað er ordiliga langt síðan. Ja, bíða nú. Tit, sindur er tað sama sum Suni er inni á, hetta her við at hvar blívur røddin, so skrivar mann, so er ordiliga spennandi, og so eru vit øll so upptikin til val, og vit skulu vinna, og vit arbeiða hart, og vit agitera út ímillum fólk, og skjótt so koma vit í samgongu, og gott samgonguskjal, og gott fyri framman, og so er líka sum, hvar blívur so organisatiónin av? Hvar blívur røddin hjá tingfólkunum av, við teimum málunum, sum mann hevur sett sær fyri í einum samgonguskjali, at her skulu vit fylgja, men tíverri nú hava vit ikki hetta her málsøki, so vit kunna líka sum ikki ordiliga gera nakað. Hugsið tykkum nú, hvis í Framsókn hevði fingið fiskivinnumál, og Tjóðveldisflokkurin bara sett seg at tiga og bíða, hvat ið Framsókn gjørdi við tað mál. Soleiðis havi eg hugsað eitt sindur um øll hesi góðu málini, sum standa í samgonguskjalinum. Og eisini hendan her forsamlingin her beint, hetta her er hægsta vald Tjóðveldisfloksins. Hetta her, tað er her, sum røddirnar skulu vera fram. Og eg kann sanniliga eisini rósa tykkum. Eg haldi, tit hava verið ótrúliga dugnalig og arbeitt væl saman og so væl nøgd. Tað er ikki tað, sum eg finnist at yvirhøvur. Men tað er faktiskt meira action, meira spurningar frá tykkum, sum sita á tingi, bæði til tykkara egnu landsstýrismenn, tit gera gott arbeiði, men eisini til hinar landsstýrismenn. Og her havi eg kanska serliga tveir í huga. Tann eina er mentamál. Ó ja, tað er ein javnaðarfólk, og so hava vit, og eg haldi, eg veit ikki, um tað er satt, eg haldi, vit hava ov fáar kritiskar spurningar til tað, sum vit hava avgjørt í mentamál. Tí nú hava vit ikki hetta her øki, og soleiðis kunnu vit ikki reka politikk. Vit mugu vera meira frammi í skónum. Og tað sama við almannamálum, og her hugsi eg so kanska eisini um javnstøðumál. Vit mugu vera meira fram. Gera vit nú veruliga tað, sum vit hava ætlað okkum at gjørt í hesum økinum her beint? Organisatiónin her, og sjálvandi, tað er, skal sjálvandi bara taka í egnan barm, eg haldi, vit eiga at vera nógv meira virkin í millum flokstingini. Vit, meini eg, limir eiga at vera nógv meira virkin og vera bæði ein samstarvspartnari hjá tykkum, sum umboða okkum, sum vit hava syrgt fyri at velja á ting, og sum vit eru fegin um, bæði at geva tykkum eitt mótspæl og íblástur. Tað sakni eg. Organisatiónin er ov veik. So fari eg at nevna eitt annað mál, sum eg havi verið óalmindiliga hørm um, og tað er tey stóru verkføllini, sum vit hava havt í vár, ella fyrr í ár. Og hetta her var einaferð ein flokkur, sum var ein sterkur verkamannaflokkur. Hetta var flokkur fiskimanna. Fiskimenn vóru fátækir, teirra børn grótu eftir breyði, sum onkur segði tá. Tey vóru svong, og her hevur mann so vunnið sær langt, langt fram á leið og góðar treytir fyri flest allar fiskimenn. Vit hava fingið eina aðra nýggja láglønarstætt, og tað eru kvinnur, sum arbeiða sum pedagogar. Hesin her flokkurin sigur tað, at hann vil arbeiða fyri tign á dagstovnaøkinum. Hvar síggja vit tað aftur í hesari her samgonguni her beint? Hesin flokkurin sigur, tað vil arbeiða fyri javnstøðu í lønarmál. Hvar síggja vit hetta her aftur? Eg var faktiskt nokk so flóð at skula vera tann, sum hevði rikið fólk á val. Og so koma við hesum her úrslitum her beint. Tí at sum almennur myndugleiki, so er mann ein stórur arbeiðsgevari, og tilfeldigvís fyri ein stóran bólk av lágløntum kvinnum. Skulu vit siga, nei, hatta her lata vit bara partarnar á arbeiðsmarknaðinum um. Tí soleiðis eru treytirnar. Ella hevur landsstýrið, sum tann stóri kvinnuligi arbeiðsgevarin, hevur hann ikki eina skyldu til at lyfta upp hesar her lágløntu kvinnur? Tí haldi eg, hetta náddi so ikki hesari samgonguni her beint, men hetta eigur at vera eitt týðandi mál til eina komandi stevnu, ella ein, fyri arbeiði, tí sum flokkurin vil arbeiða við, vilja vit hava ein virknan leiklut fyri at rætta upp á allar teir kynsskeivleikar, sum vit hava í lønarmálum. Takk fyri. Ja, klokkan nærkast 12, er ein seinasta viðmerking til formansfrágreiðingina og politikkin yvirhøvur. Tað er eingin. So eru vit klár at fara. Ja, hvør var har? Emil Hermansen, ja. Ger so væl. So niður í hann. Tjóðveldið stendur fyri fullveldi, og nú tá stjórnarskipanaruppskotið ikki sær út til at hava so nógvan vind í rygginum, sum tað skal, man skal hava eitt ávíst moment fyri at fáa samtykt eina stjórnarskipan, og eg fari bara at royna at røra sinnini í tjóðveldisfólki og øllum, sum lurta eftir hesum her. Hvat nú, hvis vit bara innlesa preambulin eitt nú í stýrisskipanina? Hvat vildi so hent? Tað er ein tanki, eg fari at biðja tykkum hugsa um. Hví ikki grein 1 eisini? So kann tað seinni blíva ein spurningur um at flyta tingini á rætta stað. At tað er einki, sum forðar okkum í at taka nøkur stig, og ikki bara alla tíðina bíða eftir hesi veldigu uppbakningini. Lat okkum so gera nøkur, tey tingini, vit kunnu gera. Tað er sikkurt ikki fallið í góða jørð allastaðni, men okkurt má gerast. Tað er mín meining. Takk fyri. Ja, so er tað Anita á fríspark, og so tekur Høgni saman um tað yvirstaðið. Kæra forsætisráðherra Íslands og Altingsforseti, vælkomin til Færøyanna. Yður eru av margu vegu okkara sýnishorn, og eg vóni, at vit fáum niðurstøðuna, sum yður fekst av 94. So skal eg ikki royna at imponera meir. Tað var serliga væl íslenskt. Ja, eg vil so siga, eg vil takka øll tey ráðini, sum eg havi fingið frá tykkum um hvussu vit skulu arbeiða víðari í tingmanningini. Eg haldi eisini, at vit eru nokk so stolt av tí, eg veit ikki, hvat eg skal siga, tí róliga lyndi, sum er í tingbólkinum, í mun til, kann man siga, í samgonguni annars. Eg haldi, tað gongur væl í tingbólkinum. Vit hava framúr góð tingfólk, og eg eri so stolt av, eg blívi við at siga, at vera forkvinna fyri henda bólkin. Og tað er teimum fyri at takka. Og eg haldi eisini, at landsstýrisfólkini hava klárað tað væl, sera væl. Tá tað er sagt, so eri eg eisini samd í tí, at vit hava ikki verið nóg sjónlig við at koma út við okkara politikki. Vit hava kanska ikki verið nóg proaktiv, vit eru kanska nokk so nógv í verjustøðu. Og man fær eitt sindur hetta her munnkurv, tá man knappliga situr við valdið. Tað er eitt sindur harmiligt. Vit hava, haldi eg sjálv, tað er hepnast okkum rímiliga væl at fingið avgreitt nógv mál, og tað eri eg stolt av. Men tað er ikki hepnast okkum nóg væl kanska at selja tann politikkin, vit standa fyri. Vit útsett øgiliga nógv fyri spanking, haldi eg sjálv, politiskt, og vit sita bara. Tað skal eg taka upp á mín kappa og skal royna at vera meira proaktiv. Men eg haldi, tað gongur betur og betur, tað haldi eg allíkavæl. Eg hvussu haldi tað, síðsta árið hevur verið heldur frægari, haldi eg, enn tað fyrsta árið. Men tað kunnu onnur so meta um, sum tey vilja. Men eg fái orðið seinni, eg skal ikki tosa leingi nú, men eg bara siga tað, at vit taka tykkara ráð til okkum og takka fyri tann íblástur, sum vit hava fingið frá tykkum. Takk fyri. Ja. Var nokk, ha? Ja, tað var nokk. Ja, fremst av øllum takk fyri tær framúr og vælorðaðu og eisini málsøknu viðmerkingar, sum hava verið. Eg skal fyrst siga bara sum heild til viðmerkingarnar, og at her er, og til tað sum Anita nevndi, og sum Hildur og onnur hava nevnt. Og tað er púra rætt, at tað er lyndi til, tá vit koma í stjórn, og tað kenna vit øll til. Eg veit, at Katrin og Lisa og Steingrímur og Bjørg Eva kenna tað eisini. Altso, hevur tú lyndi til at missa teg sjálvan burtur. Altso, missa teg sjálvan burtur sum flokk og missa sambandið við bæði baklandið og eisini við veljaran. Og sjálvandi eiga vit at markera okkum á øllum teimum økjunum, ikki bara teimum, sum vit umsita í landsstýrinum. Tað eri eg so sára samdur í, og tað haldi eg eisini, vit hava øgiliga góð fólk til at gera, bæði á tingi og tit, sum taka lut í politiskum arbeiði í øðrum samanhangum. Og so bara heilt stutt viðmerkja røðurnar. Óluva, hatta var ein frálík røða, ja. Og eg veit, Óluva hevur verið, ja, tað kunnu tit øll gita, Óluva hevur verið undir einum øgiligum ágangi sum tingfólk. Tað hava øll tingfólkini verið. Men kanska serliga eyðsýnt fyri Óluvu, bæði í miðlum og vanligum orðaskifti og dagligum samskifti um fiskivinnuskipanina serliga, eisini um onnur mál, sjúkrahúsmál og annað. Men eg haldi, at allir norðoyingar og vit øll í flokkinum og allir føroyingar kunnu vera stoltir av tí arbeiðinum, sum Óluva hevur gjørt. Hon hevur barst fyri sínum sjónarmiðum og hevur eisini fingið, eftir mínum tykki, ávirkan allastaðni har, sum hon hevur kunnað, og hevur eisini elvt til, at vit hava fingið eitt øgiliga gott úrslit á teimum økinum. Hóast vit øll mugu gera neyðsemjur, og tað hava vit øll næstan gjørt. So tað er eitt dygt herðaklapp til Óluvu eisini fyri stríðið her norðuri, og hjá øllum tykkum, sum arbeiða her norðuri. Og Tobbi, takk fyri stigið til at fáa stoypt Erlends andlitsmynd í bronsu. Eg haldi, hon tekur seg, hon er uppaftur betri sjálvandi í bronsu enn í gipsi. Hon tekur seg væl út, og eg sigi sum Tobbi, at kanska løgtingsformaðurin kundi umhugsa, um tað var her, vit skuldu funnið eitt pláss til tað. Vit hava sjálvandi gipsmyndina í Fiskimálaráðnum, men eg haldi, tað vildi verið gott at funnið eitt eyðsýnt pláss til hana. So tað eru vit sera fegin um. Og eisini takk til Tobba og Brandar og Tráðin og øll tey, sum hava tikið tað upp við, hvar vit standa í tjóðskaparstríðnum. Og tað er jú vanligt, tá vit fara í hesar heimastýrissamgongurnar, at vit velja jú at gera nakað kompromiss, hava ávegis stig á fullveldisleið. Eg haldi ikki, vit eru komin nóg langt har, tað eri eg púra samdur í. Tað er eisini alt ivasemi millum okkum, hvussu fer tað nú at gangast við stjórnarskipanini? Og bara at taka Emil beinan vegin, altso, stjórnarskipanin, haldi eg, hevur tann týdningin, at tá var tað fyrstu ferðin, at føroyska fólkið sjálvt ásetir sítt egna vald. Og skuldi man bara koyrt inn í stýrisskipanina, ja, altso, tá tekur tað tvey ting at broyta tað. Og tá var tað so aftur bara tingið, sum hevur broytt tað, og ikki fólkið. Og tí haldi eg, tað er týdningarmikið í arbeiðinum við stjórnarskipanini, at tað er fólkið, sum tá staðfestir sjálvsavgerðarrættin, og valdið í Føroyum er hjá føroyska fólkinum, og tey rættindi, vit hava, og hvat vald vit hava latið øðrum. So tí haldi, vit skulu stríðast fyri tí, so til Sjálvandi til síðsta blóðdropa. So var tað Dia. Og takk, Dia, eg vóni eisini at hoyra málið aftur í kvøld. Eg haldi, tað var ein góð hugleiðing um toskin, og ikki fyri at forleingja av, men summi av tykkum hava kanska lisið søguna um toskin hjá tí amerikanska rithøvundinum Mark Kurlansky. Hava tit ikki lisið hana, so vil eg mæla tykkum at gera tað. Og onkur átti at týtt hana til føroyskt, eg síggi Jónar er her, men tað er ein lýsing av, hvussu toskurin sum náttúrutilfeingi hevur skapt sivilisatión og mentan um alt Norðuratlantshav. Og hann fylgir rætt og slætt, hvussu tað er heilt langt, langt aftur í tíðina, hvussu tey samfeløg eru skapt kring toskin. Og hava skapt mentan og inntøkur og framburð allastaðni. So tað er ein ótrúliga áhugaverd bók, sum Dia so sjálvur var inni á í eini hugleiðing um týdningin av toskinum fyri landið og eisini í okkara hugaheimi. Og so eri eg samdur við Tráðin og Gunnhild í, at vit gera sjálvandi altíð virðini ov nógv upp í ítøkiligum peningi. Tað er sjálvandi slett ikki tað, sum tað snýr seg um. Og tó sleppa vit ikki undan at brúka til dømis tey meira keðiligu búskaparligu hugtøkini, BTU og annað, tá vit eisini skulu prógva tað, at tað, sum hevur verið høvuðsmótstøðan móti, at hetta samfelag kann standa á egnum beinum, er, at vit sjálvi framleiða tað, sum búskapurin hevur. Men annars eri eg púra, púra samdur í teimum viðmerkingum. Og eisini á virði í øllum hinum, sum vit stríðast fyri. Og eg havi eisini Súna har við tað, sum tosar um, hvussu vit fáa boðskapin út. Skal eg bara siga tað stutt? Vit, sum arbeiða og sum hava fingið tann framíhjárætt og tann heiður at arbeiða fyri flokkin eisini í størvum sum tingfólk og landsstýrisfólk og sum eru í kommunum og annað verða partvíst lønt. Vit eru, meginpartin av okkum eru útbúgvin fjølmiðlafólk og annað, men tað er, altso, nógv av okkum eru tað, altso, men eg vil siga at vit hava ikki gjørt nógv við spunasmíð ella við tann partin í hesum tíðarskeiðinum. Tað má man bara viðganga, og partvíst er tað tilvitað, so tað kann bara gerast betur. Tá eg hugsi, at tá tú ert í einum so sterkum strongi, sum vit mangan hava verið í, og tá tað brýtur so nógv inn um baðiborð, tá nyttar tað ikki øgiliga nógv at royna at rópa tær aldurnar niður, tá má man bíða til tað verður meira, tá vit koma inn í sindur friðarligar umstøður. So tað haldi eg er ein orsøk, men tað kann bara gerast betri hjá okkum eisini fram móti einum komandi vali. So var tað Katrin, ella Gunnvør fyrst, sum eisini kom við teimum, tí samstarvi, sum skal vera millum lands- og kommunumyndugleikar eisini í Tórshavnar kommunu, tað er púra rætt. Innkomuvegur er ein kolossal avbjóðing, eisini bara fyri at fáa tað, fyri at fáa eina skipan, sum bæði tekur hædd fyri innkomuvegnum í Tórshavn, fyri øðrum innkomuvegum, og eisini at fáa fígging til tað á fíggjarkørminum. Tað rokni eg við, at Kristina fer at siga nakað meira um í seinni í dag. So tað er ein kolossal avbjóðing. Og tað sama er at siga við Katrin á Nes, og takk fyri, at tú segði tað so bart út. Sum borgarstjóri har norðuri, so tú hevur verið í samskifti við okkum um hetta áður. Og eg skal ikki koma við nøkrum umberingum um tunlarnar norður um fjall. Vit hava ikki í samgonguni á nakran hátt skumpað tað aftur um. Tað er nummar eitt. Men heldur roynt at fingið tað longur fram, so sum fíggjarligu búskaparstøðan nú kann vera. Tað uppskot, sum liggur í tinginum nú, tað er heldur ikki eitt uppskot um at framskunda tunlarnar. Tað er bara um, at nú skal tunnilsfelagið fíggja prosjekteringina av tunlinum, sum vit eins væl kunnu fíggja á fíggjarlógini. So tað kunnu vit eisini, tann partin kunnu vit eisini framskunda. Men eg vil bara siga tað, at vit royna at gera tað so, eisini nettupp fyri at tað ikki skal vera so langt ímillum føgur orð og gerðir, at tá vit siga, at soleiðis verður tað gjørt, og royna at gera eina ætlan, so skal hon eisini halda. Og er tað møguligt at framskunda tað, sjálvandi gera vit tað. Tí vit, sjálvt um vit ikki uppliva tað dagliga, so hava tey flestu av okkum eisini, bara tær fáu ferðirnar vit eru norðan fyri fjall, sæð, hvussu umstøðurnar eru. Eg minnist, at Heini Heinesen, sum vit eisini helst skulu senda mildan tanka her í dag, hann pástóð oftani, at hesir tunlarnir vóru gjørdir við tí endamáli, at tað skuldi bara koyra tanksar ígjøgnum, at tað var fyri NATO hermenn og annað. Tit hava hoyrt ta søguna, eh? At tað var gjørt á tann mátan. So tað er sjálvandi heilt ótilhóskandi, eins og Hvalbiartunnilin er tað. So vit skilja ótrúliga væl ta ómetaligu frustratión, sum er har norðuri, og tit gera alt fyri at fáa tað framskundað. Og vit gera tað, sum vit kunnu, men vit siga sjálvandi, at tað skal passa inn í eina ætlan, so tað veruliga verður framt. Vit fáa ikki gjørt allar tunlarnar í senn. Tað ber bara ikki til. So vit taka tað til eftirtektar. Og so skal eg enda við at takka enn eina ferð fyri. Eg havi ikki gloymt nakran, ha? Hvønn havi eg gloymt? Hildur! Ja, hon stóð her síðst. Orsaka, Hildur. Tað gloymi eg sjálvandi ikki. Ja, takk fyri orðini, og hetta við avbjóðingini, hvat tú gert, tá vit eru í stjórn, og eisini samráðist við fakfeløgini. Eg haldi, vit skulu taka tað upp aftur eisini, tá ið Kristina eisini kann fáa orðið. Men tað er ein stór avbjóðing. Altso, hvat gert tú sum arbeiðsgevari, sum landsstýri, í mun til eisini stórar samráðingar á arbeiðsmarknaðinum, og hvat gert tú so fyri onnur høvuðsmál, sum flokkurin annars hevur? Og har kunnu vit væl skilja, at frustratiónirnar eru. Vanliga hava vit havt ta støðuna, at vit heldur ikki andstøðu, blanda okkum beinleiðis upp í verkføll og annað. Tað haldi vit halda fast við. Men sjálvandi eigur landsstýrið hava ein politikk við, at vit eisini lyfta tey kvinnufakini upp, sum eisini partvíst er gjørt. Men eg skilji eisini ta frustratiónina, men eg haldi, tað er trupult at gera tað á tann hátt, sum Hildur skeyt upp. Tað skal eg siga. So tað koma vit vónandi rætta upp á. Og so var tað, tað var Heini, eg gloymdi. Hann stendur her niðri. Heini, ja. Bæði hatta, sum tú segði um hesa gjónna millum akademikarar og ikki rætt her. Her eri eg púra samdur, altso. Vit eiga at kunna gera nógv meira, altso, við at styrkja tær útbúgvingar, sum eru handaligar. Eg tosi um ta gjónna, sum vit seta upp, sum um at akademikarar eru ímóti vinnuni og tað, sum akademikarar eru ímóti, tað var tað, eg meinti við. Tann gjógvin. Og tú hevur púra rætt, tað er uttan iva fleiri útbúgvingar, vit kunnu hava. Og hatta við byggilógini, ja, nú var hon samtykt, tað er nokk so langt síðan hon var samtykt. Eg hugsi, at henda kunngerðin um byggilógina kom, mundi ikki vera beint fyri valið, 2014 har á leið. Og eg havi hoyrt tað sama, at, ja, at hon hevur durkað nógv um tað. Men eg skal bara vera ærligur og siga, at vit hava ikki viðgjørt tað, so tað er gott at taka tað upp. Men annars haldi eg, at vit eru opin, ella sera takksom fyri øll uppskot, sum kunnu gera tað, at vit fáa loyst tann átrokandi íbúðartrupulleikan, tí at tað er ein ófatilig broyting og ein gleði, at fólk fjølgast í Føroyum í dag. Men hetta er størsta avbjóðingin fyri, at fleiri fólk, enn fleiri fólk velja sær sítt heim í Føroyum. Tað er bústaðaravbjóðingin. So hatta kann vera ein lutur í tí. So takk fyri tað, Heini. Ja, takk fyri, og so kunnu tit sleppa at eta. Takk fyri, Høgni. Og nú er tað ein steðgur í ein tíma. Vit møtast aftur. Nei, tú. Nú er klokkan farin av eitt korter til 2, og vit fara at taka fundin upp aftur. Kom inn og sett tykkum. Ja, kom nú. Fáið tykkum pláss. Ja, so haldi vit fara at byrja, og tað er fyrst Høgni Hoydal, sum skal siga nøkur orð, áðrenn Katrin sleppur framat. Ger so væl, Høgni. Ja, nú hava vit innstillað mikrofonina til Katrina, so nei, eg fari bara at enn eina ferð at takka kærliga fyri tann mikla heiður, Katrin, at tú komst her í heimsókn á floksting okkara. Og bara siga eitthvað á føroyskum um Katrina. Katrín Jakobsdóttir er jú fyrsti forsætisráðharri, sum teir vinstrigrønu í Íslandi hava havt. Hon hevur verið formaður í teimum vinstrigrønu í eitt áramál. Og hon er onnur kvinnan, sum er í forsætisráðharrasessi eftir Jóhönnu, sum sat, so tað er at tað er ein, eg kenni sum ein miklan heiður, at Katrín er komin her til vitjanar. Eisini saman við Steingrím, sum var fyrri formaður hjá Vinstrigrønum. Og vit hava havt eitt sterkt samstarv við tey í mong harrans ár. Og tað at í útnorðri, at vit nú hava Katrínu sum forsætisráðharra, tað haldi eg, vit skulu taka sum ein stóran heiður, og vit gleða okkum at hoyra, hvat hon sigur. So Katrín, ger tú so væl, og orðið er títt. Ja, hey alle sammen. Og heiðurin er minn, Høgni, at vera her. Og jeg tror, det er min anden gang på landsmøte hjá Tjóðveldinu. Og jeg vil prøve at tale nogen slags dansk med min islandske accent, og jeg håber, at I kan godt forstå det, som jeg siger. Først vil jeg sige, at det er altid godt at komme her til Færøerne. Det er lidt som at komme hjem, og man føler sig altid velkommen her, og ikke mindst, når man møder sine venner og kammerater her i Tjóðveldið. Og tak for det. Og da Høgni og Áki inviterede os til at komme til denne møde, så har vi sagt, selvfølgelig kommer vi, fordi Høgni har jo så oft, samt med sine kolleger, nu sidst Kristina og Sigrid, høsten 2016, kommet til Island for at støtte ved os i Venstrepartiet De Grønne, og så hvis vi kan være av støtte for jer, så er vi altid parat. Men, og kan I høre det, som jeg siger? Eller er det okay? Nærmere telefonen. Ja, men er det okay? Den evige mikrofonproblemer her. Men først vil jeg sige, at er det bedre sådan? Ja. Men jeg vil ikke sige igen det, som jeg sagde. Jeg tror, jeg har hørt essensen. Jeg blev valgt til Islands Alþingi i 2007, og valget nu sidst i høsten 2017, det var mit femte valg i 10 år. Så jeg ved, at I har haft turbulente tider her i færøsk politik, og mange, som skifter partier hele tiden, og jeg ved, at det har været turbulent for jeres fine regering, men det står godt for jeres regering også, og Faktisk er jeg veldig imponeret av den liste, som Høgni præsenterede her før i mødet, fordi den viser så godt, hvad et parti som Tjóðveldi kan gøre inden for regeringen. Men da man bestemte at have et valg høstet 2017, så kan jeg sige, at jeg sagde: "Nej, ikke et valg igen. Nu kan jeg ikke mere." Men så gik vi til valg, og vi faktisk lærte fra jer, vi lærte fra Tjóðveldið, og vi bestemte os i Reykjavík at gå og banke på dører i huset, og det er noget, som man har ikke gjort i Island i mange årtier. Så alle var veldig forvirret og forbauset, når man banker på døren, og de åbner op: "Nej, er det dig?" Det er en gammel mand, som jeg mødte, som jeg tror havde 95 år, 95 år. Han sagde: "Jeg har ikke set en parlamentariker real life i 10 eller 20 år. Så det er faktisk, måske stemmer jeg bare for dig." Men det, som mange sagde, og faktisk alle sagde, de sagde: "Ja, det er nu godt, at du kommer her og banker på min dør og taler om politik, men først og fremmest så vil jeg ikke have valg igen indtil efter 4 år, fordi vi har fået nok af politisk turbulens." Så vi hørte efter det, men efter valget så var situationen så, at vi havde otte partier i den islandske Altinget. Og det er flere partier, end vi har nogensinde haft. Og det var ingen klar, det var ikke et klart mandat, det var ikke en klar resultat til venstre, ikke en klar resultat til højre, ikke en klar resultat på midten. Vi prøvede faktisk først at få en regering fra venstre til midten, med fire partier og ens mands flertal, eller ens mandats, eller hvordan siger man det? Flertal. Med Pirater, Framsóknarflokkur, Socialdemokrater og os, Venstrepartiet De Grønne. Men det gik ikke, og Framsóknarflokkurin sagde, denne flertal er for, den er ikke god nok, og partierne er for ulike. Så vidste man slett ikke, hvad man skulle gøre, men så bestemte vi at prøve at forme en regering med tre partier, Venstrepartiet De Grønne, Framsóknarflokkurin og Sjálvstæðisflokkurin. Og jeg kan godt sige det, at det var mange, som sagde: "Nu er Katrín blevet gal, fordi hun vil arbejde med Sjálvstæðisflokkurin, og han er helt umulig." Og selvfølgelig er han lidt umulig, som vi alle sammen ved. Den er jo højreparti, og det er jo lidt umuligt. Men vi bestemte os, at vi vil ikke tage en moralsk afstand og sige, at vi arbejder ikke med den, eller vi arbejder ikke med den. Vi vil arbejde med de partier, som er klare til at arbejde med os af de sager, som vi tror er det vigtigste. Og den vigtigste sag før valget, sagde vi, var genopbygning af samfundets infrastruktur. Og når jeg taler om samfundets infrastruktur, så taler jeg om infrastruktur som veje og transport, som faktisk man har ikke investeret i i flere år i Island, selvom man har 2 millioner turister nu om året, så er vejene ved at falde sammen, fordi man har ikke investeret i transportsystemet. Men jeg taler også om sundhedssystemet, den offentlige sundhedssystem, den offentlige skolesystem, universiteter, forskning, innovation. Man har heller ikke investeret der. Selvom man har haft den økonomiske opgang, så har man ikke brugt den økonomiske opgang for at øge velfærden i samfundet. Så vi sagde, vi vil i regering, fordi vi vil arbejde om det, om at bygge op samfundets infrastruktur og imødekomme den store, stærke krav hos den islandske befolkning, at de vil faktisk, at vi bruger denne økonomiske forbedring for helheden. For eksempel er det en veldig udbredt ønske, og det, som har sket i de sidste år, at en større og større del af vores sundhedssystem har blevet privatiseret. Og faktisk har jeres sundhedsminister, Sigríður, fortalt mig om det, at færingerne oplever det også i deres forhold til den islandske sundhedssystem, denne privatisering inden for den islandske sundhedssystem. Og det, som vi sagde, og nu har Venstrepartiet De Grønne sundhedsministeren, det har ikke været et populært embede inden for regeringer i mange år, men vi har sundhedsminister, og vi siger, at vi vil bygge op det offentlige sundhedsvæsen. I Island, jeg ved, at det er ikke sådan her i Færøerne, fordi her betaler man ikke, hvis man har brug for sundhedstjeneste. I Island betaler man mere end i alle de andre nordiske lande. Og vi sagde, nu vil vi bruge det, som vi har gjort her i økonomien, for at mindre det, som de syge mennesker må betale, når de har brug for sundhedstjenesten. Vi vil bygge op helsevæsenet og sygehusene, og derfor vil vi ikke fortsætte med at bygge op den private sundhedssektor. Og det er en stor sag, ikke bare for os og vores vælgere, men når man ser på meningsmålene, så er det 80%, 80% af det islandske befolkning, som siger, vi vil først og fremmest have sundhedsvæsenet, sundhedssystemet offentligt, og vi vil, at det er gratis for vores befolkning. Uddannelsessystemet, og det kender jeg særlig godt til, fordi jeg var jo minister for uddannelse og kultur, da Steingrímur var finansminister, og Jóhanna var statsminister i vores regering fra 2009 og 2013. Så kæmpede vi jo meget for at bygge væk og værge uddannelsessystemet. Men nu faktisk har vi lejligheden for at bygge det op og skabe mere muligheder og chancer for vores unge mennesker, fordi det har været nedskæringer i universiteterne og også skolerne inden for Island, helt siden i krisen. Og jeg tror, at det er vældig vigtigt for et land, som vil bygge op nye erhverv, innovation, forskningserhverv, så må vi begynde på grunden. Og det er jo skolesystemet og universitetssystemet. Så selvfølgelig er det også transporten, som jeg nævnte her. Også den sociale infrastruktur. Og der håber vi også, at vi vil få nogle fremskridt. For eksempel, når det kommer til længere barselsorlov, højere betalinger ud af barselsorlovssystemet. Vi har allerede højet betalingerne for dem, som har ingen arbejde i Island, men de var faktisk ret lave, så hvis man mistede sit job eller arbejde i Island, så gik man helt ned i fattigdomsmarken, og det har været højet nu. Den økonomiske situation, og selvfølgelig er det en stor fordel, og måske det, at vi kunne gå ind i sådan en regering, det er, at den økonomiske situation er god. Og vi har lejlighederne for at gøre det. Og vi ejer jo to hele banker i Island, og vi ejede en lille del af den tredje, og vi har solgt den lille del, og vi skal faktisk bruge de penge, som vi får for det, til at bygge op transportsystemet, blandt andet. Og det er også noget, faktisk, som vi og Steingrímur, som finansminister i sin tid, byggede op, da vi tog over efter krisen og skulle genoprette finanssystemet. Man kan sige, at nu tager man frugterne fra det, som blev gjort den. Og jeg bliver ikke træt af at sige, at det var en mærkeligt arbejde, som Steingrímur og Venstrepartiet De Grønne under hans formandskab gjorde i den tid, selvom vi fik ikke mange stemmer i valget efter. Men så er vi også, har vi det, og det er måske noget, og jeg tror faktisk, at det kender I også godt her i Færøerne, og det er, at politikken kæmper imod den udbredte mistillid imod politik og det parlamentariske arbejde. Og før krisen i Island, så faktisk var der en vældig stor tillid til parlamenten og islandske politikere. Det var måske 70 eller 70% tillid, og så gik det ned i næsten ingenting. Og nu stiger det langsomt op, tilliden imod politikken og parlamenten. Men jeg tror, at det er måske det største opgave for os alle sammen i politikken, det er, hvordan vi kan bygge op denne tillid. Fordi det er jo en stor fare for demokratien, hvis ingen trøster politikerne. Og det hjælper os ikke, når vi har præsident som Trump i USA, som taler igennem Twitter og følger ikke de linjer, som den demokratiske samfund har lagt. Og det er noget, som vi som politikere må tænke om, hvordan kan vi genopbygge tilliden, ikke kun mod politikerne, men imod demokratien. Fordi faren er jo altid, at så får vi populisterne, som kommer med løsningerne og skal løse alt med de enkelte ord og enkelte bud, som faktisk lyder måske godt, men fungerer ikke. Og selvfølgelig, og det er måske vores største udfordring, det er, at vi har jo haft vores del af skandaler i Island, som I kender, og vi arbejder jo med partier, som har været indviklet i de skandaler, og derfor har jeg sagt, vi kan fortsætte at pege på individer og sige, at den her er umulig, og den her er umulig, men vi vil ikke fortsætte med at lave ændringer, indtil vi sætter os alle sammen med det samme bord og siger, hvordan kan vi ændre systemet? Hvordan kan vi lave etiske regler, som fungerer? Hvordan kan vi få mere gennemsidighed? Og det gør vi ikke, og det vil ikke lykkes, Nema vi har alle sammen ved bordet parate til at lave disse ændringer. Og jeg tror, det vil måske være den største udfordring. Fordi man ved jo aldrig, hvor langt politikerne vil gå til at lave disse ændringer. Fordi vi er jo et grønt parti, som I er. Og klima og miljø er en af de største sager i vores regeringsprogram. Og jeg tror faktisk, at vi har aldrig, aldrig i Island haft sådan et program, som er så miljøvenligt, hvis jeg siger det sådan. Vi har store mål om, at Island skal blive carbonneutral før 2040. Vi har også store planer om det, fordi vi har jo haft, som jeg har sagt, nu 2 millioner turister om året. Og det presser, sætter en stor pres på naturen og vores smukkeste steder i Island. Þingvellir, Gullfoss, Geysir, man går der, og det er lidt som at være i New York. Det er så fuld af mennesker. Og vi må reagere. Og vi har ikke reageret, men nu faktisk har vi præsenteret vores finansplan for de næste 5 år, og vi vil bygge op infrastrukturen på disse steder, fordi jeg siger, at naturværn, at passe på naturen, det er en af vores største sager, ikke bare fordi jeg er grøn, og fordi jeg vil passe på naturen, fordi det er også en økonomisk sag. Og jeg tror, at det er derfor, at vi fik de andre to partier med i det, fordi det er blevet en økonomisk sag. Og nu vil alle være med i det. Og når det kommer til klima, så tror jeg, at selvom vi er jo så heldige at bo i en ø i Nordatlanten, hvor det altid blæser, så islændinge har indtil nu sagt, ja, så tænker vi ikke om klima, fordi det blæser jo bare, pollutionen blæser væk her i Island, så vi behøver ikke at bekymre os om det. Men nu er jo alle blevet meget bevidst om, at vi må gøre noget med, når det kommer til klima. Vi er jo, har underskrevet Paris-aftalen, og vi behøver at arbejde, og vi behøver at finansiere denne arbejde for at opnå disse mål. Og det behøver penge, fordi det handler ikke kun om at tage emissionerne ned, det handler også om at kunne bruge, at ændre vores landbrug, at få mere skove og vegetation for at binde carbonet ned. Den tredje sag, jeg vil nævne, fordi Høgni har jo sagt, at jeg er den anden kvinde, som er statsminister i Island. Og mange tror, at Island er en paradis på jord for islandske kvinder, fordi vi er nummer 1 på en liste, som hedder World Global Gender Index, noget præsenteret af World Economic Forum. Og da jeg er spurgt, er det ikke parat? Er det ikke blevet ligestilling? Behøver man at kæmpe mere for ligestilling af mænd og kvinder? Så siger jeg altid ja. Når vi har 30 kvinder i en række som statsministre, så er vi der. Fordi vi har jo haft 30 mænd som statsministre, ikke sandt? Men kun to kvinder. Og så bliver journalisterne altid vældig, men behøves det? Men det er jo store sager der. Og en mærkesag for os er, at vi vil jo ændre hele processen, når det kommer til brud mod kvinder, seksuelle forbrud og seksuel vold mod kvinder. Og jeg vil minde på, at Global Gender Index, den måler ikke jo seksuel vold eller aggressioner mod kvinder. Det måler det ikke. Så jeg tror faktisk, at det er en skjult sag i Island, og det kunne vi jo godt se, fordi når man havde MeToo-revolutionen på internettet, den kom også til Island, og så fik vi jo mange kvinder, som steg frem og sagde sine historier, og det var jo ikke så smukke, disse historier. Og vi må reagere på det. En af mine største sager, fordi man har talt om løn for kvinder og løn for mænd her før i dag, og man har talt om verkfall, som man siger, siger man verkfall på færøsk? Ja, ja. Og vi har ikke endnu haft nogle store sager i det. Vi har haft et verkfall, men det blev løst. Men det kunne være svære tider foran, fordi man senser, at det er hos fagforeningerne en stor uro. Det er stor uro inden for fagforeningerne. Og en af mine kæmpe sager har været at arbejde med fagforeningerne, og de bestemte sig om, at det har været en god samtale, men det kunne faktisk blive vores største udfordring, det er at holde fred på arbejdsmarkedet. Og den islandske arbejdsmarked, han er vældig fragmenteret. Der er meget mange fagforeninger. Nogle har seks medlemmer, og nogle har 10 medlemmer, og nogle har mange tusind medlemmer, så det er en vældig stor forskel. Og Derfor tror jeg, at måske til længere, hvis man ser til længere tid, så ville det være vores mærkesag, hvis vi kunne skabe bedre rammer for vores arbejdsmarked og skabe en bedre arbejdsmarked, fordi der er så mange sager, som vi må ændre, når det kommer til. For eksempel har vi mange udenlandske mænd og kvinder, som arbejder i Island, som faktisk vi tror, at er blevet misbehandlet. Og det vil jeg sige, man stjæler deres løn, de har helt forfærdelige hus, når de bor og sover 10 og 12 og 20 sammen i de samme værelser. Og det er noget, som vi kan gøre meget bedre i Island. Så det er en stor sag også. Men der er også ting, som vi ikke kan gøre, når vi sitter i regering med så ulike partier. Og jeg ved, at I har kæmpet så meget for jeres fiskerireform, og vi kæmpede jo meget for vores fiskerireform, men klarte det kun en del af det, da vi sad i regering med Socialdemokraterne i 2009 til 2013. Og der var nogle sager, som vi bestemte, at vi ville ikke prøve at gøre noget ved. Et af det er fiskerisystemet. En anden del er skattesystemet. Jeg er jo kendt i Island som skattekata, fordi jeg har talt meget om højere skatter på de rigeste rige. Den eneste ting, som vi fik igennem der, er, at vi faktisk løftede skatten på kapitalen. Det vil sige indkomst fra kapitalen. Og jeg er meget tilfreds med det i mit hjerte. Det gik fra 20% op i 22%. Og det er en lille smule ændring, men det glæder mig hver dag. Men vi var også tilfreds med det, at vi ville ikke lave nogle store ændringer. Og hvis det bliver skattelettelser, som Sjálvstæðisflokkurin vil gerne have, så må det være imod de, som har lavere indkomst. Og det er noget, som vi har ikke udført endnu. Og jeg tror, det bliver modeste ændringer, men det er noget, som vi må se på, at vores skatteprogram, det er kun os og Socialdemokraterne, som vil have de store skatteændringer, som Venstrepartiet De Grønne har kæmpet for. Og så en sag, og det er jo vores grundlov, som vi begyndte at omskrive i perioden 2009 til 2013. Det blev ikke klaret. Siden det har vi haft mange møder og ikke klaret noget. Og det, som jeg prøver at gøre nu, er, at jeg sitter med formænd fra alle partier en gang i måneden, og vi prøver at komme videre, så at vi måske kan gøre nogle ændringer på vores grundlov. Og det, som jeg fokuserer på, er, at hvis vi kan få noget om, at vores naturlige ressourcer, vores vand, vores geothermal, alle vores naturlige ressourcer, skulle blive i samfundets eje, inde i vores grundlov. Det er det største sag. Det er det, som islændinge vil allermest. Nummer to, hvis vi kan få noget om, at miljøet skal værnes i grundloven, så ville det også være en vældig vigtig sag. Og nummer tre, hvis vi kan få noget om folkeafstemninger ind i grundloven, så ville det også være en stort skridt fremad for Island. Og det er det, som jeg håber, at vi kan få nogen konsensus om, men efter at have siddet i parlamentet og Altinget i 10 år, så er jeg ikke særlig optimistisk. Men jeg er altid lidt optimistisk, og derfor er jeg endnu i politik, og derfor er jeg i regering, fordi jeg tror det så helt fra hjertet, at hvis man ikke giver op, så når man frem. Måske ikke så hurtigt, som man vil, men man når frem. Og jeg ved, som Høgni siger, det er første gang i Island, som en regering er ledet af en socialistisk parti. Og det er faktisk noget, som man tænker ikke så meget om dagligdags, men det er jo en stor forandring fra den massive højrepolitik, som har hersket i mit land i så mange år. Det har ændret lidt politikken i sig selv. Og jeg tror, det er på tide, at bølgen vendte sig, at folkets interesse kommer på dagsordenen, at ressourcerne bruges for at opbygge et samfund i stedet for at opbygge skjulte bankkontoer et eller andet sted i verden, langt fra hvor de lande, hvor formuen skabes. Så jeg tror jo, at hvis vi når det frem, hvis vi når det frem, at den offentlige sektor styrkes, at vi får frem, at den økonomiske bedring kan bruges for den almindelige islænding ind i velfærdssystemet, ind i helsesystemet, ind i skolesystemet, og vi får et bedre transportsystem, og vi vil se ændringer inden for vores miljø og klima, vi vil se mere ligestilling i Island efter nogle få år, så tror jeg, at jeg bliver vældig glad i mit hjerte, fordi så har vi gået nogle skridt fremad for folket i landet, og det er det, som er jo den vigtigste sag for os alle sammen. Og det ved jeg er også en vigtig sag for jer i Tjóðveldi, og jeg er så helt bevidst om, at når I klarer jeres regering, og det vil blive i 2019, ikke sandt? Så næste valg er. Og efter at have set jeres liste og lyttet til dig, Høgni, og lyttet til jer alle sammen, så ved jeg, at I vil stå her og sige, ja, vi har gået mange skridt fremad. Tusind tak for mig, og tak for et godt møde. Tak. Ja, takk fyri. Og so er næsta á skránni, tað er innlegg frá, ja, frá løgtingslimunum hjá okkum. Og hvør verður fyrstur? Og tað er ein tíma. Tit fáa, ja, Anita fyrst. Ger so væl. Hey. Túsund takk fyri, Katrin. Eg skal nokk ikki royna meg aftur á íslendskum. Eg hoyri, at tað er meg nú. Hey, soleiðis. Ja. Eg eri bara stór í andanum. Hoyra tit meg nú? Ja. Ok. Soleiðis. So grúliga hann er. Ja. Ná, eg skal ikki tosa for nógv íslendskt aftur. Eg síggi Árni Dahl flennir, men minst til Árni, tú ert tann einasti sum hevur verið lærari hjá mær í íslendskum. Bíða, ja. Túsund takk fyri, Katrin. Nú verður tað á føroyskum. Tú var virkiliga góð. Mega góð. Og í 1802, tá búðu 88 fólk her norðuri, og í teimum fýra býlingunum, sum í dag mynda Klaksvíkina. 88 fólk. Gott 100 ár seinni varð Klaksvíkar kommuna stovnað, og í dag búgva knapt 5000 fólk í Klaksvíkar kommunu. Hvør er orsøkin til vøksturin, kann onkur av tykkum lokalu siga meira um enn eg. Men samanhangsmegin og viljin at klára seg við teimum evnum, sum skaparin gav tykkum her norðuri, er fyrimyndarligur og heilt vist katalysatorurin fyri, at økið hevur vaksið seg so nógv hesi 200 árini. Tit vita, at tað er ikki blokkurin ella dúganin á annans mans ogn, sum fær økið at vaksa. Tað er lokala drívmegin. Tað er tykkara skapanarevni. Og tit eru lokal, og tað er eisini eitt forbiðið gott tekn, tá man, ella ein góð drívmegi, tá man skal koma sær fram. Tað framleiðir hugskot sum Torradagar, Summarfestival, Sjómannadagar, Norðurljós, og tá havi eg ikki nevnt Frændur, Hallur Joensen, Hanus G. Johansen, Ey Matrass, Edvard Fuglø, Steintor Rasmussen, Andrias Joensen, Archibald, Andra Sólstein, Leikalund, Spaniastovu, og so framvegis, og so framvegis. Man plagar at siga, eingin nevndur, eingin gloymdur. Nú havi eg sikkurt gloymt nógv, men tað eru eisini tykkara skapanarevni, sum halda lív í vinnulívinum, og tað er vinnulívið her norðuri, sum í 19. og 20. øld fekk økið at fleirfalda sítt fólkatal. Tað er ikki blokkurin ella annans mans ogn, sum fekk økið at vaksa. Og í 2018 búgva gott og væl 50.000 fólk í Føroyum. Tá vit lækkaðu blokkin, fingu vit at vita um allar ræðuleikarnar, sum fóru at skola inn yvir land okkara, um vit lækkaðu blokkin. Og í dag, 18 ár seinni, er fólkatalið vaksið við 2000 fólkum síðan tá, og búskapurin er trífaldaður. Ikki tí, vit skulu hvørki hava fólkavøkstur ella búskaparvøkstur bara fyri at hava fólkavøkstur og búskaparvøkstur, men aðalmálið er, at fólkið trívist og mennist her á landi. Ger tað tað, so fáa vit fólkavøkstur og búskaparvøkstur sum eina avleiðing av trivnaðinum her á landi. Men vit mugu eisini megna at stýra búskaparvøkstrinum. Gera vit ikki tað, stýrir búskaparvøksturin okkum. Ótálmaður búskaparvøkstur dálkar. Ótálmaður búskaparvøkstur veksur um gjónna millum samfelagstættir og millum øki í landinum. Búskaparvøkstur má tí ikki hava frítt at fara. Vit hava tørv á privata initiativinum, men líka so nógv sum privata initiativið skal sleppa at spenna seg út, líka so nógv er tað ábyrgdin hjá politikarum at tryggja okkum, at hendan optimisman, sum ræður, ikki dálkar havið, áir, strendur, fjøll og so framvegis. Har noyðast vit í nógv størri mun at seta mørk og avmarkingar, enn vit higartil hava gjørt. Ótálmaður búskaparvøkstur skapar eisini gjáir millum stættir og øki. So gott í okkum, at vit tí loksins fingu eina fiskivinnunýskipan, eina fiskivinnunýskipan, sum afturhaldni ikki vildi vita av, men sum uttan iva fer at tryggja nógv størri virksemi kring alt landið, eisini her norður. Rani Nólsoy sóknaðist eftir einum politikki, sum skuldi tryggja virksemi kring landið alt. Um økiskvoturnar fara at virka sum ætlað, eigur hetta at kunna gera sítt til, at nakað virksemi verður har, tað í dag ikki røkkur. Men umframt at tryggja øllum økinum og stættunum innivist í vøkstrinum, er tað at fegnast um tey framstig, sum vit hava skapt við at inkludera minnilutabólkar, sum fyri fáum árum síðani vóru tabu her á landi. At í dag kunnu vera fegin um ta javnstøðu, sum vit hava í politikki, sum fyri kortum var so fjart. Minnist tá eg byrjaði í politikki. Tað eina valskeiðið fyrst í hesi øldini vóru vit tríggjar kvinnur á tingi og eingin kvinna í landsstýrinum. Og tað helt mann vera í lagi, inntil mann so sá, hvussu galið tað var. Men eingi vunnin rættindi verða verandi her ella eru sjálvfylgja, um vit ikki áhaldandi tjúkkla um tey og menna tey. Tak bara Puigdemont. Í Spania verður hann og hansara floksfelagar rættarforfylgdir og fongslaðir, tí teir skipaðu fyri einari friðarligari fólkaatkvøðu um loysing frá Spania. Og spanska stjórnin verður væl stuðlað av hinum so fólkaræðisligu ES-londum. Hvar bleiv nú fólkarætturin og sjálvsavgerðarrætturin av, sum skuldi vera ein av hornasteinunum í ES? Gott fundarfólk. Í 1802 búðu 88 fólk her norðuri, og í teimum fýra býlingunum, sum í dag mynda Klaksvíkina. Lat okkum hava tann vøkstur og ta framgongd, sum tey og teirra eftirkomarar brúktu sum drívmegi fyri trivnaðin í økinum, vera okkum til fyrimyndar í døgum, sum koma. Framhaldandi gott floksting. Ja, takk fyri, Anita. Hvør er so næstur? Páll. Páll á Reynatúgvu. Ger so væl. Ja, góðan dagin, góða samkoma, og hjartaliga vælkomin, mín góði starvsfelagi Steingrímur og Bjørg Eva eisini, og restin av íslendingum, sum eru farin hvussu út í gangin fyribils. Thomas Jefferson, triði amerikanski forsetin, hann, sum eisini skrivaði frælsisfráboðanina hjá Amerikumonnum, hann segði soleiðis á enskum: "Nothing can stop the man with the right mental attitude from achieving his goal." Hann segði eisini: "Nothing on earth can help the man with the wrong mental attitude." Og eg haldi, at tað sigur nokk so nógv um frælsislyndi, um sambandslyndi. Tí í veruleikanum er tað alt ein spurningur um, hvønn hugburð vit hava til okkum sjálvi, til okkara land, til okkara mentan, sum ger av, um vit vilja taka tey neyðugu stigini fyri at loysa okkum úr annan mans bondum. Og vit hava øll tey amboðini, sum vit ynskja í Føroyum. Tað er bara ein spurningur, um vit vilja brúka tey ella ikki. Tíverri er tað eisini so, sum seinna helvt av útsøgnini hjá honum sigur, ein partur av okkum føroyingum, sum ikki hava tann hugburðin, ella ikki hava tann rætta mentala hugburðin, um so má siga. Tingarbeiðið hevur verið ómetaliga avbjóðandi hesi 2,5 árini. Og tað hevur verið ein nógv størri og meira samansett uppgáva at vera løgtingsformaður, enn eg hevði droymt um, tá eg bleiv tað fyri 2,5 árum síðan. Kann stutt siga fyrst, at Suðurstreymoyar Tjóðveldisfelag flutti seg inn á vøllin í einum ógvuliga praktiskum máli, sum snúði seg um lønir og eftirløn hjá tingfólkum. Og tað hevur so eingin tingformaður tey síðstu 20 árini torað nortur við, men tað havi eg verið so mikið smábýttur, at eg havi torað at nortur við. So eg havi sett eina uttanhýsisnevnd, sum skuldi koma við einum tilmæli til mín í fyrsta umfari, og sjálvandi síðani til tingið. Og eg rokni fyri vist við at fáa tað tilmæli ella tað álitið í vikuni, sum kemur, so tað verður sikkurt okkurt rok um tað. Líka sum afturat tí, sum annars er. Eg skuldi kanska byrja røðuna við at orsaka, at eg ikki tók ímóti riddarakrossinum frá drotningini. Eg skuldi kanska eisini orsaka, at eg tíverri havi havt ein leiklut í, at flokkurin ikki søkir um stuðul frá danska Fólkatinginum. Og so skuldi eg í hvussu so er at orsaka, at eg sendi tingið til hús uttan at spyrja formann ella nakran annan eftir, men eg havi eina ávísa trúgv á, at tað var ein rættur leikur ta løtuna. Eg haldi at, og sum eg eisini bar upp á orð, apropos tað sum Emil Hermannsen var inni á, so haldi eg at flokkurin kanska skal hava eina sindur meira pragmatiska kós frameftir á sjálvstýrisleið. Tað sigi eg kanska út frá teimum 20 árunum, eg sjálvur havi verið partur av flokkinum. Eg haldi, nógv av tí, vit gera, er øgiliga gott, er øgiliga rætt og er hugsjónarliga væl kjølfest. Men á sjálvstýrisleið haldi eg, tað gongur ov seint. Og kanska eri eg komin til eina sannføring aftan á yvir 30 ár í hesum flokkinum, at vit skulu læra okkum at eta bitarnar smærri, enn vit onkuntíð tykjast at vilja. Tí skeyt eg eisini upp fyri formannin fyri einum góðum ári síðan, at vit heldur enn at boksast við Javnaðarflokkin, ein ógvuliga sambandskan javnaðarflokk, um at fáa stjórnarskipanina ígjøgnum, so skuldu vit kanska heldur tikið eina meira pragmatiska kós og fara inn í eina samráðing um at niðurlaga heildarveitingina heldur. Tí at eg haldi, at tað er, um man vil tað ella ikki, so er tað búkurin, sum er tað fremsta vápnið hjá afturhaldskreftunum í hesum landinum. Stjórnarskipanin, hon fer nokk at vella ella spretta burtur úr fólkinum, tá ið tann tíðin er búgvin, so tað eri eg als ikki bangin fyri. Eg eri øgiliga skuffaður av, at Poul Mikkelsen ikki er komin longur á leið í at yvirtaka útlendingaøkið. Tað hevði eg avgjørt væntað og vónað, at henda samgongan fór at avgreiða. Men samstundis haldi eg eisini, vit skulu rósa Siri Stenberg fyri at hava komið so mikið væl á leið við at yvirtaka familjuøkið, at tað verður føroyskt eina ferð seint í summar. Tað haldi eg er alla æru vert. Eg haldi, sum Heini Holm var inni á, so haldi eg, vit eiga at gera upp aftur meir burtur úr at menna øll tey føroysku ungu fólkini, sum fáast við handverk, bæði list og handverk og listahandverk. Tí tað eru gávur, sum vit onkursvegna, haldi eg, eisini samlað sum politisk skipan ikki virðismeta nokk. Og vit hava ótrúliga nógvar dugnaligar føroyskar handverkarar, sum eiga onkursvegna betri uppiborið og størri sóma. Á orkuøkinum haldi eg, at vit eru komin ov stutt. Eg var sjálvur ein partur av nevndini í SEV, sum setti sær tað, haldi eg sjálvur, gylta málið at hava 100% varandi orku í 2030. Skrivaði orðini forrestin sjálvur, sig so tað. Og eg haldi, at vit hava gjørt for lítið at lyfta ta avbjóðingina. Tað er øgiliga týdningarmikið, haldi eg eisini, at vit ikki loypa av leistum, og at vit á nakran máta kunnu risikera, at orkupolitikkurin ikki er føroyskur 100%. Tað skal eingin útlendingur inn at hava ávirkan á, hvussu vit framleiða orku í Føroyum. Tað er eitt føroyskt mál burturav. Eg haldi, at í øllum hesum kjakinum, sum eisini var uppi í gjár, spurningurin um, hvussu vit fáa skapt lív, gróðrarbotn allastaðni í landinum, so haldi eg, nógv av tí er gott. Men eg haldi heldur ikki, at vit kunnu síggja burtur frá, at landið hevur brúkt ómetaliga nógvar pengar upp á at binda okkum saman. Og tá ið Sandoyggin er komin við, so hava vit av teimum størru økinum bara Suðuroynna eftir. Hana skulu vit absolutt eisini taka við, at fáa bundið saman. Og tá haldi eg, at stórt sæð allar fortreytir eru fyri, at vit ikki byrja at tosa sum økir í hesum landinum, men at vit byrja at tosa um eina land, um eitt land, um einar Føroyar. So sjálvt um eg skilji sjónarmiðini, sum verða førd fram, so haldi eg, at avbjóðingin í nógv størri mun er, at vit royna at byggja landið saman, at vit royna at byggja fólkini saman, heldur enn at skotra okkum upp ímóti hvørjum øðrum. Og so eitt lítið hjartasuff at enda. Tað er nú einaferð soleiðis, at vit, sum hava verið í hesum flokkinum í nógv ár, vit vita tað, at tað eru nógv fólk, sum hella til vinstru í flokkinum, og summi fara rættiliga langt. Men eg haldi, vit kunnu ikki heilt síggja burtur frá, at vit eiga eisini nógv onnur góð fólk í hesum flokkinum, sum kanska ikki eru allarlongst til vinstru, sum stríðast hvønn tann eviga einasta dag, bæði á miðjuni og kanska eitt sindur til høgru í hesum flokkinum. Og tey skulu vit avgjørt ikki styggja frá okkum heldur. Vit eru ikki øll supersosialistar í Tjóðveldi. Vit eru faktiskt rættiliga nógv, sum hava ein hugburð, sum kanska liggur á miðjuni ella kanska til høgru fyri tað. Aðalmálið hjá flokkinum, tað er frælsi. Frælsa kósin móti frælsa landinum Føroyar. Túsund takk fyri. Takk fyri, Páll. Og so er næstur, hvør er tað? Kristina. Ja. Og tú skal hava okkurt flott her. Skalt hava telduna fram á borðið. Hetta verður uppvørpað. Ja, góðan dag. Gott at síggja tykkum øll her, so, ja, nú virkar tað sum tað heilt stóra setup. Líka fáa tað tekniska at rigga. Tað var heitt á okkum landsstýrisfólk um at greiða eitt sindur frá, hvat vit gera á okkara málsøkjum. Nú er tað jú bara floksting eina ferð um árið. So tað var eitt gott høvi kanska at bæði Siri Stenberg greiðir frá, hvat hon hevur arbeitt við í Heilsu- og Innleiðismálaráðnum, síðan landsstýrið tók við, og eisini hvat nú liggur fyri framman. Høgni ætlar eisini at siga nakað um, hvat hann ger í Fiskimálaráðnum, út yvir fiskivinnunýskipanina, og hvat liggur fyri framman, og eg fari so at greiða eitt sindur frá í Fíggjarmálaráðnum, hvat vit hava arbeitt við. Og eg eri faktiskt, tá man byrjar at hyggja at, jamen, hvat vit eigentliga hava arbeitt við, síðan samgongan tók við, so kann man ikki annað enn vera samdur í teimum, sum vísa á, at vit nokk eru millum tær samgongur, sum hava framt mest og reypað minst. So tað skulu vit gera okkum høvi til, eisini nú tá flokstingið er, at vísa á tey góðu tingini, sum vit hava arbeitt við. Annars fari eg fyrst at nýta høvið at takka fyriskiparanum, Norðoya Tjóðveldisfelag, fyri at hava skipað so væl fyri hesum her flokstinginum, og sjálvandi eisini takk til Katrin fyri eina ófatiliga inspirerandi røðu, og at Steingrímur og tit eru komin her úr Íslandi til okkara, tað er fantastiskt, tað eru vit ómetaliga glað fyri. Eisini takk til formannin fyri eina ómetaliga góða røðu í morgun, og eg haldi, vit hava hoyrt nógvar góðar røðarar her, ikki minst Álvi Klettiskar, sum helt eina øgiliga kveikjandi røðu eisini í morgun. Takk fyri tað. Eg gleðist um, at vit kunnu vera her í Klaksvík til floksting her í ár. Tað er heili 14 ár síðan vit vóru á flokstingi her í Klaksvík seinast. Fyri sjey ár síðan vóru vit í Haraldssundi. Men eg minnist væl, tá vóru vit fyri 14 árum síðan. Eg hugsaði mær eitt sindur aftur á tað. Tann elsta dóttirin var 2 ár tá. Nú er hon 16 ár. Og síðan tá har hon nú fingið trý systkin afturat. Men tað er øgiliga nógv broytt. Vit vóru í 2004, og fullveldissamgongan var akkurát slitnað. Og tað var ein øgiliga tung tíð fyri Tjóðveldið, og sæð í søguligum ljósi var tað, stutt sagt, altso ein skandala, at fullveldissamgongan ikki helt áfram. Men vit tjóðveldisfólk, og eg haldi loysingarfólk og fullveldisfólk sum heild, vit eru tolin. Og meðan vit bíða eftir, at vit skipa Føroyar sum sjálvstøðugt land, so arbeiða vit. Og vit nærkast fyri hvønn dag. Eg eri púra samd við Óli Klettskar, tá hann vísir á, at vit hava ongantíð, kanska ongantíð verið so nær sum nú. Og tað kann ljóða eitt sindur sum ein andsøgn, tí at vit tosa jú ikki so nógv um loysingina og fullveldið, og hvørja ferð tað verður nevnt á Løgtingi, so hoyrir man næstan, at onnur tingfólk flenna, nú tosa tey um tað. Og eg fekk, altso, man kann kalla tað eitt slag av ein wake-up call, tá eg var í Grønlandi í fjør, í arbeiðsørindum. So, meðan eg var har, so grønlendska landsstýrið gav út eina avís um tað at blíva sjálvstøðugt land. Har tey høvdu eina rúgvu av greinum um, hvussu tey vildu blíva sjálvstøðugt land. Og eg hugsaði, tá tað var so Føroya landsstýrið gav út eitt blað í hvørt hús um, soleiðis verða vit sjálvstøðugt land, tað hevði slett ikki borið til. Men tað sigur nakað um, ja, sjálvandi hevði tað borið til, men tað ger man ikki í Føroyum í hesum døgum, siga á tann mátan. Men, og vit hoyra jú dag og dagliga um í Grønlandi, hvussu nógv tey tosa um at blíva sjálvstøðugt land, og tað er fantastiskt, og eg hugsi, hví gera vit ikki tað í Føroyum eisini? Men so hugsi eg, men hví gera vit tað ikki í Føroyum? Tað er jú tí, vit eru so ótrúliga nær. Tað er tað, at ein og hvør politikari og ein og hvør borgari, sum sigur, jamen, eg vil, at vit blíva sjálvstøðugt land, veit, jamen, tað er bara at taka avgerðina. Tað er beint um hjørnið, og tað vita allir politikarar, og tað vita borgarar eisini. Og eg trúgvi, tað er eisini við til at gera, at vit ikki tosa so nógv um tað. Tí tosa vit um tað, so krevur tað handling, og vit kunnu handla her og nú. Tað er kanska eitt sindur lættari at tosa um tað, hvis man ikki kann handla her nú og fáa tað her nú. Men vit kunnu fáa tað her nú. Og tí skal tað sjálvandi vera eitt aðalmál hjá okkum til tann komandi samgonguskjalið. Ikki minst hetta við blokkinum, at fáa hann minkaðan, men sanniliga eisini fleiri stig á sjálvbjargnis- og sjálvstýrisleið. Ná, men lat okkum, kanska, eg veit ikki, um eg skal gera onkrar viðmerkingar heilt skjótt til onkur av teimum tingunum, sum komu fram í morgun. Sjálvandi skulu vit hava alt fólkið við í tí, sum vit gera. Altso, tað er ein grundleggjandi partur av tí, sum Tjóðveldið stendur við. Og vit skulu sjálvandi gera alt fyri, at henda gjógvin, sum man tosar nógv um, og spjaringina millum Miðstað og Útjaðara, ikki gerst størri. Í mínari verð eri eg púra samd við teimum, sum vísa á, at man skal vera varin, hvussu man brúkar orðið útjaðari. Altso, í dag kunnu vit tíbetur koyra innan fyri ein tíma til 85% av øllum føroyingum. Tað er fantastiskt. Sandoyggin og Suðuroyggin, útoyggjarnir eru útjaðari, ja, men restin av landinum er so samanbundið nú, at tað kunnu vit bara fegnast um. Eg kann vísa á her, at hatta, sum bleiv samtykt í gjárkvøldið, verður eisini eitt av teimum málunum, sum landsstýrið fer at taka upp. Har vit fara at hyggja at, jamen, hvussu kunnu vit staðseta almennar stovnar meir skynsamt í framtíðini, og eisini kring landið, har tað gevur meining. Hildur var inni á hetta við lønarsamráðingum. Og í stykkina sigi eg, at sjálvandi er tað ikki lætt at gera øll nøgd á tí økinum. Og tað skal eingin ivi vera um, at tað er rætt, at har eru kvinnufak, sum eru lægri lønt av søguligum orsøkum enn nógv mannfólkafak. Men eisini har skal man vera eitt sindur varin við, hvussu man býtur upp, tí at meiriluti av lærarum til dømis er jú kvinnur í dag. Men hetta var eisini eitt mál, vit tóku upp beinanvegin í samgonguni. Vit ynsktu at skipa eina lønarnevnd saman við fakfeløgunum, har vit endurskoðaðu alla ta almennu lønarskipanina, har vit fingu eina felags lønartalvu og innplaseraðu øll almenn sett av nýggjum, í mun til hvørji førleikakrøv eru, í mun til annars hvar ábyrgd var í starvinum, og so kunnu tað vera onnur viðurskifti. Tíverri er tað ikki eydnast at koma á mál við tí. Fakfeløgini standa øgiliga spjadd. Eitt næsta stig tann vegin var, at vit royndu at fáa, kunnu fakfeløgini samráðast meira sum ein heild saman um ein yvirskipaðan karm. Soleiðis at vit í tí sambandinum eisini kunnu tosa saman um, er tað bólkar, sum fakfeløgini og arbeiðsgevarin eru samd um skulu uppraðfestast, og aðrir kanska so fáa eitt sindur minni. Tað er helst ikki eydnast. Tað triðja stigið var so, jamen, lat okkum so geva lønarhækking í krónum og oyrum, tí so fáa tey við lægri lønunum í prosentum nógv meir enn tey við hægri lønum. Tað eydnaðist so í Starvsmannafelagnum. Men tað næsta fakfelag, sum kom, og tað triðja heldur ikki, nei, nei. Og sjálvt tey mest hægstløntu fakfeløgini fóru út og søgdu, vit skulu eisini hava 10%. Og tað sigur seg sjálvt, at tað ber eingin búskapur. Tað stutta av tí langa er, at tað krevur ein solidaritet ímillum fakfeløgini, hvis vit skulu røkka á mál. Og tað er tað, vit, í hvørt fall landsstýrið og eisini fíggjarmálaráðið, hevur rætt hondina út til í fleiri umførum, og tað er ikki eydnast. Og tí standa vit í hesi støðuni, at vit ikki koma víðari í mun til tað meir traditionella. Tað krevur, at fakfeløgini eisini eru villig til at samstarva, hvis vit skulu lyfta nakrar bólkar ordiliga upp. Vit hava sett 115 milliónir av tey næstu tvey árini til tær lønarhækkingarnar, nú eru samtyktar. Tað fer at lyfta munandi, og tað er nakrar av teimum hægstu lønarhækkingunum, vit hava havt seinastu árini. Og eg vóni og vænti, at tað fer at muna á røttum staði eisini. Viðvíkjandi tunlinum, so kann eg vísa á, at landsstýrið hevur í játtanarkørmunum, sum akkurát er lagdur fram fyri tey komandi fimm árini, sett eina eyka milliónaupphædd av í 19 longu, so vit gera allar fyrireikingarnar lidnar til tunlarnar norður um fjall, soleiðis at vit eru klár at fara í gongd sum skjótast. Men har er Hvalbiartunnilin, sum er áðrenn, og tað er øgiliga freistandi at siga, ja, vit fara í gongd við allar tunlar í senn, men tað ber snøgt sagt ikki til. Tað er ikki ráðiligt, sjálvt um eg veit, at landsstýrismaðurin í samferðslumálum hevur hug til at seta allar tunlar í gongd í løtuni, so verða vit noydd til at hava eina ávísa rekkifylgju, men har er tað øgiliga, øgiliga týðandi fyri okkum, at tunlarnir norður um fjall koma beint eftir Hvalbiartunnilin. Og innkoyringarvegurin, har er so ein upphædd sett av í langa íløgukarminum, faktiskt øll árini. Har er samanlagt 115 milliónir settar av árini frá í ár og fram til 23. Nú fari eg heilt stutt at koma inn á, hvat vit hava arbeitt við í fíggjarmálaráðnum í samgonguskeiðinum. Og eg havi, eg veit ikki, um tit síggja, nú standi eg sikkurt fyri alt her. Kanska tit síggja okkurt á her, men eg skal líka í stuttum koma inn á. Flyta yvir. Ja, tað kann gott. Her. Altso, búskaparstøðan er sjálvandi tað grundleggjandi fyri, sum Katrin eisini var inni á, hvat er møguligt hjá okkum at gera? Og her hava vit verið vælsignaði við ein øgiliga góðari búskaparstøðu tey seinnu árini. Tað hevur verið óvanliga stórur búskaparvøkstur, oman fyri 6% búskaparvøkstur, øgiliga nógv tey seinastu fimm árini. Vit vænta meir vanligan vøkstur í ár og komandi árini. Vit kunnu gleðast um, at vit seta met í fólkatali. Vit eru nær um 700 fleiri í Føroyum, bara seinastu 12 mánaðirnar. Og tað kemur eisini av, at vit hava skapt eini 661 fleiri løntakarar, fleiri størv, bara seinastu 12 mánaðirnar. Og tað er einastandandi. Vit hava eisini tað lægsta arbeiðsloysið síðan 2008, tað er 2,1%. Alt tað ger tað sjálvandi lættari hjá okkum at fáa framt tann politikkin, vit vilja, og hetta kunnu vit øll fegnast um, og hetta er sjálvandi ikki bara orsakað av, hvat ein ávís samgonga ger ella annað, men tað er tað, sum vinnan skapar hvønn dag, tað, sum allir føroyingar skapa úti í øllum samfelagnum, sum skapar hesa framgongdina. Tað, sum er í løtuni, tað er tað, vit síggja her, fleiri viðurskifti, sum broytast. Alivinnan blivin ómetaliga týðandi. Heili 45% av okkara útflutningsvirði kemur frá alivinnu. Og tí er sovorðið sum laksaprísur hevur øgiliga stóra ávirkan. Og her hava vit sæð, at prísirnir hava verið falnir nakað, serliga áðrenn nýggjár. Nú síggja vit kanska, at tað kanska ikki stendur so illa til, men her eru nakrar broytingar, sum gera, at vit síggja, at hetta fær ávirkan á tær búskaparligu fortreytirnar, sum vit kalla tað. Altjóða oljuprísirnir hava eisini verið nakað hækkandi. Kvoturnar í uppsjóvarfiski eru lækkaðar nakað, og man væntar eisini, at rentan hækkar nakað. Hetta er alt viðurskifti, sum so ella so gera, at vit mugu vera eyga varin nú. Hesin her høgi vøksturin, sum hevur verið oman fyri 6%, fer ikki at halda áfram í 18 og 19. Men vit eru eisini til reiðar at taka ímóti tí, og føroyska samfelagið hevur altíð livað við broyttum fyritreytum, tí vit liva av náttúruni, og vit eru øgiliga tengd at altjóða viðurskiftum. Tí hava vit lagt okkum eftir í fíggjarpolitikkinum at vera ómetaliga varin, og tað hava vit faktiskt gjørt øll tey árini, vit hava sitið. Vit hava lagt okkum eftir at hava ein varnan rakstrarvøkstur, hóast vit hava stóran fólkavøkstur, og hóast vit hava ein øgiliga stóran inntøkuvøkstur. Og so hava vit lagt okkum eftir nøkrum málrættaðum íløgum kring alt landið, sum eg tíverri ikki havi sundrað at koma alt inn á eisini. So vit bjálva landskassan, tað hava vit gjørt hesi árini, eisini so at vit kunnu standa ímóti, tá ið tíðirnar einaferð skifta, og tí vit sjálvandi ætla, at vit skulu gerast eitt sjálvstøðugt land ongantíð for skjótt. Vit hava tí spart munandi upp í búskapargrunni, og vit hava minkað skuldina hjá landinum, og vit kunnu so fegnast um, at tað er ikki bara landið, sum hevur gjørt tað. Húsarhald og vinna hava gjørt tað sama tey seinnu árini. Frá 2013 til 17, tey fýra árini, tá hava føroysku húsarhaldini økt teirra innistandandi í føroysku bankunum við heili 2 milliardum krónum upp á fýra ár. Húsarhaldini. Og vinnan hevur økt sítt innistandandi í føroysku bankunum við 1 milliard upp á fýra ár. Tað vil siga, undanfarin fýra árini er innistandandi í føroysku bankunum økt við 3 milliardum, sjálvt um tað var øgiliga góðar tíðir. Og útlánini eru ikki økt stórvegis, samanlagt 1,2 milliardir sama tíðarskeið. So bæði vinna, húsarhald, landskassi, vit bjálva okkum, og tað er ein grundleggjandi munur á, í mun til tá vit hava havt uppgangstíðir fyrr. Tá hevur verið tann øvuta myndin, at mann hevur økt, mann hevur lánt seg til framgongd og til vøkstur. Tað er ikki tað, vit síggja nú, og tí meti eg, at vit standa sterk til at taka ímóti teimum avbjóðingum, eisini standa fyri framman. Og so haldi eg, at ikki minst fiskivinnunýskipan, pensjónsnýskipan, tey málini eisini eru við til at tryggja okkara vælferðarsamfelag framyvir. Heilt yvirskipað, búskaparliga, so høvdu vit aftan á fíggjakreppuna 2008, tá fekk landskassin eitt stórt hall aftan á fíggjakreppuna. Vit fóru næstan niður á 700 milliónir í halli her í 2009. Fór so, hallið minkaði eitt sindur fram til 2011, og tá so undanfarna samgonga tók við í 2011 her beint, so øktu tey hallið í 12, og tey øktu í 13. Sjálvt um tey tóku, ja, tá var tað eini 240 milliónir forskattan pensjónin inn, so øktu tey hallið tvey ár, ja. So begynti tað at síggja frægari út, men ikki fyrr enn her í 16, 17, 18 hevur mann fingið eitt yvirskot. Og hesi árini hevur mann havt 3 milliardir í halli. Vit kunnu so gleðast um, at í 16, 17 og 18 hava vit oman fyri 1 milliard í avlopi, og tað er eisini neyðugt. Bæði tí at vit, sum nevnt, vilja seta av, millum annað í búskapargrunnin. Har var ikki ein króna í búskapargrunninum, tá samgongan tók við. Og tá minnilutasamgongan ráddi tá í 2011, og Tjóðveldið stuðlaði so henni eisini, tá fekk mann stovnað Búskapargrunn Føroya, lógina. Og mann avgjørdi eisini at gera eina royndaruppboðssølu. Og pengarnir frá royndaruppboðssøluni skuldu í búskapargrunn. Men tað fyrsta undanfarna samgonga gjørdi, var at broyta lógina, so tilfeingisinntøkur skuldu ikki í búskapargrunnin, ikki ein króna, og tí stóð null í har, tá vit tóku við. Vit settu so inntøkurnar frá, at Lív, fakfeløgini keyptu Lív í 16 í búskapargrunnin. Vit hava gjørt eina lóg, sum sigur, at umleið ein triðingur av avlopinum hjá landskassanum skal í búskapargrunnin, meðan vit brúka tveir triðingar at rinda skuld. Tað merkir, at í 17, saman við serliga vinningsbýtinum frá Bank Nordic, altso 100 milliónir, kom 263 milliónir í búskapargrunnin, og í ár vænta vit sirka 144 milliónir koma í búskapargrunnin. So tá árið er liðugt, so hava vit vónandi umleið 430 milliónir í búskapargrunninum. Og hetta kann millum annað brúkast til at gera okkum leys av ríkisveitingini og gera okkum til eitt sjálvstøðugt land, men eisini til konjunkturjavning yvir tíð. Nettoskuldin hjá landinum er eisini minkað munandi. Í 2008, síggja tit her yvir, hon hækkaði so sjálvandi í kreppuárunum, og vit eru bara í samgongutíðarskeiðinum er farin í nettoskuldin, og tá er tað tá lánsbrøvini, sum landskassin hevur, minus tað gjaldføri, likviditetin, sum vit hava tøkan, farin frá 2,2 milliardum niður á 900 túsund. So vit, haldi eg, standa sterkt búskaparliga og hava ongantíð verið so klár sum nú til at taka tað næsta stigið at fáa ein fult sjálvbjargnan búskap. Heilt stutt, av átøkum, sum eru framd, aftan á at samgongan tók við, vit fastfrystu ríkisveitingina beinanvegin, hon bleiv jú hækkað av undanfarnu samgongu. Landsbanki Føroya og Føroya Vágaráð blivu endurstovnaði. Vit hava sett ein nýggjan bankapakka í verk, sum setir nógv størri krøv til føroysku bankarnar. Teir skulu faktiskt hava sín egna bjargingarpakka nú, í so fall at tað skuldi gingið galið hjá teimum, so teir eru munandi tryggari. Og so hava vit fingið limaskap í Global Forum, sum er ein altjóða skattafelagsskapur, sum útvekslar upplýsingar fyri at fyribyrgja, at skattaspekulatión og annað fyrigongur í heiminum og í tí sokallaða BEPS. Alt við til at gera okkum meira búskaparliga sjálvbjargin. Eg nái ikki at koma inn á alt, sum vit hava gjørt, men hetta var tey yvirskipaðu tingini. Javnari býti av ríkidøminum er eitt absolutt aðalmál hjá hesi samgonguni. Vit settu í verk henda skattalættan til lág- og miðallønt. 137 milliónir settu vit av til tað fyrsta árið. Tað var eitt lógaruppskot eisini í fíggjarmálaráðnum. So broyttu vit eisini barnafrádráttin til smábarnafamiljur úr 6.500 per barn um árið upp í 9.200, ein vøkstur upp á 42%, fyri at lætta um hjá smábarnafamiljum. Fyritíðarpensjonistar hava sum kunnu fingið ein skattalætta. Vit tóku meira inn frá bæði alivinnu og uppsjóvarvinnu longu í 2016, nemliga fyri at fíggja, soleiðis at vit kunnu gera eina umfordeiling í samfelagnum. Og vit settu eina skattanevnd, hvørs endamál eisini var at koma við tilmælum til, hvussu vit kundu fáa eitt javnari býti av virðunum í samfelagnum. Eitt øki, sum hevur verið øgiliga stórt trýst á, tí vit hava havt so stóran fólkavøkstur, og tað er fantastiskt. Tað er bústaðarøkið. Bústaðarmarknaðurin hevur altíð tað við at reagera seinni enn búskapurin annars. So vit koma altíð for seint í gongd við at byggja. Tað kenna vit frá, tá vit hava verið í líknandi støðum fyrr. Men samgongan gav beinanvegin Bústøðum heimild til at taka lán upp á 250 milliónir ella útskriva lánsbrøv, soleiðis at teir kundu byggja eini 200 bústaðir afturat tí, sum teir annars høvdu kunnað. Og tað ger, at Bústaðir kemur upp á eini 500 leigubústaðir í 2019. Og tað er ikki einki. Tað fer at muna. So hava vit eisini broytt fíggjarliga fyrimun við at langtíðarútleiga, fyri at eggja fleiri til ikki at fara ígjøgnum Airbnb, men heldur at leiga út fast, tí vit hava brúk fyri fólki sum, nei, íbúðir til fólk, sum vilja búgva her. Hetta er so nøkur lógaruppskot. Umframt hesi er sjálvandi komin uppskot eisini frá Almannamálaráðnum og Heilsumálaráðnum og øðrum á hesum her økinum. Hetta, nú nevni eg bara tað, sum er komið úr Fíggjarmálaráðnum fyri fyrst. Grønari Føroyar, har umløgdu vit vektgjaldið á akførum til at vera eitt veg- og umhvørvisgjald, soleiðis at akfør nú rinda í mun til, hvussu nógv tær dálka, ikki bara hvussu nógv tær viga, ella um tær brúka bensin ella diesel. Og vit broyttu eisini, gjørdu ein stuðulsskipan, sum er yvir 2 ár, har man kann fáa MVG, søkja um at fáa MVG afturborið, viss tú gert íløgu í eina grøna hitaskipan til títt heim, ella viss tú keypir tær ein el- ella vetnisbil. Og tað er simpelthen fyri at royna at skunda undir, at húsarhald, privatpersónar eisini velja ta grønu leiðina. Sirið kemur at greiða nærri frá, hon ger fleiri átøk á tí grøna økinum eisini, herundir differentiering av elprísum og annað. Tað kemur hon inn á. Talgildu Føroyar, har er lóg um Talgildu Føroyar samtykt. Tað er faktiskt ein øgiliga slóðbrótandi verkætlan, sum vit gott kundu brúkt ein tíma uppá. Tað verður ein aðru ferð. Vit hava sett krav um talgildar roknskapir, innlating av tí. Tað er nakað, sum faktiskt eisini byrjaði í undanfarnu samgongu, men er so rullað fult út í hesari samgonguni. Og tað almenna fær eini 155.000 rokningar um árið, og harav eini 75.000 rokningar koma inn í pappír. Nú skal tað latast inn talgilt til tað almenna. Tað fer at lætta ótrúliga nógv um. Og tað er eisini sett í verk nú. Løn og starvsfólk, tað var synd tað, sum Hildur eisini var inni á. Her, tað er sjálvandi eitt øgiliga stórt øki í Fíggjarmálaráðnum. Vit hava roynt at styrkja lønardeildina, hon hevur tíverri verið niðurpínd í nógv ár. Hevur verið nógv, nógv, nógv fleiri fólk, var komin niður á trý fólk, tá vit komu út har. Vit hava so fingið sett eitt fólk afturat. Vit høvdu sett sáttmálasamráðingar við 29 fakfeløg, 2015 til 2017, uttan verkfall. Men sáttmálasamráðingarnar her í 2017, 2019 hava verið munandi meir striltnar. Vit eru komin ígjøgnum fimm fakfeløg sum kunnugt, og vit hava verið ígjøgnum tvey øgiliga stór verkføll. Og eg má siga, at tað sum hendi her 17, man føldi tað longu í samráðingum 2015, at her var eitt stórt trýst, eitt stórt ynski um, at her skuldi broytast nakað. Og tað var, eg vónaði so inniliga, at tað fór at eydnast við hesum lønarnevndararbeiðinum at fáa eitt samstarv millum fakfeløgini um, at vit lyfta nakrar fakbólkar upp, tí tað er broytt bæði arbeiðsinnihald, ábyrgd, førleikakrøv til nakrar fakbólkar, og lønin er ikki fylgt við. Tað er so ikki eydnast í nóg góðan mun, men eg vil enn sum áður royna at appellera til fakfeløgini at fáa eitt samstarv rundan um tann partin. Annars so er arbeiðsmarknaðarhagtøl eisini eitt fokusøki, vit hava sett pengar av til at fáa munandi betri, so eisini, sum eisini kunnu betra samráðingarnar framyvir, sum bæði fakfeløg og arbeiðsgevarasíðan hava ynskt, eisini vinnulív. Viðvíkjandi búskaparligum sjálvbjargni, hvat liggur nú fyri framman, heilt her at enda, so er tað pensjónsnýskipanin. Her hava vit lagt ófatiliga, tað er uttan samanbering tað málið, vit hava brúkt mest orku til. Fíggjarmálaráðið hevur gjørt trý lógaruppskot í tí lógarpakkanum, og Almannamálaráðið trý lógaruppskot. Lógarpakkin liggur nú í Løgtinginum, og vit vóna innan fyri ein tvær vikur, at hon er samtykt. Og hatta fer bæði at gera tað meira, altso fyri at lyfta teir pensjonistar upp, munandi, sum ikki hava aðra inntøku ella hava lága inntøku. Tað fer at gera tað meira áhugavert at arbeiða aftan á pensjónsaldur. Og tað fer eisini at tryggja tað fíggjarliga haldførið, soleiðis at vit hava ráð til pensjón og eitt heilsuverk og annað eisini í framtíðini. Búskapargrunn Føroya, har liggur lógaruppskot í Løgtinginum í løtuni, har allar tilfeingisinntøkur frá alivinnu og fiskivinnu fara inn í búskapargrunnin, og so verður tað javnað út. Vit lata eina ávísa upphædd fara inn á fíggjarlógina, sum er brúkt til skattalætta til lág- og miðallønt, tað javnaða býtið, sum eg tosaði um, vit gjørdu í 2016. Allir toppar, allar inntøkur, sum fara upp um tað frá alivinnu og fiskivinnu, fer at verða goymt í búskapargrunninum, deilt í sjey partar, og so fer tað yvir 7 ár í jøvnum partum innan fíggjarlógina. Tað næsta árið hendir aftur tað sama, tað triðja árið aftur tað sama. Á tann mátan so javna vit inntøkurnar frá tilfeingisinntøkum, bæði alivinnu og fiskivinnuna, javnt inn á fíggjarlógina tey komandi árini. Og harafturat so kemur realavkastið í búskapargrunninum bara at verða rindað landinum í so fall at landið hevur negativan inntøkuvøkstur framyvir. Annars samla vit upp í búskapargrunninum tað avlop, sum mátti vera. Vit halda áfram við vaksandi avlopi, varnum rakstrarvøkstri og málrættaðum íløgum í tí játtanarkarmi, vit hava lagt fram. Og hetta við at minka skuldina hjá okkum og økja uppsparingina, tað er ein týðandi partur at halda áfram við tí, nemliga tí vit vilja gera okkum heilt óheft eisini av ríkisveitingini. Tí í mínari verð, so eru vit, altso, tað er ikki fyrr enn vit koma upp um hesar her 642 milliónirnar, at vit hava avlop á fíggjarlógini. Vit arbeiða eisini við øðrum lóggávum, sum eg ikki skal koma nærri inn á, tíðin gongur skjótt, men her er ein rúgva av málum í gongd. Og fyri pensjónsnýskipan, her má eg líka nevna tað, at stóð tað til okkum í Tjóðveldi, so vildu vit sjálvandi, at vit rullaðu forskattingina aftur. Men vit hava ikki politiska undirtøku fyri tí, so vit gera tað næstbesta, og tað er at gera pensjónsskattin stigvaksandi. Frá at undanfarna samgonga setti ein pensjónsskatt á 40 prosent frá fyrstu krónu, so verður hann nú 30 prosent fyri tey við lágum inntøkum, og so stigvaksandi í 21 stigum upp til 40 prosent. So tað fer at muna, tað er faktiskt ein munandi skattalækking, sum liggur fyri lág- og miðallønt í tí uppskotinum. Vit fara eisini at arbeiða við at gera eitt uppskot meira effektivan almennan geira, og eisini, her fara vit eisini sjálvandi at taka tað uppskotið, sum Rani kom við, og sum flokstingið samtykti í gjár. Hvussu kunnu vit framyvir staðseta tann almenna geiran meira skynsamt og kring landið alt? Fíggingarleisturin fyri eldraøkið kommununnar er eisini nakað, vit arbeiða við. Og so hyggja vit eisini í skattaumlegging. Hvat kunnu vit gera? Kunnu vit lækka inntøkuskattin enn meir hjá lág- og miðalløntum? Men her er tað týðandi fyri okkum, at tað er fult fíggjað, og ikki tykkum at siga, tað er altíð stuttligari at geva skattalættar enn at finna fíggingina. So tað veldst um, í hvønn mun vit finna fígging, hvat vit kunnu gera afturat í hesum samgonguskeiðinum. Annars, Talgildu Føroyar kemur nú, faktiskt fyrsta hálvár 19, út við ein talgildum samleika til allar føroyingar, og borgaraportali. Og her eru aðrir partar eisini í tí verkætlanini, sum eg ikki havi stundir at koma inn á. Men hetta er ein stór verkætlan, sum vit brúka tíð uppá komandi árið. Varskeggjaraskipan fyri landsins starvsfólk, hon er send til hoyringar og kemur, verður løgd fyri Løgtingið á Ólavsøku. Og annars eru sáttmálasamráðingar og ein nýggj almenn lønarskipan fyri framman. Og so til seinast, eitt so lítið fitt uppskot, sum er lagt fyri Løgtingið. Vit vilja hava oyggjaleiðslurnar heim til Føroyar, so tað hevur Fíggjarmálaráðið so lagt eitt uppskot um fíggjarliga trygd, so at vit kunnu fáa oyggjaleiðslurnar til Føroyar. Tað hevur verið tosað so nógv ár um tað. Hetta er tað, sum skal til, fyri at tað skal eydnast. So vit geva okkum ikki, fíggjarmálaráðið. Her er nokk at takast við. Heilt er enda. Eg haldi, vit kunnu gleðast um, at frá at vit hava havt eitt hall í 8 ár á rað, samgongan tók við, sett sær fyri at fáa eitt avlop, samstundis sum vit skuldu fremja tann politikkin, vit settu okkum fyri, so eydnaðist tað, og at vit her í 2017 fáa eitt avlop á heilar 564 milliónir krónur. Tá gera vit enntá øgiliga nógvar íløgur. Gjørdu vit ikki so nógvar íløgur, so høvdu vit avlop á 920 milliónir. Eg hugsaði nemliga, í 2001 høvdu vit størsta avlop eisini í fullveldissamgonguni, og tá gjørdi man næstan ongar íløgur. So hetta her er eitt av bestu úrslitið í nýggjari tíð. Blokkurin er 642. So hetta sigur nakað um, at hetta er ikki her avbjóðingin er longur. Inntøkurnar bara í samgonguskeiðinum eru vaksnar nógv meir enn blokkurin, fyri eisini at nevna eitt annað dømi. So hetta er bara, vit eru so ómetaliga nær. Tað er ikki ein búskaparligur spurningur longur. Tað er meira ein spurningur um vilja og dirvi at taka avgerðina, og sum eg nevndi eitt sindur innleiðandi, tann faktiskt larmandi tøgnin rundan um tað at blíva sjálvstøðugt land. Hon hevur sína orsøk. Hon veit, tað er tí, at tey, sum sita við ábyrgd, í hvørt fall í øllum hesum ymsu flokkunum, tey vita, at siga tey, at tey ynskja tað, so kunnu tey gera tað í morgin. Men vit mugu hava fleiri við okkum til at siga tað hart. Annars stuttligt, at okkara tøka inntøka per íbúgva. Vit hava søguliga ligið her, tann reyði her er Danmark, tann gula er Ísland, og tann tøka inntøkan per íbúgva, hvíta er Føroyar. Vit hava ligið søguliga undir. Tað, sum er hent, vit eru farin upp um bæði Danmark og Ísland, tá tað kemur til tøku inntøku per íbúgva. So tað er ikki ein spurningur um inntøkur ella búskap longur. Tað er bara ein spurningur um at taka stigið og hava viljan til tað. So við hesum so fari eg at takka fyri og ynskja okkum framhaldandi gott floksting. Ja, Takk fyri, Kristina. Hvør er so? Ja, ja, ja. Tað er eitt mál, sum er langt frá at vera avgreitt, tíverri. Fíggjarmálaráðið hevur so havt ábyrgd av talgildu Føroyum, og tað, sum vit so hava lagt okkum í selan, tað er at fáa ein talgildan samleika. Tað svarar eitt sindur til hetta her NemID, sum danskarar hava, at allir føroyingar fáa tað. Og vit hava fingið bankarnar at skriva undir á ein sáttmála, sum sigur, at tá hann er liðugur, so skulu allir føroyskir kundar kunna brúka tann føroyska talgilda samleikan til netbanka og onnur viðurskifti. Sjálvt KT-parturin liggur í Uttanríkis- og vinnumálaráðnum, og eg veit, at landsstýrismaðurin har hevur havt eitt arbeiði í gongd tí viðvíkjandi, hevur fingið eina frágreiðing viðvíkjandi, men har skal eitt víðari arbeiði til eisini at lýsa nærri, hvussu tað kann gerast við fyrimun. Men í fyrsta umfari so haldi eg í hvørt fall, vit mugu gleðast um, at vónandi verður tað soleiðis, at vit øgiliga skjótt kunnu hava okkara egna føroyska talgilda samleika, soleiðis at hetta her vælsignaða NemID ikki longur verður neyðugt hjá øgiliga nógvum føroyingum. Ja, takk fyri. Hvør er næstur? Siri? Ja, ger so væl. Kanst tú eisini hava tað? Ha? Tú mást tosa inn. Eg skal tosa inn í her, ja. Inn í mikrofonin. Góðan dag. Eg veit ikki, um tykur hoyra. Hoyrist tað? Ja. Og góði tjóðveldisfólk og eisini góði íslendsku vinir, sum eg haldi, tykur hava ein øgiliga stóran heiður av at hava saman við okkum í dag. Yvirskriftin á flokstinginum, hon er tað, saman kring landið alt um eina frælsa tjóð og eina javnar og skapandi Føroyar. Og eg haldi, at heitið er sera væl valt og avspeglar nøkur av teimum góðu virðunum, sum eru í okkara stevnuskrá. Tí tað eru fleiri, sum eisini hava verið inni á tí, at politikkur er at arbeiða við virðum. Tað, sum bindur okkum saman sum flokk, er, at okur í felag vilja virka fyri eini frælsari tjóð, har samhaldsfasti og skapanarevni eru týðandi grundvirðir, sum okur vilja byggja tjóðina á. Og samhaldsfesti má hugsast í breiðastu merking, sum nakað, sum er bæði millum fólk, samfelagsbólkar og økir í landinum og so framvegis. Tí í teimum frælsu Føroyum skulu vera líkinda livikor fyri øll kring landið alt. Men tað skal tað eisini vera nú, og tí virka okur eisini fyri. Men tað skulu okur gera nógv betur, enn okur gera í dag. Og onkursvegna so hanga tingini saman, tí megna okur ikki at røkka út í hvønn krók í landinum og vísa á, at við okra politikki, og at Tjóðveldið er tann flokkurin, sum arbeiðir fyri, at akkurát tú fært eitt betri lív, so fara fólk ikki at velja okkum. Og fara tey ikki at velja okkum, so fáa okur ongantíð eina frælsa tjóð. So okur skulu hava fólkið við og megna at gera okra politikk viðkomandi fyri fólk. Eg haldi nakað um tað, sum bleiv sagt, eg haldi Tobbi var inni á tí, at her við at reka politikk úti á gøtuni, og tað er eisini blivið nevnt av Hildur millum annað, hetta her við at arbeiða meira ímillum valini í organisatiónini. Eg trúgvi, at tað er nakað av tí, sum skal til. Ein samanrenning ímillum tjóðskaparpolitikkin, sosialpolitikkin, vinnupolitikkin, mentanarpolitikkin, umhvørvispolitikk og faktiskt allan politikk má vera tað, sum skapar ein breiðan flokk, har øll kunna kenna seg heima, kenna seg hoyrd og umboðað. Og betri okur megna ta uppgávuna, skjótari nærkast loysingin. Tí síggi eg tað eisini sum ein høvuðsuppgávu at vera ein bæði breiður, men eisini savnandi flokkur. Og tí er tað so ómetaliga skaðiligt, tá okur begynna at tosa um okkum sum okur og tykur. Og tí er tað ómetaliga gott at hugsa tað, at í hesum flokkinum finst tað bara eitt vit. Okur eru eitt fólk, okur eru ein tjóð. Men avgjørt skulu okur ikki vera blind fyri, at okur hava uppgávur at lyfta í ávísum økjum í landinum og fyri ávísar samfelagsbólkar í landinum. Tað eru fólk, og tað eru økir í landinum, sum ikki merkja framgongdina í Føroyum, og ta uppgávuna mugu okur loysa, hvis okur ætla okkum at loysa. Hetta má og skal vera eitt høvuðsmál at arbeiða við. Okur hava økir, sum hava eina nógv lægri miðalinntøku, okur hava eitt øki við fráflyting, okur hava øki við vánaligari samferðslu, okur hava øki við vánaligum vinnu- og útbúgvingarmøguleikum. Og tey tingini noyðast okur at loysa, tí tey økini kempa fyri at yvirliva. Og megna okur tað, so koma okur eisini at yvirliva sum fræls tjóð. Eg skal stutt siga eitt sindur um tey málini, sum eg havi høvi at arbeiða við, nú eg havi tann heiður at umboða Tjóðveldið í landsstýrinum. Og ráðið er øgiliga stórt og samansett, og tí er tað kanska eisini útsett. Men tað er ein øgiliga gyltur møguleiki at gera nakað gott fyri okkara fólk og eisini fyri okkara land. Og eg haldi eisini, okur fáa nøkur mál frá hondini. Tað hoyrist og sæst eisini onkuntíð, men hinvegin so má tað merkjast, tá ið mann ger broytingar. Tí alternativið var kanska at sita sum administrator og so fáa frið, men einki avrika. Uppgávan er at flyta okkum øll fram á leið móti tí, sum okur sum flokkur standa fyri. Vit skal taka heilt stutt um heilsumálini, eg nái ikki at koma inn á alt, tí at øll skulu eisini framat, og tíðin er stutt. At fáa framt heilsunýskipanina, har okur hava lagt sjúkrahúsini í eina organisatión við einari felags leiðslu, hevur verið eitt stórt og tungt tak. Tað tikið nógvar fundir, og tað tikið nógva arbeiðsorku, og tað tikið mánaðir. Men tað hevur eydnast, og tað kemur at blíva gott fyri øll sjúkrahúsini og harvið fyri allar okra sjúklingar. Broytingar taka tíð, men strukturarnir eru komnir upp á pláss, og tað ger, at okur kunna arbeiða meira framatrættað nú. Og í áravís hevur sjúkrahúskjakið verið merkt av bygningum. Man nú tosað um bygningar, skulu okur hava trý sjúkrahús ella ikki? Hvat fyri sjúkrahús skal gera hvat? Og so víðari. Tað skulu okur nú leggja aftur um okum, tí okur hava tikið støðu. Okur skulu hava trý sjúkrahús, og okur skulu brúka tey til fulnar. Og tey skulu øll mennast, og tað er tað, sum okur arbeiða við. Okur skulu fara frá at kjakast og vera ósamd um organisering til heldur at arbeiða við kvaliteti fyri okra sjúklingar. Okur hava fingið sett eitt leiðslutoymi á stovn við eini ovastu leiðslu, og tey hava fingið sum høvuðsuppgávu at loysa, sum tað fyrsta, at fáa gjørt ein bíðilista og at arbeiða við einari visitatión. Okur arbeiða heilt málrættað við at fáa rekrutterað serlæknar, sum er ein stór avbjóðing, og hava fingið mannað nøkur økir, sum okur hava manglað í áravís. Okur hava fingið mannað til dømis lungamedisinska økið og gikt og psykiatri og so víðari. So tað hendir nakað. Okur hava eisini fingið gjørt eina skipan, soleiðis at okra lesandi kunna koma, tey sum lesa til lækna kunna koma í turnus í Føroyum. Okur hava fingið sett á stovn eina píniklinikk í Suðuroynni. Okur hava gjørt batar á kirurgiska økinum og styrkt endurvenjingina og eisini tikið fleiri inn í útbúgving inni á heilsuverkinum. Okur hava fingið sett mammografiina á stovn, okur byggja nýtt sjúkrahús, og okur hava uppraðfest sjúkrahúsini generelt. Og eg haldi, at mann kann síggja tað í tí samanhanginum, at tað stendur í okra stevnu, hetta her við at fara undir eftir endurreisingarstarvi. Tí tá okur komu til, tá var tað nokk so niðurpínt á nógvum økjum. Og sjálvt um okur hava gjørt nógv og hava roynt at lyft nógv, so er tað stadigvekk ein vaksandi tørvur, og avbjóðingin blívur ikki minni í framtíðini. Vit skal taka bara nøkur fá ting her norðurfrá. So kann man siga, í hesum økinum, sum okur eru her, so tað at fáa sett 1870 á stovn til dømis, og mann hevur styrkt endurvenjingina, og mann hevur fingið gjørt skaðastovuna, ella ferð við at gera hana í stand. Mann hevur fingið tað, at tilbúgvingin skal vera her norðuri, og at sett pengar av til at fáa gjørt tað gula húsið í stand, sum er í garðinum her, til at gera eina endurvenjingarmiðstøð. Tað haldi eg er eitt stórt mál fyri allar Føroyar, at kunna taka teir sjúklingarnar heim og fáa framt ta endurvenjingina í Føroyum, sum okur ellers hava keypt okkum tænastu til uttanlands. Okur høvdu so eina ætlan um at gera eina heilsumiðstøð úti á røktarheiminum, men tann ætlanin datt so tíverri niðurfyri. Eg kann siga eitt annað dømi, sum ger tað, at tað begynir at loysa upp tað, at mann hevur fingið eina leiðslu, tað er tað, at leiðslurnar saman eru farnar at hyggja eftir, hvussu mann fær loyst nakrar uppgávur, og til dømis innan røntgenøkið, so sigur mann tað, at ein nokk størri partur av Føroyum kann fáa loyst nakrar tænastur í Klaksvík og ikki behøvist at fara til Havnar, til dømis, og tað ger, at mann kanska sleppur skjótari framat í Havnini til onnur ting. So tað begynna at henda ting. Nógv er blivið betri, og generelt hava okur eitt gott heilsuverk. Men okur skulu vita tað, at tað eru fleiri hundrað fólk, sum eru ígjøgnum hvønn einasta dag. Og sjálvandi verða tað eisini søgur, sum alla tíðina fara at vera, har onkur ikki hevur fingið tað, sum tey hava havt brúk fyri. Og tað skulu okur sjálvandi læra av og royna at gera tingini betri. Tað, sum verður høvuðsavbjóðingin komandi árini, tað er tað, at okur tíbetri liva betri og betri og blíva eldri og eldri, og at tað leggjast nýggjar viðgerðir til alla tíðina. Og tað fer at gera tað, at tað er stórt trýst á, hvussu okur fara at fíggja framyvir. So arbeiði við at bøta um kommunulæknaøkið, tað er tungt og tað er trupult, men allíkavæl so eru tað fleiri kommunulæknar í starvi nú, enn tað hava verið innan fyri nógv, nógv tey seinastu árini, og man hevur klárað at uppnormera eisini í nøkrum økjum. Eg kann enda við at siga, at eg havi eisini sett eitt arbeiði á stovn við at yvirtaka landslæknaembætið. Nøkur ting eru tung innan fyri heilsuverkið, tí okur hava ikki lóggávurætt á øllum. Og tað fer at gera eisini nøkur ting betri. Hvis man tekur psykiatriina, so er hon sum fakøki nýggj í Føroyum, sjálvt um okur sjálvandi altíð hava havt fólk við sálarsjúku. Og søguliga, so hava okur heldur ikki verið nóg góð til at taka okkum av teimum fólkunum. Og eg haldi, at tað er ein av teimum myrku plettunum í okra søgu, men eisini í okra samtíðarsøgu. Og hvis man hugsar um, at tað er bara stutt tíð síðan, at man sendi fólk av landinum, og tað er heldur ikki so langt síðan, at man tók fólk heim aftur, og man hevur ikki megnað at skapa teimum ein varandi bústað. Tá eg begynti, tá vóru tað stadigvekk fólk, sum búðu á psykiatriska deplinum, og tey búðu har í 40 ár. So tað eru virkiliga nøkur ting, sum eru tung at loysa. Men psykiatriin og tað at arbeiða fyri javnbjóðs rættindum til heilsu, tað haldi eg hevur altíð ligið nógv á hjarta hjá okra flokki, og serliga tí at hetta eru fólk, sum hava havt so vána kor, og tey eru eisini, tey hava eisini í miðal 20 ára styttri livitíð. So er nakað, sum okur skulu gera nakað við. Tað snýr seg um etikk. So sjálvt um tað eru stórar avbjóðingar eisini í psykiatriini í Føroyum, so blómar hon, og hon hevur ongantíð verið betri fyri enn nú. Tað eru eingi fastbúgvandi fólk inni á deplinum meir. Tey hava øll fingið varandi heim hjá Almannaverkinum. Tað haldi eg er eitt stórt mál at hava fingið loyst, og tað er ein skomm, at man ikki hevur loyst tað áðrenn. Eg veit ikki, hvussu nógv av tykkum hava verið inni á psykiatriska deild. Nú kunnu tykur fara, hvis tykur ikki hava verið. Men eg vil siga, at tey, sum hava verið inni har fyri trimum, fýra árum síðan, hvis tey hugdu í sjónvarp, so kundi man sagt, eg veit ikki, um alt passar, sum man sær í sjónvarpinum, men mín fyrsti tanki at fara inn, tað var at siga: "Romania, go home." Tað sá verri út enn tað, sum man sendir til onnur lond. Tað var kanska ein flaksandi gardina og ein song og eitt brotið vask ella brotið spegl ella hvat tað var. Tað var so óvirðiligt, eg havi ikki orð fyri tí. Tað er sett í stand, og tey hava fingið góð kor á deildini, og tað haldi eg er eitt stórmál, og tað er ikki nakað, man hoyrir so nógv um, tí tað er kanska eisini fólk, sum hava eina veika rødd. Okur hava fingið sett økissjúkratriina eisini á stovn, og í Vágunum, Suðuroynni, Sandi og Skúvoy, so hon er dekkandi fyri alt landið. Og tá eg begynti, tá var tað ein psykiatari í fastum starvi, og okur hava fimm nú. So tað er virkuliga hent nakað á tí økinum. Og man er í ferð við at gera eitt nýtt dagtilboð innan fyri barnapsykiatriina. Og so sjálvandi er tað, at man byggir nýtt sjúkrahús, har psykiatriin er partur av. Og generelt haldi eg eisini, at tað, vit hava sett fokus á sálarheilsuna, hevur riggað. Tað familjurættarliga økið er yvirtikið, tað er eitt stórt mál. Tað er tað kanska einasta stóra mál á sjálvstýrisleið í fleiri, fleiri ár. Og kanska hava okur ikki dugað heldur nóg væl at selt tað, sum so kanska nógv annað. Men lógin er samtykt, og tað fer at virka frá Ólavsøku, og leiðari er settur, og man er í ferð við at fáa tað skipað, og í løtuni arbeiði okur við at fáa ættleiðingarlógina upp á pláss í Løgtinginum. Men tað eru øgiliga stór mál, sum hava týdning fyri okra borgarar. Tað snýr seg um at hava lóggávuvald og alt tað, sum hevur við hjúnaband at gera, alt tað, sum hevur við ættleiðing at gera, alt tað, sum hevur við arv at gera, hjúnaskilnað, og tað eru verjumálini, hvis fólk skulu hava ein verja og alt tað. So tað eru nøkur mál, sum okur sjálvandi skula hava ræði á sjálv. Fosturtøkulóggávan liggur eisini undir tí. So tað fara at henda nøkur ting innan fyri tað økið eisini komandi árini. Okur hava sagt tað, at tá ið familjufyrisitingin er komin at virka, tá verður tað næsta stóra arbeiði, tað verður at arbeiða við foreldramyndugleika. So at Ólavsøka haldi eg er ein stórur dagur, og tá hava okur so at siga tømt ríkisumboðið. Tað er gott. Ja. So er sjálvandi okkurt, sum kundi verið gjørt øgiliga nógv betri, tað er tað nógv. Og kundi avgjørt havt gjørt meir á orkuøkinum, sum eisini haldi fleiri hava nevnt. Har er sett nokk so stórt arbeiði í gongd, og okur hava gjørt nøkur ting á gera tað meira eggjandi fyri brúkararnar at leggja um, men tað skal sjálvandi eisini henda nakað við at fáa framleiðsluna meira grøna. Og tað fer at verða gjørt nakað í millum politisku flokkarnar nú, tí at okur hava fingið eina virkisætlan, sum okur fara at arbeiða við, har allir aktørar á økinum hava givið eitt boð upp á, hvussu okur kunna røkka teimum grønu málunum. So tað fara heilt sikkurt at koma nøkur uppskot um tað í næstu tingsetu. Umhvørvismálini var eisini eitt sovorðið øki, sum hevur havt eina lága raðfesting. Tað royna okur nú at bøta um. Náttúran er okra tilverugrundarlag. Eg haldi, fleiri hava sagt tað her inni, og okur eru um nakar náttúrunnar børn. Faktiskt er náttúruøki eisini eitt virðiskjak, kann man siga. Okur hava fingið gjørt eitt uppskot til eina nýggja náttúruverndarlóg, og hon er farin í hoyring, og tað er eitt stórt og dygdargott arbeiði, sum kann gera nógv av tí, sum okur hava eftirlýst, kann fara at blíva sett í verk. Tað síggi eg øgiliga stórt í, og vóni, at okur fara at fáa tað samtykt. Okur hava brúkt tíð í prosessini at hava allar partar við, sum verða ávirkaðir av lógini, at hava tey við í at gera lógina, soleiðis at tað kann blíva lættari at fáa hana ígjøgnum. Og tað hevur tíbetur eisini eydnast at fáa pengar á fíggjarlógini nú til at fara at uppbyggja eina náttúrufyrisiting. Og tað arbeiðið er eisini í gongd. So eg haldi, at innanfyri tað økið, har er glið komið á, og tað hevur eisini verið nógvar kunngerðir, sum hava ligið í mun til at fáa til dømis verja av fugli betri, og mann hevur gjørt kunngerð um rottur og útlát frá skipum og so víðari. So har er hent nakað. Bara heilt stutt afturat, eitt málsøki, sum er eisini, tað er ein partur av teimum kommunalu málunum, liggja eisini inni hjá okkum. Heini var inni á bygningskunngerðini. Hon hoyrir eisini til hjá okkum. Og eg veit, at tað hava verið nakrar atfinningar, og tað sita eisini fólk hjá Landsverk og samla saman tær viðmerkingar, sum koma inn. So har fara heilt sikkurt at blíva gjørdar nakrar dagføringar. Hon er nýggj, hon er stór, so tað tekur sjálvandi tíð. Men okur hava gott samstarv við kommunurnar, okur hava ikki tann fíggjarliga partin, men okur hava kommunala eftirlitið. Okur hava eisini útoyggjastuðulin. Tað er nakað, sum eg haldi, okur skuldu gjørt øgiliga nógv betri. Alt tað, sum hevur við útoyggjarnar at gera. Har fara nógvar góðar verkætlanir, sum koma inn, sum ikki fáa stuðul, tí stuðulin er so lítil. Men sjálvandi okkurt ber til at loysa. Stuðulin er bara 800.000. Eitt dømi um eina góða loysn í ár, tað er tað, man hevur fingið loyst tað við oljutunnunum í Fugloy. Men tað eru øgiliga nógv onnur góð ting, man kundi gjørt. Eitt, sum okur hava gjørt úti á øllum útoyggjum, tað er, at okur hava givið víðkaði fyrstuhjálparskeið til tey, sum búgva. Tað manglar bara Svínoy, sum eg havi forstaðið, og tað verður í hesum mánaðinum. So hava øll fingið eitt skeið, soleiðis at man kann eisini bøta um trygdina úti hjá teimum, sum búgva á útoyggj. So her eru nøkur ting, hvis eg skuldi tikið heilt stutt saman um, sum eg haldi, at komandi tingseta skal hava meira fokus á frá mínari síðu, so er tað akkurát tað har við útoyggjum og kommunumálunum, og so tað við grønari orku. Men ellers, øll hini málini kemur man ongantíð á mál við. Tey skal man arbeiða við hvønn dag. So hetta var bara ein sånn stutt kunning um, hvat okur arbeiða við. Takk fyri. Takk fyri. So er tað Bjørt. Og so Ingolf. Ja, góðan dag, tit. Fantastiskt at vera her norðuri í Klaksvík. Fari at takka Norðoya Tjóðveldisfelag fyri, at tey hava skipað so væl fyri. Og eg eri nokk so hugtikin av, at eg havi ikki sæð ein einasta plastikkopp ella plastikkrúss ella papptallerk ella nakað slíkt. Og tað er flott, tað er fyrstu ferð, eg upplivi tað. Og tað vísir, at mann veruliga hugsar um eisini at fremja ting í verki, sum vit tosa um, tá vit siga, at vit eru ein grønur flokkur. Eg var her norðuri, ja, eg havi verið ofta her norðuri seinast, men fyri nøkrum mánaðum síðan, akkurát tá tað leikaði harðast á við fiskivinnunýskipan, tá koyrdi eg tveir ungar mans til Klaksvíkar, sum skuldu sín fyrsta túr til skips. Og himmal og hav stóðu í einum roki, tað var himmalsins ódnarveður. Og eg hugsaði snøgt sagt, at hasin skiparin var ikki rættsiktaður at leggja frá landi í hesum veðrinum. Men veðrið var nú nakað betri, tá vit komu norður, tað skal so sigast. Og tað var soleiðis, at sveitta roykurin, ótta roykurin kendist frá hesum ungu monnunum í bilinum á veg norður. Og eg hugsaði, eitt var veðrið. Tað var so, hvat tað var, tá ið sonurin skuldi sín fyrsta túr til skips við Kvik. Línubáti enntá. Hevði hóað mammuni betri, tað var eitt skip, sum eg kanska hugsaði var eitt sindur lættari hjá einum ungum manni at fara í gongd við. Men eg hugsaði eisini um hetta politiska. Eg hugsaði, hvat møta hesir ungu menninir, teir koma úr Havn, og eg sum brævleggja, eg havi ringt, teir hava hoyrt hesa lýsingina í útvarpinum. Men teir vóru sera væl móttiknir umborð á skipinum, og eg haldi, at tað er tað sama, vit kenna, tá vit koma norður her. Vit vita, at tann mótstøðan, sum er verið ímóti fiskivinnuskipanini, hon er jú ljóðað harðast her norðurfrá. Og kortini, tá man kemur norður her, bæði á floksting, so kennir man seg sera væl móttiknan, men ikki minst eisini, tá man møtir øðrum klaksvíkingum, eisini teimum, sum ikki eru so øgiliga fegnir um fiskivinnupolitikkin hjá Tjóðveldi. Men øll, sum ásanna nú, hvat gongur fyri seg aftan á alt rokið og at okkara politikkur er samtyktur, tey kunnu bara ásanna, at virksemið heldur fram, nýtt virksemi verður sett í gongd í fullari ferð í løtuni, og teir møguleikar, sum liggja fyri framman, sum allir eru innan fyri tað uppskotið, sum er blivið samtykt av Løgtingi, millum annað við at økja fiskin munandi meira í framtíðini, og við umsita stovnarnar betri og so frameftir. Tað er alt nakað, sum vit fara at samlast um frameftir, og eg eri heilt vís í, at um nøkur ár, so fer man at siga, at tað var ógvuliga rætt, tað sum samgongan gjørdi, tað sum Tjóðveldið gjørdi, tað sum landsstýrismaðurin í fiskivinnumálum gjørdi, tað at vit søgdu, at ja, vit skulu skapa tryggar karmar fyri verandi vinnu. Hon skal føla seg trygg. Har er stórt know-how, tað er umráðandi, at vinnan kann planleggja nógv ár fram í tíðina. Men vit skulu eisini lata upp fyri, at tað stóra ríkidømið kann spjaðast út á fleiri hendur, kann skapa fleiri møguleikar kring landið, og kann, at tað er møguligt at koma framat við góðum hugskotum. Og tað er tað, vit hava lagt lunnar undir. Og eg ivist onga løtu í, at tað er nakað, vit fara at kunna savnast um í framtíðini. Óluva hevur fingið fleiri rósir í dag. Hon skal fáa eina frá mær eisini. Tí Óluva hevur víst, hon var tann, sum tað sjálvandi leikaði harðast á. Hon stóð sum drangur í brimi. Og kanska týdningarmest av øllum, tað sum Óluva vísti okkum, tað var, at tað, at tú stendur við títt, tá ið tað leikar harðast á, tað er bara eitt, sum ger, at tú kanst gera tað. Tú kanst bara gera tað, viss tú trýrt upp á tað, tú gert, er rætt. Viss tú ivast, so klárar tú ikki at standa stinnur. So einfalt er tað. Og Óluva vísti tað, og eg haldi, hon fekk serliga nógv poeng, tá hon í Dag og Viku fór út, aftan at ein ristandi javnaðarmaður hevði staðið og snakkað um, hvussu keddur hann var út í heila. So fór Óluva út og segði: "Altso, slappið av. Hvat handlar hetta um? Hetta handlar um, at vit siga, at alt ríkidømi behøvir ikki at fara niður í fýra lummar. Tað má gjarna spjaðast eitt sindur meir. Altso, tað er ikki verri enn so, tit." Og tað haldi eg, Óluva fekk sera stóra respekt fyri, at hon tordi at fara út og siga, hetta her snýr seg um, at man vil gjøgnumføra ein reform, sum hevur skapað nógvar nýggjar møguleikar kring alt landið, eisini í Norðoyggjum, men samstundis ger tað eisini, at ríkidømi verður minni miðsavnað og meira spjatt. Eg haldi, at Tjóðveldið førir ein ógvuliga vinnuvinarligan politikk. Eg veit gott, at nógv fólk siga tað mótsatta. Eg haldi, á øllum økjum gera vit tað. Vit leggja lunnar undir kreativar vinnur í løtuni, í fullari ferð. Vit, innan fyri alivinnuna, so siga vit, tað skal vera rúm fyri aling av øðrum fiskasløgum, sum øðrum sløgum. Tað skal vera rúm fyri aling av tara, av kræklingi, ella hvat man hevur hug til at fara í gongd við. Men so seta vit eisini nøkur krøv til vinnuna, og vit siga, umhvørvið skal raðfestast hægri frameftir. Tað skal. Vit hava skrivað drúgt um tað í álitinum til ta nýggju alilógina, umboðini hjá samgonguni í vinnunevndini, har vit siga, at landsstýriskvinnan í umhvørvismálum skal tryggja í nýggju lóggávuni, at støðan á firðinum í dag er púra ókend. Eingin veit, hvussu lívfrøðiliga støðan er, hvussu nógv vit hava trýst. Vit vita, vit trýsta systemið ógvuliga hart við øgiliga høgum biomassa, altso at tað verður alt øgiliga nógv inni á firðinum. Men vit skulu kenna, hvat hendir við umhvørvinum, hvat hendir við náttúruni, tá vit gera tað, soleiðis at vit kunnu leggja hesi viðurskiftini til rættis á ein hátt, hvar vit kunnu siga, ja, vit tjena nógvar pengar, vinnan í Føroyum skal tjena nógvar pengar. Tað er hóast alt eisini grundarlagið undir einum sjálvberandi búskap. Men tað skal henda í respekt við náttúruna, tað skal henda soleiðis at náttúran framvegis kann vera í javnvág, og at tað ber til at siga, at lívfrøðiliga margfeldið verður vart, hóast man rekur vinnu. Trøini vaksa ikki í himmalin, vit gera ikki alt perfekt, men vit gera hvussu tingini munandi grønari enn tey, sum hava sitið framman undan okkum. Og tí var tað ein ógvuliga stórur dagur í gjár, ikki bara tí at flokstingið hjá Tjóðveldi byrjaði í Klaksvík, men eisini tí at lógin um náttúruverndarlógin, lógin um lívfrøðilig margfeldni, var send til hoyringar. Vit vóru nokk so ørkymlaðir, tá hon ikki var løgd fram áðrenn síðsta framløgudag í hesi tingsetuni, tí vit ja, satt at siga hava fleiri av okkum ikki følt okkum so 100% trygg upp á, at samgongan fór at sita alt skeiðið út. So vit hugsaðu, at nú má man royna at fáa tær týdningarmestu lógirnar ígjøgnum, áðrenn tað møguliga brestur. Nú trúgva vit upp á, at vit fara at halda fram skeiðið út, og til lukku, Sirið, við, ja, vit hava ógvuliga góð landsstýrisfólk, sum hava framt nógv bragd og nógv stór mál saman við løgtinginum, saman við samgonguni. Men eg haldi, at náttúruverndarlógin er ein av teimum týdningarmestu. Og Tjóðveldið er faktiskt einasti flokkur, sum í andstøðu, og eg haldi seinastu tríggjar tingseturnar hevur lagt eitt uppskot fram um náttúruverndarlóg, og nú kemur tað so. So. Eg haldi, at tit hava hoyrt so forferdiliga nógv í dag. Landsstýrisfólkini hava verið ígjøgnum alt, sum samgongan hevur gjørt av góðum tingum. Og so var tað ein, sum eftirlýsti røddirnar frá tingfólkunum. Og eg havi hug at royna at siga eitt sindur um hetta her við, at, ja, men eg hugsi ofta, at tað er nógv lættari at vera vanligt tingfólk, altso, hetta er vanliga á gólvinum tingfólk, tá tú situr í andstøðu. Tí tá kanst tú bombardera landsstýrisfólkini við alverðsins fyrispurningum um hetta og hitt og siga, hví gert tú ikki hatta so, og hví hevur tú ikki gjørt hatta, og hví ert tú ikki komin við hasum? Tá vit sita og umboða okkara flokk sum umboð fyri eina samgongu, vit seta nakrar fyrispurningar, men vit eru ógvuliga varin við at gera tað, tí tað er jú kritikkur av okkara egnu landsstýrisfólkum, hvis vit gera tað. So tí arbeiða vit aftan fyri kulissurnar, og tí eru vit í stóran mun rættiliga ósjónlig í mun til landsstýrisfólkini, sum kunnu fara út við sínum málum, hvørja ferð tey koma við teimum. Tit síggja tað, tað eru andstøðupolitikararnir í tinginum, sum sjálvandi eru frammi nógv við ábreiðslum og, ella spyrja eftir málunum hjá landsstýrisfólkum. Men vit arbeiða aftan fyri kulissurnar, og vit prika, og vit trýsta, og vit royna at, serliga hvis vit halda raðfestingin, ella tað gongur for seint við nøkrum tingum, ella raðfestingin er skeiv. Eg haldi, vit samanumtikið hava eitt rættiliga gott samstarv í tingmanningini og við landsstýrisfólkini. Og Óluva er nemliga tað dømi um tað, hvat hendir, tá ið man stendur stinnur. Tað er akkurát tað, sum hevur verið styrkin í hesari samgonguni, tað loyvi eg mær at pástanda. Tað, at Tjóðveldið hóast tingmanningin slettis ikki altíð er samd innanhýsis, so taka vit tey stríðini innanhýsis, og vit hava staðið sum ein maður ella ein kona útatil. Og tað hevur gjørt, at henda samgongan hevur kunnað hildið. Tað eri eg púra sannførd um, og eg havi hug at takka mínum kollegum fyri, at tað ber til at arbeiða upp á tann mátan, sum vit hava gjørt higartil. So vit hava fleiri onnur økir, sum Sirið nevndi, sum tað fer at verða sett fokus á, til dømis orkuøkið. Tað er eitt av teimum økjunum, hvar eg havi hildið, at tað gekk for seint. Vit hava gjørt nøkur øgiliga góð átøk í mun til at venda brúkaraatburðin, sum Kristina var nógv inni á. Men okkum tørvar at koma tey stóru fetini í framleiðsluni av grønari orku. Tí hvis vit bara venda brúkaraatburðinum við at fáa fólk at brúka fleiri hitapumpur og elbilar og so frameftir, og tann grøna framleiðslan ikki fylgir við, so er tað í veruleikanum svarta orkunýtslu, vit skunda undir, altso meira brenning av olju inni á Sundsverkinum. So tí má tað stóra lopið í framleiðsluni av grønu orkuni, tað má henda nú, og tað má henda skjótt, og tað má henda meðan vit sita. Vit mugu koma í gongd við tað, meðan vit sita. Og tí er tað eisini øgiliga gott, at Sirið hevur kallað til fund í politiska fylgibólkinum til orkuætlanirnar, og tað verður í næstu viku. So eg vænti, at tað verður nógv nýtt at frætta á hesum økinum í komandi tíð. So er tað, fyri at bara nevna heilt stutt nøkur ting, sum henda samgongan hevur gjørt. Tað bleiv tosað um, at hetta er við miðlum og so frameftir. Miðlarnir koyra øgiliga nógv tær kritisku síðurnar. Vit sakna øgiliga nógv, at tey fara inn í øll tey málini, landsstýrisfólkini hava nevnt tey. Skattalættan, tað man hevur lyft hjá ungum barnafamiljum, tað man hevur gjørt tað lættari at vera fátækur í Føroyum, altso man hevur lyft har, sum tað var tørvur á at lyfta, í nógv størri mun enn undanfarnar samgongur hava gjørt. Tað, at man hevur javnsett, man hevur sagt, at tað er í lagi at vera ymiskur í Føroyum, øll behøva ikki at vera líka, man hevur samtykt eina lóg, hjúnabandslógina, sum hevði stóran týdning í mun til tað, at allir borgarar skulu føla seg javnt virðismettar í hesum samfelagnum. Man hevur eina pensjónsnýskipan, sum er á trappuni. Altso, hvussu nógv ár hava vit ikki tosað um pensjónsnýskipan? 20 ár ella okkurt sovorðið? 10 ár, í øllum førum øll míni ár í politikki, og man er ongantíð komin víðari. Vit fara at yvirtaka familju- og arvarættin. Vit fara at yvirtaka familju- og arvarættin, sum hevur kunnað verið, hann hevur verið klárur at yvirtaka í mong, mong, mong harrans ár. Nú gera vit tað. Og Siri er eitt sindur vónbrotin av, haldi eg, at tað ikki hevur fingið meira fokus í miðlunum. Tað er púra rætt, men tað skal nokk koma, tá tað verður yvirtikið á Ólavsøku. Tað skal nokk koma. Og so haldi eg, vit kunnu rættiliga errin fara út til komandi val og vísa á øll avrikini, tí tey eru mong, og eg skal ikki fara at endurtaka tey. Men eg haldi samanumtikið, man skal heldur ikki bara snakka ljósareytt, vit hava havt ómetaliga stórar avbjóðingar. Men tær avbjóðingarnar kunnu í stuttum kókast saman til, at tað hava verið einstaklingar, sum hava sett seg sjálvan fram um samgonguna. Og tað, alt sum er rok og klandur, tað fer altíð avstað við fjølmiðlauppmerkseminum. Vit hava eisini stríðst við fake news. Vit hava miðlar, sum ikki hava, vit hava nakrar miðlar, sum ikki hava nakað ynski um at siga, ikki allar miðlar, vit hava nakrar miðlar, sum ikki hava ynski at siga nakað gott um okkum. Og eg kundi tikið eitt lítið dømi um tað, tað var eitt sindur stuttligt dømi, tí at vit høvdu eitt kjak um arbeiðspláss, tað var í samband við fíggjarlógina, so endurgav eg úr búskaparfrágreiðingini, at tað vóru komin rættiliga nógv nýggj almenn størv. Og tey vóru primert komin kring landið, tí tað var í samband við, at eldraøkið fer út til kommunurnar. Men hvat stóð á sínum eina portalinum? Bjørt Samuelsen sigur, at tað eru skapt ómetaliga nógv nýggj almenn størv í Havn. Og eg havi ikki, altso, eg havi ikki sagt eitt orð um tað. Og tað var yvirskriftin, altso, tú ert akkurát sum uppi móti nøkrum sum tú, og so ringdi eg og skrivaði, og tað gjørdi hvørt frá ella til. Men líka mikið, tað týdningarmesta er, at tit vita, at henda samgongan fremur tey málini, sum Tjóðveldið arbeiðir fyri. Ikki øll líka skjótt, ikki øll líka væl, men nógv væl og nógv gott. Og at tað eru tit, sum spjaða tann boðskapin. Tí vit koma heldur ikki at vinna komandi val uttan at hvør einstakur í tjóðveldisrørsluni ger sítt ítarsta. Og gera vit tað, so kunnu vit væl klára okkum munandi betri enn seinasta veljarakanning vísti, sum eg haldi hóast alt var rættiliga góð, tá man hugsar um tær umstøðurnar, vit hava virkað undir. Tað er ein stór rúgva av øðrum málum, sum eg kundi nevnt, men tað fari eg at lata vera við, tí eg haldi, tað er øgiliga umráðandi, at vit eisini hoyra tykkum, sum ikki til dagliga halda røður. Vit hava jú okkara pall hvønn einasta dag, men eg fari bara enda við at takka. Tað eru nøkur av tykkum, sum ógvuliga trúgv senda herðaklapp, senda eitt SMS, senda ein teldupost ella ringja. Bæði við góðum ráðum, onkuntíð við einari lítlari ábreiðslu, onkuntíð við onkrum, sum tit halda, man skal hugsa um. Men øgiliga ofta við herðaklappi, tá ið mest leikar á. Og eg kann gott fortelja tykkum, at tað hevur nógv, nógv størri týdning, enn tit sjálvi ímynda tykkum. So haldið fram við tí, og túsund takk fyri, serliga til tykkum, sum stuðlaðu, tá ið tað leikaði allarharðast á í seinasta ári, tá ið vit royndu at fremja okkara stóru fiskivinnunýskipan og eydnaðist. Túsund takk fyri. So er tað Ingolf. Og aftaná taka vit ein steðg. So kemur Sigfús, nei, Steingrímur Sigfússon verður so aftaná steðgin. Ja, Ingolf, ger so væl. Góðan dag, hoyra tit meg? Ok. Ja, góðu tjóðveldisfólk og kæru íslendsku gestir. Tað er deiligt at vera her millum tykkum. Tað er altíð gott at vera millum líka fólk, men tað er kanska ofta líka spennandi at vera millum fólk, sum eru ikki so samd, sum vit eru. Og tað hava vit sanniliga verið ímillum nú í trý ár. Gott trý, trý og eitt hálvt ár. Nei, tvey og eitt hálvt ár. Eg skal ikki vera so drúgvur. Eg fari kanska at siga mest um fiskivinnuna, sum eg havi havt mest við at gera í hesum her samgonguskeiðinum. Eg ætli líka fyrst at tríva eitt lítið sindur í at tað her, sum Katrin serliga kanska var inni á, um hesa her tunnilsætlanina, ella tað málið. Nú siti eg sjálvur í rættarnevndini. Og eg má siga tað, at hetta her uppskotið, sum er komið frá andstøðuni, er ræðuliga forstýrandi, haldi eg, fyri alt hetta prosjektið. Tí at tað gongur fyrst og fremst út uppá, at vit skulu fara at fíggja eina prosjektering við tunnilspengum, og tað er altso ein prosjektering, sum er gjørd. Hon er liðug. Hon liggur hjá Landsverki, hon er púra liðug. So tað er fullstendiga at blaka blik fyri eyguni á fólki, at billa teimum inn, at hetta her fer at ganga so ræðuliga skjótari, tí at mann fer at brúka eyka pengar upp á eina nýggja prosjektering. Og eg má siga tað, at eg eri púra samdur við teimum, sum siga, at hendan tunnilsgerðin hastar, hon hastar kanska meira enn raðfestingin, verandi raðfesting loyvir. Og tí haldi eg eisini, at tað hevði verið á sítt pláss, at mann fór at hyggja eftir tí politiskt, um mann skuldi broytt nakað har. Men at fara at hála eina verkætlan burtur úr rúgvuni og taka hana burtur úr allari raðfestingini fyri at fíggja hana við pengum úr einum gjaldsvegi ella gjaldstunli, sum tilvildarliga liggur í nábolagnum, tá eru vit á veg inn í eina forferdiliga tilvildarliga umsiting, sum eg ræðist. Tí hvussu skulu vit so argumentera fyri dalbingum, fámjinningum og øðrum, sum ikki hava tann møguleikan, sum ikki hava ein gjaldstunnil ella ein gjaldsveg í nábolagnum, sum tey kunnu brúka til at fíggja, ella til at hála teirra verkætlanir úr rúgvuni og siga, "Hesa gera vit nú." Tað er tað prinsippið, sum eg haldi er øgiliga viktigt í akkurát tí prosjektinum. Eg havi einki ímóti, at mann fer og hyggur eftir raðfestingini av nýggjum, kemur mann til ta niðurstøðu, hetta her hastar so nógv, at vit mugu gera tað nú, ja, so tekur mann eina politiska avgerð um tað og brúkar pengar upp á tað. Men eg haldi ikki, at vit kunnu fara at hála eina verkætlan burtur úr og fíggja hana við einum gjaldstunnli, sum tilvildarliga liggur í nábolagnum. Eg veit tað, at vestur í Vágum hava vit eisini ein gjaldstunnil, og áðrenn hendan her ætlan, sum nú liggur á borðinum viðvíkjandi Norðumfjall, tá var tað sama revisorfirmaið Numo, sum hevur gjørt hesa her verkætlanina, hevur gjørt eina identiska verkætlan fyri ein tunnil til Vatnsoyrar. So har er eitt press. Eg veit ikki, um her eru nógvir vestmanningar her. Eg gangi út frá, at teir fara at krevja, at tunnil til Vestmanna verður gjørdur við pengum úr Vágatunlinum, viss mann kann brúka tað her norðuri, hví so ikki har eisini? Hatta er bara fyri at vísa, hvussu vandamikil leið tað er at fara inn á við eini so tilvildarligari fígging. Tað var tað um hatta. So er tað okkara fiskivinna. Eg eri, sum tey flestu av okkum, øgiliga fegin um, at tað eydnaðist okkum at fáa eina nýskipan ígjøgnum stutt fyri jól. Tað var ein forferdiliga tungur burður, og viss mann hyggur eftir tí, sum var á borðinum, tá vit byrjaðu, og tað, sum vit søgdu okkum ætlað, so kann mann gott argumentera fyri, at hesin her burðurin eisini var kanska eitt sindur miseydnaður, tá hann kom. Men hann innihelt allar høvuðstættirnar í tí, sum vit ætlaðu, og tað er tað viktiga í tí. So eg eri errin av, at tað eydnaðist okkum at fáa ta nýskipanina, og her skal okkara formaður hava stórt rós sum fiskimálaráðharri, at hann, eins og Óluva, hevur staðið sum drangur í brimi og ongantíð mist fokus á tí økinum. Tí annars hevði tað langt síðan verið farið fyri skeyti. Tí her hevur brotið so illa í bæði borð, at tað er heilt ótrúligt, at vit fingu tað ígjøgnum. Men at vit fingu fiskivinnunýskipan ígjøgnum 18. desembur, haldi eg tað var, tað merkir ikki, at nú er leyst og liðugt. At nú er alt í lagi, og at nú kunnu vit hvíla okkum. Tað er ongantíð meira viktigt enn nú, at vit varðveita valdið, at vit varðveita valdið, serliga á fiskivinnuni, sum vit øll vita, kemur at bera ein stóran part av fíggingini av okkara sjálvstøðuga landi, tá vit koma hartil. Tí eitt er heilt sikkurt, at bara samtykkja eina lóg við nógvum gyltum ásetingum, fyri síðan at missa valdið, tá er óalmindiliga lætt at spola aftur. Og tað lovar andstøðan fer at gera. Vit mugu hava góða tíð til at implementera allar hesar ásetingarnar, sum eru í fiskivinnunýskipanini. Tað er gongd í tí. Tað verða kunngerðir lýstar nú í næstum, sum virkuliga fara at seta hol á, og hvar fólk fer at síggja, at nú henda broytingar. Men tað skal henda nógv meira enn tað. Fiskivinnan hevur nakrar øgiliga týdningarmiklar høvuðstættir. Ein er, at vit skulu betra atgongdina. Altso, vit skulu hava rættvísari býti av hesum virðunum, millum annað við eisini hava eina javnari og betri atgongd kring alt landið. Og hon skal eggja til størri virðisøking, og hon skal tryggja, at okkara høvuðsvinna er fult og heilt á føroyskum hondum, og so framvegis, og so framvegis. Alt hatta her tekur langa tíð at implementera fult út. Serliga virðisøkingarparturin, hann fer at taka langa tíð. Vit eru nóg illa byrjað upp á tann partin enn. Og eitt er heilt sikkurt, at viss vit missa valdið, ella hvis vit ikki eru í einari samgongu í øllum førum, um tað so er ein annar flokkur sum umsitur tað, men helst skulu vit umsita tað. Hvis Fólkaflokkurin sleppur at ráða fyri fiskivinnuni aftur, so er 100% sikkurt, at eitt hendir. Tað er tað, at teir fara at keypa sær vælvild frá teimum, sum longu hava fingið atgongd, við at siga, at tit sleppa at halda áfram, og so setir mann annars propp í. So steðgar mann og rullar aftur. Og tað má ikki henda. Tí at teir siga tað, teir hava eitt uppskot liggjandi í Løgtinginum nú um at steðga allari uppboðssølu. Og hvis tað skuldi hent, at eitt slíkt uppskot bleiv samtykt, tað fer neyvan at henda, tí at eg rokni, at tá steðgar løgmaður, áðrenn tað kemur hartil. Men tá tekur mann longu har og avmonterar ein so vitalan part av fiskivinnuskipanini, at mann missir tað á gólv. Og vit hava eisini menningarkvotur, sum tað skal lýsast kunngerð um í næstum, sum eisini skal tryggja rættvísari býti av hesum virðunum kring landið, sum er ein øgiliga týðandi táttur í hesari her fiskivinnuskipanini. So verður tað sagt ofta um hesa her lógina um tilfeingisgjald, ella veiðugjald. Tað er ein øgiliga viktig lóg, men hon er ikki bulurin í fiskivinnuskipanini. Tað er sjálv lógin um sjófeingi, sum er tað. Vit hava eina lóg í gildi nú, hon gevur for lítið av pengum, tað er púra rætt, men tað er ikki verðins undirgangur, um hon bíðar eitt sindur, men vit skulu hava ta lógina. Tað, sum eg haldi vera genialt við lógini um sjófeingi, nei, við lógini um veiðugjald, tí uppskotinum, sum liggur nú, tað er, at hvis vit kunnu, eg haldi, at tað er øgiliga viktigt fyri breiðum semjum, eg hevði ynskt, at vit høvdu eina nógv breiðari semju um sjálva lógina um sjófeingi, men høvdu vit fingið eina breiðari semju um lógina um veiðugjald, so hevði tað lætt politisku prosessina á tí økinum ólukksáliga nógv, nógv ár frameftir. Tí tað snýr seg um at blíva samdur um, hvat skal standa í einum formli. Og kunnu vit blíva samd um, hvat skal vera í einum formli, matematiskum formli, so er tað nógv lættari at hava politiskt tal um, ja, men hvat skal so prosentið vera? So hevur mann tann skjuntina at skrúva upp á. Mann behøvist ikki at fara at skrúva upp á alt hitt hvørja ferð. So tað hevði verið ósáliga langt, ella gott og stórt stig at kunna blivið samd um, hvat hesin her formurin skal innihalda. Og eg veit tað, at tað, sum er á borðinum nú, í tí uppskotinum, sum liggur í vinnunevndini, at her er, nú er tað blivið til, at tað nærkast so nógv einum vali, at tað er blivið, at tað fer taktikkur í tað. Men eg veit tað til dømis, at Fólkaflokkurin tekur í stóran mun undir við, at mann ger ein slíkan formul. Eisini við tí, nøkulunda tí innihaldinum, sum er í okkara. Men eg tvívli tó upp á, at vit fáa eina semju við teir um tað nú. Men at tað er bara fyri at vísa á, at hvussu viktigt tað er at fáa framt slík stig. Men altso, bara fyri at sláa tað fast, at vit hava samtykt eina fiskivinnuskipan, sum skal vera errin av, men tað er ongantíð viktigari enn nú, at vit sleppa at halda fast, at vit sleppa at halda áfram, hava valdið og kunna implementera hesi tingini, so vit fáa optimerað hendan her fíggjarliga motorin, sum skal dríva øllum samfelagnum, og ikki minni, aftan á vit hava tikið loysingina. Sum tað so rætt er sagt, ikki minst av Óluvu, er í hondum. Tí tað er púra samdur við teimum analysunum, sum siga, at tøgnin valdar tí, at vit eru so óalmindiliga nær. Kristina Háfoss, sum vísti tølini í áðni, ja, men hetta er ikki ein búskaparligur spurningur longur. Hetta snýr seg um dirvi til at taka eina avgerð. Og tí eri eg eisini sannførdur, at tað skal fylla nógv í einari samgongusamráðing næstu ferð. Tað má vera eitt krav hjá Tjóðveldi, at vit niðurlaga blokkin, at vit minka blokkin munandi. Eg vildi helst havt hann hálveraðan í einum nýggjum samgonguskjali. Minni kann gera tað, tað kemur an upp á, hvønn mann samstarvar við, men vit mugu og skulu minka blokkin. Í gjár var eisini tosað um blokkin, og Tobbi nevndi teljaran hjá Helga Abramsen inni á heimasíðuni hjá Sambandsflokkinum. Eg má siga, eg eri ólukksáliga keddur av, at hann ikki er har longur. Eg hevði viljað, at Tjóðveldið setti tann teljaran á heimasíðuna hjá Tjóðveldi. Tí hatta er ikki ein teljari, sum vísir, hvussu nógv vit missa í donskum pengum. Hatta er ein teljari, sum vísir økingina í sjálvbjargninum hjá føroyingum. Tað er tað, hann ger. So vit skulu vera stolt av hasum her hækkandi talinum. Nú hevði tað verið komið upp á 1,8 milliard, sum, ja, blokkurin hevði verið komin upp á 1,8 milliard, og hvis hasin teljarin slapp at halda áfram, So hevði hann steðgað ímillum 2,5 og 2,6 milliardir, haldi eg. So høvdu vit onga blokk meir. Og tað er har hen vit skulu. Eg eri sikkur upp á tað, at hvis blokkurin í dag var 1,8 milliard, sum hann hevði verið, hvis fullveldissamgongan ikki skar hann í 2002, ja, so hevði hann verið 1,8 milliard nú. Vit høvdu ikki havt eina hálva milliard í avlopi tá. Vit høvdu havt kanska null ella minni. Og vit høvdu ikki havt økta vælferð við tí. Vælferðin í Føroyum er ongantíð økt so nógv sum síðan fyrsta fullveldissamgongan tók við. Hon er ongantíð økt so nógv, og tað er orsakað, vil eg pástanda, av at blokkurin er minkaður. Tað hevur tvingað okkum til at føra politikk. Tað hevur tvingað okkum til at raðfesta. Tað hevur tvingað okkum til at hugsa um, hvat vit brúka pengarnar til. So tað skal á dagsskránna, tað skal vera krav til komandi samgongusamráðingar, at vit skulu niðurlaga blokkin. So ætli eg at nevna eitt afturat, sum eg haldi er øgiliga viktigt, og mær dámdi øgiliga væl, at tað fylti rættiliga nógv í formansfrágreiðingini, stak góða formansfrágreiðing, Høgni. Tað er hetta her við gjáunum í samfelagnum, at vit mugu mjakka gjáirnar. Sjálvt tað gongur gott, vit eru eitt ríkt samfelag, tey flestu av okkum hava tað óalmindiliga væl, so eru nakrar nógv og djúpar gjáir í samfelagnum. Hildur var eitt sindur inni á tí sama, tá hon tosaði um fakfelagsrørsluna mótvegis okkum, og her kann man argumentera nógv við, at vit eru arbeiðsgevarar í tí førinum eisini, men altso, eftir stendur, at her eru nakrar gjáir. Vit hava nakrar samfelagsbólkar, vit hava nakrar stórar lønarbólkar, sum liggja nógv for lágt í mun til, at vit siga, at tað gongur so óalmindiliga væl í samfelagnum. So her liggur eitt stórt arbeiði at gera, at mjakka hesar gjáirnar. Tað nyttar ikki at bara tosa um livifótin, um tú hevur ráð til ein pakka mjólk um dagin. Tað er ikki har, man samanber seg, man samanber seg við grannan. Tað nyttar einki at alla tíðina hyggja bara eftir tí, altso, hvat fái eg fyri hesa her einu krónuna, og tað er nakað við, altso, tað er munurin á fólki, sum ger, at summi føla seg verri fyri enn onnur. Og í tí at mjakka gjáirnar liggur eisini eitt øgiliga týdningarmikið punkt, sum eisini var viðgjørt í gjár, og tað var hetta uppskotið hjá Rana Nolsøe um at fara at kanna, hvussu man betri kann fordeila vøksturin úr almenna geiranum, nøkulunda soleiðis. Og eitt óalmindiliga gott uppskot, haldi eg. Taki fullstendiga undir við tí. Eg haldi, tað er nokk stuttligt eisini, tá vit tosa um, vit gera nokk so grín við, at vit eru í Klaksvík, og tað er eisini stuttligt, tað er deiligt at vera. Men vit gera grín við tí, tí at mótstøðan móti fiskivinnunýskipanini hevur verið ræðuliga massiv her norðuri. Tá tosa vit um at miðspjaða virðir í okkara høvuðsvinnu, privatu vinnu. Tá er mótstøðan størst her norðuri, tí hon er mest konsentrerað her. Hvar er mótstøðan størst, tá tað snýr seg um miðspjaðing av almenna geiranum? Tá er hon í Havn. Tað er púra natúrligt. Men tað er akkurát sama mekanisma. Tað er líka stuttligt. Vit kunnu grína líka nógv at okkum í miðøkinum, tá tað kemur til almenna sektorin, sum vit kunnu grína ella flenna at klaksvíkingum og øðrum, tá tað snýr seg um fiskivinnu. Tað er akkurát somu mekanisma. Og eg haldi eisini, at tað er, eg haldi, tað hevur stóran týdning. Rani Nolsøe var inni á hesum her, at tað psykologiska spjaðingin, altso, tað er, vit eru eitt lítið land, men psykologiskt eru vit øgiliga spjadd. Og tað er eisini púra rætt. Eg haldi eisini, at vit eru materielt spjadd. Tað er stórur munur á, tað er materiellur munur á, hvar tú býrt í landinum. Og eg haldi, at tað er øgiliga viktigt, at vit minka ta spjaðingina, at vit fáa í einum skynsomum politikki, tað skal ikki vera upp á kvamsvís, at vit fara at blaka stovnar út úr meginøkinum fyri at plísa onkrum lokalpolitikara í einum øki. Tað má vera í einum skipaðum politikki, at man fer at hyggja eftir, um tað ber til, og sjálvandi haldi eg, tað ber til, at spjaða vøksturin úr almenna geiranum hjá okkum eitt sindur betri, reint geografiskt. Tí at vit síggja tað, at tað eru økir í landinum, sum tað blívur við at fjara burtur úr, tað fjarar burtur úr tí vinnuliga, og tað fjarar burtur úr tí við fólki. Og eg haldi, at tað Føroyar, sum vit fara at loysa frá Danmark um ikki so langa tíð, tað verður rættiliga fátækt, hvis vit ikki hava eitt spjatt land, altso eisini við fólk, hvar fólkið býr allastaðni í landinum, og vit hava eitt blómandi vinnulív nógvastaðni, og ikki minst mentanarlív kring alt land. So vit fáa varðveitt ta mentanina, vit hava havt í fleiri hundrað ár, og í øllum førum skulu hava nógv av frameftir eisini. So tað vóni eg, at vit fara at megna, og eg haldi eisini, at tað er so væl í tráð við tjóðveldisandan, tað desentrala, tað miðspjaðandi, at tað er ikki brúk fyri nøkrum útjaðaraflokki í Føroyum, so leingi vit hava tjóðveldi. Og tað skulu vit, og tað kunnu vit prógva í verki. Tað er bara at fara í gongd við tað. So, kæru tjóðveldisfólk, at val nærkast, vit skulu gera tað einfalt, vit skulu fara til val upp á, at vit skulu lækka ríkisveitingina úr Danmark, vit skulu mjakka hesar her gjáirnar, og vit skulu halda áfram og við teimum nýskipanum, sum eru settar út í kortið, og konsolidera tær, sum longu eru gjørdar, styrkja tær og kjølfesta tær. Takk fyri. Ja, takk. Nú er klokkan farin av akkurát her til 4, og vit hava ein steðg í 20 minuttir. 20 minuttir. So 5 minuttir yvir hálvgum har á leið, so byrja vit aftur. Tá er tað Steingrímur. nøkur orð til flokstingið. Hetta er ikki fyrstu ferð, hann er á flokstinginum, og nokk heldur ikki seinastu ferð, sum eg hoyrdi í áðni. Men fáið tykkum sess. Ger so væl, Steingrímur. Ja, góðan dagin. Góða tjóðveldisfólk, góða bræðrafólk í Færøum. Det er jo slet ikke godt nok, at endnu kan jeg ikke udtale mig på jeres sprog, altså tosa færøsk. Men det kommer. Og hvis I vil være så venlige at invitere mig nogle gange til, så lover jeg, at til sidst vil det være færøsk, jeg toser. Det er som altid en stor glæde at besøge jer, og jeg er specielt glad, og jeg er specielt stolt af at komme nu som medlem af statsministerens delegation. Det er noget, som måske har de ikke tænkt som en mulighed i de tidligere dage, at vi innenfor vi fylder 20 år som et parti, allerede har haft statsministerposten i Island. Jeg har arbejdet ganske meget med international politik gennem årene. Altså, jeg har været længe i Nordisk Råd, jeg har været i Europarådet, jeg har været i IPU, og jeg har været overalt. Men jeg må sige, at det vestnordiske står mig altid tættest på hjertet. Jeg havde glæden af at deltage i forberedelserne og stiftelsen af Vestnordisk Råd i sin tid, tilsammens med Erlendur Patursson og mange andre. Og der fik jeg ham at kende. Og nu er situationen sådan i de tre vestnordiske lande, at våre søsterpartier deltager i regering i alle land. Og i Island leder vi regeringen. I Grønland har IA, Inuit Ataqatigiit, tidligere ledt en regering i Kuupik Kleists tid som landsstyreformand. Og hvad siger det så? Jo, det mangler kun Færøerne. Og det er sådan, at i næste omgang synes jeg, at Þjóðveldið skal have løgmandsposten. Ja, som jeg siger, så er jeg meget stolt af Katrín og det, som hun har gjort. Men det er ikke nødvendigvis let. Og det er selvfølgelig sådan, at magten, at komme til magten, er ikke mål i sig selv. Det er det, som magten kan bruges til, hvor målene ligger. Og det er, som mange har sagt, hvis, og Katrín var også inde på, og Høgni var inde på, hvis vi kan bruge vor magt til at gøre livet lidt bedre og lettere for det folk flest, så har vi fået vore løn. Men man betaler ofte en pris for at gå til magten. Det kender vi godt til, og det kender I også igennem jeres historie. Skal man så ikke gøre det? Skal man vælge den sikre vej og stille sig i opposition alt sit liv? Ja, ja, det er en ganske enkel måde at leve livet i politik. Men så får man aldrig chancen til at ændre tingene i den retning, som man ønsker. Og jeg mener, man har en pligt, hvis man engagerer sig i politik, til at være parat til at tage magten, hvis det bydes. Det er min vurdering. Og jeg tror, at vores venner i nogle af de andre nordiske socialistiske partier eller venstrepartier, de kunne måske gøre ret i at kigge lidt nærmere på erfaringerne her ude i Vestnorden, hvor det er helt normalt, at våre partier er del af regeringer. Helt normalt. Og lad os sige, at Katrín bliver Islands statsminister i 12 år, eller 16, så de, som fødes i dag, de vil have fået stemmeret, når hun er stadigvæk statsminister. Det kunne jeg godt lide. Men det sætter også et eksempel. Jeg vil ikke tage for meget af jeres tid. Jeg ved, de er lidt forsinket og så videre. Men jeg vil bare sige, at i år fejrer Island 100 års suverænitet og selvstændighed. Det er sådan, at, ja, den 18. juli 1918, så vedtog Altingi selvstændighedsloven. Og derfor vil vi have et stort møde, som jeg har inviteret Páll til, på Þingvellir, udendørs møde i Altinget den 18. juli. Og så 1. december 1918, så træder loven i kraft. Og derfor er der, hvad vi kalder for fullveldisdagurinn. Året 1918 var et forfærdeligt år i Island. Det startede med den meget, meget hårde og kalde tid. Det kallas på íslensku frostaveturinn mikli. Så kom den spanske sygdom, og tusindtals islændingar døde. Og så kom et kæmpe vulkanudbrud, Katla. Så, men man klarede af det hele og blev selvstændig. Island var et af de fattigste land i hele Europa. Fattigdommen i Island i 1900-tallet og ind på sidste århundrede var langt større end i Færøerne. Vi var et af alle, alle fattigste land i hele Europa, så som eksempel man ser, når islændingerne tusindvis rejste til Amerika. Det var på grund af fattigdom og dårlige vilkår, som man rejste bort. Og så har vi klaret det af i disse 100 årene at blive et af verdens allerrigeste land. I årene før krisen, så stod Island fast nummer et på verdenslisten over Quality of Life Index. Og vi er snart op der tilbage nu. Jeg vil ikke gå så langt at sige, at vi ejer den gode tilstand, som vi har nået i Island, kun til vores selvstændighed. Men jeg går så langt at sige, at Island har bevist, at et lille land, et fattigt land, hvor det boede ikke så mange i sin tid, ikke så langt flere end bor nu i Færøerne, kan gøre det. Det er vi i hvert fald et eksempel på. Man kan godt sige, jamen, det ville have gået godt uanset. Måske. Men vi har i hvert fald bevist, at man kan gøre det. Og så er jeg tilbage til det sidste. Det er måske et gammelt joke, som I har hørt før. Men nu presser det lidt med tid. Selvom jeg er meget fornøjd med min nuværende stilling som forseti Alþingis, præsident, og det var på tid, at jeg klarede det til posten. Jeg har været i 35 år, så det var på tid. Og jeg har faktisk aldrig tænkt mig at søge noget andet arbejde. Når jeg går på pension, så bliver det direkte ud af politikken. Men med en, jeg har reserveret ønsken om en post, en ambassadørpost. Hvis det kan lade sig gøre at være Islands ambassadør nummer et i selvstændige og frie Færøerne, så er jeg kandidat. Så er jeg kandidat. Så er jeg kandidat til posten. Men som I ser, så må I skynde jer. For jeg er jo snart 63 år gammel, og så for sikkerheds skyld tror jeg ikke, jeg skal vente for længe. Tak. Alt godt til Færøerne. Takk fyri tey góðu orðini, Steingrímur. So eru vit komin til politiska kjakið, framhald. Tað, sum vit steðga við til døgurða. Og mær vitandi hevur eingin biðið um orðið enn. So tað er, Magni var her, og hann sjálvur, suðuroyingurin, eg minnist ikki aftur, hvussu hann eitur. Ja. Og ger so væl, Magni. Kom upp. Takk fyri. Eg havi forstaðið, tingfólk hava upp til 32 minuttir í talutíð, ja. Nei, eg skal gera skjótt av. Eg havi verið á einari nokk so langari ferð, og hon byrjaði í Sydney fyri ein 30 tímum síðani. Og tá Høgni ringdi, tá var eg í nærheitini av Singapore, men tá eg lendi her, tá var tað so seint í Føroyum, tað nyttaði ikki at ringja til hansara. Men eg skal fortelja tykkum, at síðan eg eri komin heim, havi eg verið í Vágum, og nú eri eg í Klaksvík. Eg havi slett ikki verið í Havn. Og tað er ikki oftari enn so, at man fer knøttin runt og fer út á bygd fram um at fara til Havnar. Og tað er kanska eisini ein partur av tí boðskapinum, sum eg haldi er øgiliga týdningarmikil hjá Tjóðveldisflokkinum yvirhøvur at hava fram til at koma til val. Og tað er, at vit mugu samlast sum fólk, sum land, at vit gera alt, hvat vit kunna, fyri at sleppa burtur úr hesum rákinum, hvar man roynir at skapa eina spjaðing ímillum Havnina og Føroyar annars, millum tey, sum arbeiða úti í almanna, og tey, sum eru virkin í framleiðslulívinum, tí vit hava øll brúk fyri hvørjum øðrum, og Føroyar er ikki størri enn so, enn at vit eiga at kunna semjast um bulin í tjóðskaparátøkum, sum skulu fremja tað, at vit skapa einar frælsar Føroyar. Eg var í Mið-Australia fyri nøkrum fáum vikum síðani, 10 dagar síðani, ella ein vika, í nærheitini av Ayers Rock, sum upprunafólkið kallar fyri Uluru. Har eru bóndagarðarnir so stórir sum Frakland. So tað er øgiliga ilt við at síggja, hví vit skulu hava so stóra spjaðing í Føroyum, tá ið vit hava so lítið øki at búleggjast á oman sjóvar. Hinvegin eru vit, sum Høgni hevur sagt, eitt stórveldi í havøki, og tað skulu vit ikki gloyma, tá ið vit føra okkum fram ímillum onnur fólk. Eg fekk ein ófrættir í Perth, og tað var, at mín góði vinur Carles Puigdemont var tikin fangi í Týsklandi. Og tað var ein nokk so óbehagilig boð at fáa, eingin hevði roknað við tí. Og síðani fekk eg eina góð tíðindir í Melbourne, og tað var tað, at Hægstirættur í Schleswig-Holstein hevði gjørt ein úrskurð, sum segði tað, at tey mettu ikki, at her var nøkur orsøk til at lata henda mannin til rættarsókn í Spania, tí tað, sum hevði gingið fyri seg, var ikki ein spurningur um vápnaðan uppreistur, ella at mann hevði gjørt seg inn á landsins virðir í Spania, og tað var kanska nakað av tað besta, sum kundi henda fyri katalansku frælsisrørsluna og fyri teir politikarar og teir aktivistar, sum hava sitið í fongsli í Spania ella eru í eksil, orsakað av tí, at teir verða lagdir undir at hava uppført seg ódemokratiskt. Tvørturímóti var hetta ein staðfesting av, at teir hava arbeitt innan fyri tær demokratisku rammurnar, sum mann nú einaferð hevur. Er tað nakar, sum kann fáa skil upp á hetta her? Ok, vit prøva tað her. Tað kann mann vera øgiliga fegin um, tí tað ger tað, at um hann so verður sendur niður til Týsklands, nei, niður til Spania av týskarum, orsakað av nøkrum tekniskum orsøkum rundan um fíggjarlóg ella annað líknandi, so kann hann ikki rættarsøkjast fyri rebellion, sum spaniolar hava viljað, og tað er ein stórur sigur fyri katalanar. So er spurningurin, var tað nú ein sigur fyri meg, at Sjúrður Skaale valdi at brúka helvtina av sínum comeback sum komikari uppi í Norðurlandahúsinum upp á at gera gjøldur burtur úr Puigdemont og mær? Eg haldi, at tað var eigentliga eitt pluss. Og at fáa virkar um skrúvuna afturat, líka sum eina ferð um dagin í einar tvær, tríggjar vikur, ja, men so hevur mann pína doyð verið á rættari leið, vildi eg hildið. Og hvis eg kann siga tað í stuttum, at orsøkin til, at eg havi brúkt nokk so nógva tíð upp á hesi tingini, tað er tí, at eg haldi, at her hevur mann gjørt seg inn á grundleggjandi demokratiskar spælireglur í tí gamla europeiska demokratinum. Og mann hevur eisini gjørt seg inn á mannarættindi hjá fólki. Í einum landi, sum verður roknað fyri at vera ein partur av EU. Tá ið Bertel Haarder setti Fólkatingið 3. oktober, segði hann: "Vi skal huske på, at demokrati er ikke en selvfølge." Og stutt aftaná sigur Lars Løkke: "Vit standa saman við hinum europeisku londunum um tey demokratisku virðini í Europa." Og tríggjar vikur aftaná siga teir: "Vit vilja yvirhøvur ikki taka støðu til tað, sum vit sóu henda niðri í Katalonia tann 1. oktober, tá mann hølvaði gamlar konur av og tilkomnar menn, ung fólk og fólk í besta aldri, tí at tey vóru farin á valstað at siga sína hugsan um sjálvsavgerðarrættin hjá Katalanum." Tað var ein forferdilig uppliving. Tað líktist svart á ongum, og tað líkist framvegis svart á ongum, at tey, sum siga seg verja tey grundleggjandi demokratisku rættindini, nú hava vent tað blinda eygað og tað deyva oyrað til tað, sum gongur fyri seg har niðri. Tað hendi so tað, at tað kom eitt nýval tann 21. desembur. Tað var ikki eitt lætt nýval hjá tí katalansku frælsisrørsluni at fara upp í, men tað valdu teir so at gera. Teir sluppu ikki at brúka gulan lit, tí tað er tekinið, sum vísir til loysingarrørsluna hjá katalanum. Teir sluppu ikki at tosa meir enn 2 minuttir um dagin í útvarpinum og sjónvarpinum um sakina, sum handlaði um eina tilgongd til eitt sjálvstøðugt Katalonia. Allíkavæl fingu teir meir enn helmingin av øllum teimum parlamentarikarum, sum blivu valdir, og meirilutan í tinginum. Tað sigur eitt sindur um, hvussu sterkt teirra legitima demokratiska mandat er, og hvønn týdning tað hevur, at teir eisini fáa uppbakning frá okkum og frá øðrum, sum virkiliga vilja taka tann demokratiska rættin til sín, serliga hjá fólki, sum eisini vilja staðfesta sín sjálvsavgerðarrætt. Og tað er serliga har, ið tað eisini rakar inn í hjartablóðið hjá okkum í Føroyum. Sjálvsavgerðarrætturin er ein heilag ting fyri okkum. Tað er tað fyri skotar, tað er tað fyri írar, tað er tað fyri katalanar, og tað skulu vit eisini tora at siga, og vit skulu tora at gera vart við tað alment, bæði sum flokkur og eisini sum partur í einum parlamenti og sum partur í einari stjórn. Tað er mín hugsan um tað. Og tann spurningin havi eg so eisini sent víðari til Lars Løkke, tí nú verður tað alla tíðina diskuterað í Føroyum um at, men sjálvsavgerðarrætturin, hann er jú staðfestur. Vit hava sent eitt pappír til Sameindu Tjóðir, og har stendur tað inni í einum brævordnara onkustaðni, at tann føroyski sjálvsavgerðarrætturin er staðfestur. Ja, tað vil eg gjarna vita, hvar hann stendur. Og tað vil eg biðja um at fingið svar uppá. Og í fyrsta umfari glegði Lars Løkke av, hevur síðani sent apina víðari til Uttanríkisráðið. Eg havi so sett spurningin aftur har. Og eg kann gott fortelja tykkum, hvat eg vænti at fáa av svari í hesum samanhanginum. Tí tað er munur á tí, sum man kallar fyri tann interni og tann eksterni sjálvsavgerðarrætturin. Tann interni er, at tú vilt loyva einum fólki at sleppa at taka hond um sín egna tjóðskap, sín egna mál og sín egna samleika inni í einum øðrum stati, sum til dømis Quebec í Kanada. Tann eksterni er, at staturin viðurkennir, at her er ein partur av okkum, sum er ein onnur tjóð, og sum hevur tann fulla rættin til at skipa seg sum eitt sjálvstøðugt land, tá tað passar teimum at gera tað. Og tað hevur Danmark ongantíð fráboðað ST, tað sum eg veit um, men teir hava lagt við eitt føroyskt skjal, sum føroyskir myndugleikar hava skrivað, og lagt tað í eina frágreiðing, sum er farin til ST, hvar tað stendur, at tað er ein unilateral declaration frá Føroyum. Tað vil siga, eitt unilateralt pappír frá føroyskari síðu, tað er ikki góðkent frá danskari síðu. Men tað fáa vit so einaferð at vita, og tað er millum annað tað, man eisini kann brúka ein sovorðnan fólkatingssess til. Eitt annað mál, sum eg havi brúkt nokk so nógva tíð uppá í seinastuni, tað hevur verið heimsmálini. Heimsmálini snúgva seg um 17 mál, sum øll heimsins lond hava skrivað undir, at tey vilja royna at røkka fram til 2030. Og tað er í grundini, haldi eg, eitt øgiliga spennandi átak í sær sjálvum, at 193 lond í øllum heiminum kunnu semjast um eina ambitiøsa loysn, sum skal loysa teir mest átrokandi spurningarnar fyri at skapa ein betri burðardyggan eksistens á hesari planetini. Tí her eru nógv mál at taka hond um, sum eru ómetaliga týdningarmikil og eru ómetaliga hóttandi í forhold til eksistensin. Ein av teimum er millum annað veðurlagsbroytingarnar. Har suðuri, sum eg havi verið beint nú, er til dømis Fiji-oyggjarnar, sum uppliva, at tað er ekstremt vánaligt veður og øgiliga nógvar ódnir, sum raka teir, og hvar tað eru fólk, sum doyggja í hópatali, tað eru hús, sum fara um koll, infrastrukturur, sum brotnar, tey klára slett ikki at byggja tað upp aftur. Og teir siga bara: "Er tað eingin, sum vaknar í heimssamfelagnum, at tað er neyðugt, at vit fáa gjørt nakað við til dømis CO2-útlát, at tað er neyðugt, at vit finna út av, hvussu vit hava eina skilagóða balansu ímillum hesar her 7-8 milliardirnar, sum búleikast á planetini, og tað umhvørvi, sum vit annars eru partur av, fyri at syrgja fyri, at tað er meira burðardyggur eksistensur, vit hava." Tey 17 heimsmálini handla ikki bara um, at man skal hjálpa øðrum til at fáa skil upp á síni hús, og at tað er ólag hjá øllum øðrum. Tað handlar eisini um, at man sjálvur gevur sítt íkast til tað í sínum egna landi, soleiðis at tað verða 193 lond, sum í felag hála tingini tann rætta vegin. Tað kunnu vit eisini gera í Føroyum, og tað eiga vit sum flokkur eisini at hava ein stóran áhuga fyri. Tað er ein útmerkað ramma um at finna ta balanseraðu tilgongdina, hvar tað hevur verið diskuterað fyrr í morgun um BTU til dømis. Er BTU eitt positivt tal, tá tað er høgt ella lágt? Ja, tað kann vera positivt, men vit kunnu til dømis seta tað í mun til heimsmálini. Hvis vit standa væl í mun til heimsmálini og hava eitt høgt BTU, so eru vit absolutt á beinari kós. Afturat teimum heimsmálunum, so skulu vit sjálvandi eisini leggja nøkur mál afturat. Tað fremsta málið, tað er sjálvandi tað, at vit seta dagsskránna rundan um Føroyar sum eitt sjálvstøðugt land ovast og fremst til eina og hvørja tíð. Tað er tí, eg eri farin upp í hendan flokkin. Tað hevur verið mítt hjartamál, síðan eg var smádrongur, og tað kemur at vera tað til mín doyggjandi dag. Og hesin flokkurin má ongantíð víkja frá tí. Hann er tann, sum heldur øllum føroyingum til, at vit mugu taka støðu til okkum sjálvi sum fólk, sum tjóð og okkara framtíð sum eitt sjálvstøðugt land. Og tað er eingin orsøk til, at vit ikki skulu gera tað. Økonomiskt eru vit so mikið væl fyri í dag, at tað handlar kanska um 3 til 4 prosent av BTU, sum er av donskum pengum, og tað handlar um 8, 9 prosent av teimum vælferðarútreiðslum, sum vit hava, sum verða fíggjaðar av donskum skattapengum. Hini 91 prosentini fíggja vit sjálv. Hvis vit bara teldu nakrar fáar milliónir av, 20, 30, 40 milliónir um árið, tey næstu 10 árini, so var tað talið undir 5 prosent, tað var kanska 4 prosent. Tað mugu vit kunna klára. Og tað er tann vegin, vit skulu flyta okkum. Tað er eisini neyðugt, at vit fáa uttanríkismál á føroyskar hendur í nógv størri mun enn hvat vit hava. Vit mugu ikki gloyma tað, at handilin, sum vit liva av í dag, tann útflutningur, sum er vaksin til, eg minnist ikki, hvussu nógvar milliardir tað er í dag, nú 8, 9 milliardir til har á leið. Tað er ein handil, sum gongur fyri seg til Kina, til Japan, til Russlands, til USA, til runt um alla klótuna, sjálvt niðri í Melbourne finnur tú eisini føroyskan laks í forretningunum. Tað er ein globalisering, sum er farin fram. Tað er viðurskifti, sum vit hava við allan heimin, hvønn evig einasta dag, hvønn tíma, hvønn minutt, hvørt sekund. Tað ber ikki til, at vit hava lagt øll tey viðurskiftini til danskarar at taka støðu til og til asiatiskt plads at skula vurdera, nær og vit kunnu og nær vit ikki kunnu gera hetta ella hatta. Hetta er viðurskifti, sum vit mugu hava á egnum hondum. Vit mugu taka støðu til tey tingini, sum hava týdning fyri okkum, bæði tá tað er til okkara fyrimun, men eisini tá tað snýr seg um til dømis heimsmálini og hvussu vit fara fram fyri at fáa ein betri heim. Og so vil eg siga eitt afturat, sum eg haldi er óalmindiliga týdningarmikið fyri flokkin, og tað er tað, sum eg nevndi í startinum, tað er sum spurningurin ímillum tað vinnuliga Føroyar og tað almenna Føroyar, hvis eg kann siga tað so. Her haldi eg, at retorikkurin hjá flokkinum hevur verið nógv for veikur, tá tað kemur til at taka hond um framleiðslu Føroyar, og man er nógv for stóra tyngd í tí almenna partinum, sum liggur í Havnini. Tað er øgiliga týdningarmikið, at vit syrgja fyri at hava tað javnvágina í ordan, tí Føroyar sum ein sjálvstøðug tjóð kann bara vinnast, tá ið vit hava stuðul bæði úr vinstru og úr høgru og í miðjuni, og frá teimum, sum virka í almenna sektorinum, og frá teimum, sum virka í framleiðslu og vinnulívi. Takk fyri. Næstur hava orðið, tað er Bárður. Ger so væl. Góðan dag, øll saman. How are you? Góðan dag. Eg eiti Bárður Gunnarstein Nielsen, og eg eri formaður fyri Suðuroyar Tjóðveldisfelag. Nú fari eg at endurtaka okkurt, sum tykur hava nevnt í dag. Eg skrivaði hetta í gjárkvøldið, so tað má eg bara byrja við. Á okkara aðalfundi í Hovi tann 17. mars 2018 var millum annað kjakast um politisku støðuna og um komandi løgtingsval. Tað stendur fyri. Staðfest var, at Suðuroyar Tjóðveldisfelag eigur at krevja, um so er, at Tjóðveldið kemur í samgongu eftir næsta val, at støðan í Suðuroynni verður nevnd í samgonguskjalinum. Og eg skal royna at greiða tykkum frá, hví eg kom til ta niðurstøðuna. Fólkatalið í Suðuroynni gongur skjótt skeiva veg. Í 1950 vóru okur 6268 fólk í Suðuroynni. Og í 2017 vóru okur 4616. Og í 1970 vóru 95 til 100 børn fødd um árið. Og í 2000 vóru 55 til 60 fødd um árið. Í 2009 54 børn. Og í 2017 40 børn. So ein framrokning gjørd út frá seinastu 8 árunum fortelur okkum sostatt, at tað verða 30 børn fødd í 2025. Talið av børnum fødd í Suðuroynni er sostatt minkað tveir triðingar upp á 75 ár. Hetta kemur í komandi árum at ávirka skúlar og dagstovnar, frítíðaraktivitetir og so víðari. Liðítróttur verður eingin, tí eingin mannar lið. Skótar, føroyskur dansur og aðrir aktivitetir, sum børnini helst vilja bera víðari, tað fer heilt einfalt at doyggja út. Og okur gerast alsamt fleiri eldri. Hyggja okur at tølunum úr tíðarskeiðinum frá 1985 til 2017, so er fólkatalið í Suðuroynni minkað við 22 prosent. Men, eitt stórt men, talið av teimum, sum eru 67 ár og eldri, er vaksið við 19 prosent. Frá 2007 til 2017 eru okur farin frá 701 til 872 fólk, sum eru 67 ár og eldri. Og okur hava færri kvinnur, sum eru í burðarførum aldri. Í 1985 vóru tað 1219 kvinnur í burðarførum aldri í Suðuroynni. Fólkatalið var tá 5881, sum svarar til 20 prosent. 21 prosent vóru kvinnur í burðarførum aldri. Í 2017 vóru tað 828 kvinnur í burðarførum aldri, tá fólkatalið var 4611, ella 18 prosent. Altso hava okur fleiri pensjonistar enn kvinnur í burðarførum aldri. Skattainntøkur og arbeiðsloysi í Suðuroynni. Suðuroyggin fekk í 2017 til samans 149,2 milliónir krónur inn í persónsskatti. Og fyri at nevna eitt dømi, hvussu inntøkurnar hjá fólki eru, so búgva tað 800 fólk fleiri í Suðuroynni enn í Runavíkar kommunu. Persónsskatturin í Runavíkar kommunu var 151,6 milliónir, ella 2 milliónir meira enn øll Suðuroyggin. Um kommunurnar í Suðuroynni fingu somu inntøkur frá persónsskatti sum landsmiðal, so var inntøkan 18,6 milliónir hægri í 2017. Vóru inntøkurnar frá persónsskatti í Suðuroynni sum hjá Fuglafjarðar kommunu, vóru inntøkurnar í 2017 út við 40 milliónir hægri. So øll hesi fínu tølini, tykur høvdu, tað er gott, tað er slett ikki tað, men tað geldur ikki fyri Suðuroynna. Har er arbeiðsloysi í miðal 4 prosent. 5 prosent eru kvinnur og 3,1 er mannfólk. Suðuroyggin hevur sostatt lítlan lut í vøkstrinum. Vøksturin í persónsskattainntøkum hjá kommunum í Føroyum vaks við 6 prosent frá 2016 til 17. Og vøksturin í Suðuroynni var bara 1,95 prosent. So hetta er nógv lægri enn vøksturin í lønarútgjaldingum í landinum sum heild. Var vøksturin í Suðuroynni sum landsmiðal, so høvdu kommunurnar fingið umleið 6 milliónir meira við persónsskatti, 155 milliónir í staðin fyri 149. Og hetta er eitt beinleiðis úrslit av høga arbeiðsloysinum. Fólk, sum hava góðar og langar útbúgvingar, tey hava simpelthen einki at gera í Suðuroynni. Tey kunnu ikki arbeiða og liva í Suðuroynni. Tað sæst so eisini aftur í, hvat fólk tjena. 71 prosent, haldi eg tað er, tjena frá 0 til 200.000. Tey enda heldur í miðstaðarøkinum ella uttan fyri landoddan. Og tað, sum eg royni at fáa fram, tað er tað, at tykur munnu hjálpa við at flyta nøkur arbeiðspláss suður. Tað er ikki bara, tað vita okur, men tað er alneyðugt. Tí oyggin doyr. So virksemið hjá landinum, íløgur, rakstur má í nógv størri mun koma Suðuroynni til góða. Eg havi ikki hugt eftir tølunum á Sandoynni, Men tey eru nokk heldur ikki so romantisk. So hopa okur, at Sandoyartunnilin fer at broyta upp á tað. Og so fari eg eisini at nevna ein tunnil. Tað er gleðiligt, at Høgni nevndi Suðuroyartunnilin í formansfrágreiðingini. So vit ikki endurtaka okkurt her, so. Men tað einasta, sum eg annars kom í tankar um, sum hevur sagt nakað ítøkiligt um ein Suðuroyartunnil, tað er Henrik Old. Vestergaard, hann segði, hann hevði so neyðaróp í tinginum her fyrr. Hann var næstan farin í redningskransin, áðrenn hann fór umborð á Smyril, men tí hann var við at skredna. Men hann fekk meg at tosa upp á Suðuroyartunnilin aftur. Hvat er ætlanin, og er nøkur støða tikin frá Tjóðveldinum? Tað er ein spurningur. Tí eg veit nemliga, at entreprenørurin í Eystur- og Sandoyartunlinum er ólukksáliga spentur upp á at vita, hvat tað blívur til. Teir hava alla útgerðina í landinum, so hví ikki byrja fyrireikingar nú beinanvegin? So kunnu teir gera seg klárar til at geva eitt tilboð, tá Sandoyartunnilin nærkast endan. Tað er eitt øgiliga stórt arbeiði, og tað er ein kempistór íløga, tað vita okur. Men eg skilji ikki, hví tað er so trupult at begynna upp á fyrireikingarnar. Tí fyrr ella seinni, so verður hann gjørdur. So hví ikki fyrr enn seinni? Tað er bara at koma í gongd. Restin kemur av sær sjálvum, akkurát sum við hinum undirsjóvartunlunum. Og so minnist eg, tá Hovstunnilin bleiv gjørdur. Og tað er, ja, altso. Betur. So minnist eg, tá ið Hovstunnilin varð gjørdur, tá stóð øll útgerðin í Ørðavík. Ístak bjóðaði seg til at gera tunnelina, hvis eg minnist rætt, so var tað fyri 18 milliónir krónur at gera eina tunnel til Fámjins. Tað er 10 ár síðan. Nú hevur Oldrun sent fólk til Norra at keypa útgerð fyri 7 milliónir, ella hvat tað er, og vurderar tunnilin til at kosta 30 milliónir. Hetta er 10 ár seinni. Smyril, hann kostar nógvar pengar at reka, tað haldi eg okur øll vita. Men hann er okra farleið til Meginøkið. Og so leingi sum hann er tað, so kostar tað at reka. Eg havi ikki akkurát tølini, eg spurdi bara soleiðis Kristinu, hon meinti, var tað 80 milliónir um árið? 90 havi eg eisini hoyrt, ja. 90 milliónir um árið. Eftir heyv. Og ein nýggjur Smyril er ikki so øgiliga langt vekk. Tað virkar, sum tað var fyrr árið, at tunnelin til Hovs var ferdig, men tað er altso 10 ár síðan. Smyril kom 2 ár áðrenn. 2005, oktober í fimm. Ein nýggj Smyril kemur sikkurt at kosta eini 800, 900 milliónir. So tað skal okur eisini hava í huganum, tá okur hugsa um ein tunnil. Og tá man siglir við Smyrli hvørja viku, so verður tað ofta tosað um hendan tunnilin. Og nógv fólk eru øgiliga bangin fyri at gera ein tunnil. Tað virkar sum at, eg veit ikki, senda fólk upp á mánan, ella á Mars. Tað er eitt hol, man smekkar í fjallið, tað er tað. Tað er ikki verri enn tað. Tað kostar, men tað er ikki meira innviklað enn at gera eina tunnel norður um fjall. Men aftur til hetta her Suðuroynni. Í Fámjin er fólkatalið skjótt minkað við eini helvt, bara síðan okur fóru forbí ár 2000. Og í stóru mentanarbygdini Sumba sóu okur fyrr í kringvarpinum, hvussu nógv hús stóðu tóm. Var tað 29? Og so havi eg hoyrt, at tað er eitt einasta barn í Sandvík, sum er í skúlaaldri. So hetta og hini tølini, sum eg nevndi, tað eigur at fáa nakrar klokkur at ringja. Men tykur hava eisini verið offur. Tjóðveldið saman við samgonguni hava í hesari tingsetuni gjørt fleiri týðandi broytingar øllum landinum til frama, øllum samfelagnum. Og okra formaður, hann hevur strítt sum úlvur á skóg fyri fiskivinnunýskipanini. Sjálvt um tað vóru nógvar og øgiliga ógvusligar kreftir, sum royndu at stoppa honum. Og her í Klaksvík, so var tað tað sama hjá Ólvi. Hon mundi blivið etin. Og ja, so fari eg eisini at siga eitt. Tykur, tá man hyggur í kringvarpinum, eg haldi, tykur eru nokk betri uppdrigin enn hinir, sum standa beint og rópa og geyla og grenja. Tað er heilt forferdiligt at hyggja at teimum. Altso, man blívur deprimeraður, faktiskt. Men eisini restin, landsstýrið og hinir tinglimirnir, tykur hava gjørt eitt øgiliga stórt arbeiði. Tað skal eg hava rós fyri. Men fyri at taka saman um, so munnu okur viðurkenna og skilja teir stóru trupulleikarnar, sum okur hava í Suðuroynni, og taka teir, sum teir eru. Og fara í gongd við tað. So, eina ferð afturat, hvis eg komi í samgongu eftir næsta løgtingsval, so fari eg at endurtaka tað, sum eg startaði við. At Suðuroyar Tjóðveldisfelag krevur, at støðan í Suðuroynni verður nevnd í einum komandi samgonguskjali. Vónandi taka tit undir við hesum. Alt tað besta og takk fyri at tit lurtaðu. Takk fyri, Bárður, og so er tað Hildur. Ja. Frælst fólk í einum frælsum landi, frælsir menn í einum frælsum landi. Skal tað vera frælsar kvinnur í einum frælsum landi? Skulu tað vera fræls børn í einum frælsum landi? Allir samfelagsborgarar hava rætt til somu samfelagsrættindi og samfelagsskyldu, sum tað eisini sigur í stevnuni hjá okkum. Eg vendi aftur til hetta javnstøðumálið, sum eg var inni á í áðni. Og eg vil eisini siga tað, at loysing, tað er ikki nakað, vit fáa. Loysing er nakað, sum vit taka. Javnstøða er ikki nakað, vit fáa. Javnstøða er nakað, sum vit taka. Nú situr flokkurin við ábyrgd, vit hava vald, vit hava ábyrgd, hava møguleika at ávirka. Viss tað ikki verður Tjóðveldisflokkurin, sum stendur á odda fyri, at vit taka javnstøðu, so veit eg ikki, hvør tað skal vera. Tað verður neyvan Fólkaflokkurin. Fólkaflokkurin stríddist ímóti javnstøðulógini, sum Tjóðveldisflokkurin stríddist fyri frá seinast í fýrsunum. Sjálv var eg við, hon var samtykt fyrst í hálvfemsunum, og tá var hugburðurin hjá Fólkaflokkinum soleiðis, sum hugburðurin skal vera hjá einum fólkaflokki. Tað er tað, hetta her man fara partarnir ordna sjálvir. Tað er góður fólkaflokspolitikkur. Men vit vita gott tað, at høvdu vit ikki fingið hesa javnstøðulógina, so høvdu vit ikki fingið eitt javnari kynsbýti í nevndum. Sjálvt tá tað var um skúlamál, so sótu bara menn í landsskúlaráðnum, tí teir funnu ongar kvinnur, sum vóru egnaðar. Eitt sort upplagt dømi sum tað, har tað er so nógvar kvinnur, sum eru innan fyri tað yrkið. So javnstøða er nakað, skal nakað henda. Onkrir svenskar søgdu seg einaferð rokna út, at viss vit skulu lata tíðina ordna tað, so tekur tað 200 ár, og tað hava vit ikki tíð til. Vit mugu stýra við teimum amboðunum, sum vit hava. Ja, hava vit so ábyrgd av javnstøðu, og hvat vilja vit gera? Nú var eg inni á hesum lønarmálinum, Ján, og gott nokk kann tað vera, at situatiónin bleiv so tilspissað til akkurát hesar lønarsamráðingar. Men tað ber faktiskt kanska heldur ikki til at arbeiða, hava tann sama arbeiðsháttin, velta upp á sama máta, sum man altíð hevur gjørt. Her má veltast upp úr nýggjum, skulu vit fáa nakað framt á javnstøðuleið. Eg havi ikki valt formenn í teimum ymisku fakfeløgunum, sum ikki halda, at javnstøðumál hevur týdning. Men eg havi valt eitt ting. Her situr eitt landsstýri, her situr eitt ting, sum hevur ábyrgd av, og tað er ikki upp til góðar og minni góðar fakfelagsformenn, sum ikki eru áhugaðir í, at vit draga eina línu í hesum málum her. Tað er ikki nóg mikið. Tað hevur altjóða samfelagið eisini ásannað. Vit hava ILO, tann altjóða felagsskapin undir SD, sum arbeiðir við arbeiðarmálum, sum sigur tað, at vit skulu gera kynsmetingar av størvum. Vit skulu gera kynsmetingar av lønum. Vit hava CEDAW-sáttmálan, kvinnusáttmálan hjá ST, sum er av tí sama. Vit hava eisini nakrar skyldur. Altso, sjálvandi fyrst av øllum, so gera vit tað uttan hasa skyldina, tí vit eru ein flokkur, sum vil arbeiða fyri einum frælsum Føroyum, frælsum fólki í Føroyum. Tí skulu vit gera tað. Men allir hesir altjóða sáttmálar stuðla okkum eisini. Umframt tað, so sita vit í Norðurlandaráð, og so verða samtyktar fínar, fínar yvirlýsingar, og hvat veit eg, nær síggja vit hetta her aftur í verki? Ja, eg haldi, vit skulu fara aðrar leiðir enn Fólkaflokkurin. Nú er tað vit, sum ráða, og eg haldi, at vit skulu til at stýra. Vit skulu velta upp úr nýggjum á hesum her og fara at leggja veruliga til, at vit fara og taka at gera kynsmetingar av størvum. Takk fyri. So er tað Elsa Berg. Ger so væl. Hey, øll saman. Takk fyri, ja. Elsa Berg var tað. Halda siðin í at nevna nøvnini. Tað er longu, byrja orðið við at ljóða gomul, men tað er longu nokk so langt síðan, at eg meldi meg til í Unga Tjóðveldi, men akkurát orsøkin, hví eg valdi hesa avgerðina, stendur av onkrari orsøk øgiliga, øgiliga klár í minninum. Eg minnist, vit vóru fleiri politisk áhugað í flokkinum hjá okkum. Og tað var í 2011, at vit gingu í níggjunda flokki, Skúlanum Løgmansbreyt. Og um tað mundið so kom flatskatturin ígjøgnum og forskattingin av pensjónum. Og vit vóru rasandi. Og eg minnist, at vit bønaðu okkara søgulærara um, at hon ikki líka kundi hava ein tíma um flatskattin. Kundi ikki. Men av onkrari orsøk, so sluppu vit ikki tað. Tíðin var kanska ikki til tað. Man hevur eitt strangt pensum, sum man skal fylgja at. Men tað var eitt, sum vit sluppu. Tað var at hava framløgur um teir politisku flokkarnir. Og eg helt eina framløgu um Tjóðveldið. Og meira spesifikt um Høgna Hoydal. Eg vil ikki ordiliga, at tað var tað, sum gjørdi, at eg valdi, at eg meldi meg inn í Unga Tjóðveldið, men eg haldi, tað var heldur, ella tað, sum eg serliga minnist, var faktiskt valstríðið, og tað, sum kom fram tá, og tann politikkurin, sum bleiv framdur tá, ella førdur, sum simpelthen provokeraði so nógv. Og eisini tað, sum Tjóðveldið vísti á í valstríðnum. Eg minnist serliga eina plakat, sum stóð við eina rundkoyring, og har stóð: "Ábyrgdin er okkara." Og tað er líka sum fest seg í minni síðan tá. Tí ábyrgdin er okkara. Og ábyrgdin er okkara í so øgiliga nógvum málum. Tað, at vit skulu ráða yvir okkara egna landi, okkara egna politikki, at vit gera ein feil, so er ábyrgdin okkara. At læra av feilunum og at byggja landið upp aftur er okkara ábyrgd. Men viss vit skulu røkka teimum málunum, so gera tað við samstarvi. Og samstarvið er eisini okkara ábyrgd. Tað er okkara ábyrgd at tryggja, at vit kunnu samstarva við aðrar tjóðir. Loysing er, liksom, fyritreytin fyri tí. So alt var líka sum sólaklárt. Hvør arbeiddi fyri hesum her, tað var eingin ivi um, at tað var Tjóðveldið. Føroyar skulu á altjóða pallin. Føroyar skulu gera hesar altjóða samstarvsavtalurnar, soleiðis at vit kunnu menna okkum sum tjóð, sum land og sum samfelag. Vit eru kanska væl á veg. Tá eg kom í Unga Tjóðveldið, so vóru vit limir í einum altjóða felagsskapi. Og tað var altjóða felagsskapin í kópa- og hvalaveiðu. Og í dag eru vit limir í tveimum. Vit eru komin í ein skattafelagsskap afturat. Tað er tíverri ikki nakað at reypa av. Tað er tað ikki. Men eg haldi, tað er øgiliga týdningarmikið at vísa á tað, at hóast vit ikki eru ein sjálvstøðug tjóð, so er tað so ræðuliga nógv mál, vit enn hava ábyrgd í, og tað er so ræðuliga nógv mál, sum vit enn kunnu hava ávirkan í, hóast vit ikki eru sjálvstøðug enn. Valið, ella fólkaatkvøðan í Katalonia merkti árið 2017 serliga nógv fyri Unga Tjóðveldið. Har hava vit millum annað víst á, at vit skulu ikki bara hyggja at, vit skulu tala at. Og har kunnu Føroyar gera mun. Tey síðstu árini hava Føroyar tikið undir við alskyns umhvørvissáttmálum. Vit hava tikið undir við ein sáttmála um lívfrøðiligt margfeldi. Vit hava tikið undir við Paríssáttmálanum, og vit hava tikið undir við teimum 17 heimsmálunum hjá ST. Vit kunnu gera mun. Lat okkum so gera mun. Lat okkum taka tær avgerðirnar, sum eru neyðugar. Og eg meini ikki við at taka undir sáttmálanum, men tær avgerðirnar, sum eru neyðugar fyri at vit røkka málunum í sáttmálanum. Lat okkum tosa við tey fólkini, sum vita. Lat okkum lurta eftir teimum fólkunum, sum vita. Tey, sum í áravís hava granskað innan veðurlagsbroytingar. Bara um vit lurtaðu eina lítla løtu eftir teimum, so høvdu vit vitað, vit náa ikki teimum 17 heimsmálunum, vit náa ikki sáttmálan um lívfrøðiligt margfeldi, vit náa ikki Paríssáttmálan, um vit áhaldandi leita eftir olju. Síðan 1850-uni hevur mann vitað um, at CO2 hevur eina vakstrarhúseffekt. 1850-uni, og vit kjakast um tað enn. Mann hevur longu vist tað í 1850-unum, 60-unum, at tess meira CO2 og vakstrarhúsgass vit lata út í atmosferuna, tess heitari verður tað. Og tað, sum mann so hevur arbeitt við framyvir, er at finna út av, ok, vit vita tað fyrsta punktið. Tað næsta punktið er, hvussu nógv vakstrarhúsgass kunnu vit tillata okkum at lata út í atmosferuna? Og hetta hevur mann roknað út. Og mann veit tað, at viss vit skulu halda okkum innan fyri hesa grensina, so skal 80% av teimum kendu fossilu brennievnunum vera verandi. 80% av teimum keldunum, vit kenna, av øllum fossilum brennievnum, tað vil siga olja, gass og kol, skal vera verandi. Loysir tað so seg at fara at leita eftir olju, sum vit eingong ikki kunnu brenna? Vit skulu hinvegin taka tær avgerðir, sum eru neyðugar. Vit skulu lurta eftir teimum, sum vita. Vit skulu tosa við tey, sum vita. Og vit skulu steðga við at spjaða falskar upplýsingar. Føroyar hava eisini ábyrgd, tá tað kemur til onnur mál, og vit kunnu eisini gera mun, tá tað kemur til onnur mál. Vit kunnu minka um gjáirnar millum kynini. Vit kunnu skapa javnstøðu millum kynini. Kvinnur eru í dag fyri harðskapi, ágangi og neyðtøkum í stóran mun. Menn eru í størri vanda fyri at enda í misbrúki og at gera sjálvmorð. Vit hava týðiliga nakrar trupulleikar, sum vit mugu taka upp. Vit mugu tora at tosa um hesi her málini og seta tey í samband við javnstøðu og gera tað, sum er neyðugt við at broyta hetta. Vit mugu tora at taka tað upp. Eg veit ikki, um Viagra nakrantíð er nevnt til eitt floksting áður. Hetta verður kanska fyrstu ferð. Tí tað er so neyðugt at tosa um Viagra. Nei, tað er ikki tað, sum er so ræðuliga viktigt at tosa um. Men forbrúkið av Viagra í Føroyum er munandi lægri enn í Norðurlondum. Og tað er ikki tí, at teir føroysku menninir eru ein, eg veit ikki hvat, ein serstøk genpulja av onkrum mannfólki. Men tað er simpelthen tí, at menn tora ikki at fara til lækna, ella vilja ikki fara til lækna, og hava trupult við at fara til lækna. Tað er ein stórur trupulleiki. Eg vil heita tykkum á at fara á føroysku MeToo heimasíðuna. Tí vit verða skelkað. Tað handlar ikki um, at mann nú skal senda ein lepa til onkran, sum mann áhugar í, "Vilt tú vera dama mín?" Tað handlar ikki um eitt klask í reyvina. Tað er søgur við stórum álvara, sum vit mugu taka upp. Í hesum málum hava vit ábyrgd. okkara hagtøl við at minka um sjálvmorð, minka um misbrúk og vaksa um javnstøðuna vil sjálvsagt ávirka, hvussu politikkur aðrastaðni verður framdur og hvussu samlaðu hagtølini fara at síggja út. Vit skulu tala at og ikki hyggja at. Eg veit ikki, hvussu tykkum, men mær dámar øgiliga væl Sambandsfall. Eg haldi, vit burdu tikið hendan her táttin upp aftur, upp oftari. Síðsta ørindi sigur nakað soleiðis. Enn finnast fræ á landi, tað vardi meg altíð, eg visti tað væl. Teir fóru í brekku og settu sín hæl og kvettu tað vanlukkubandið. Hetta er sterk orð, og eg dyrki tað. Eg ætli at enda við at siga, at menn eru ikki svín, kvinnur eru ikki grenj, og veðurlagsbroytingar eru veruligar, og loysingin er vegurin fram. Og latum okkum so koma víðari frá øllum teimum fólkunum, sum vilja pástanda annað. Latum okkum gera tað, sum er neyðugt fyri at røkka hesum málum. Takk fyri. Takk fyri, Essa. Tann næsta er Vígdis Johannesen. Takk fyri. Eg eiti Vigdis Johannesen og eri limur í nevndini í Suðurstreymoyar Tjóðveldisfelag. Tað, sum eg vil siga, tað er, skal ikki vera so leingi, men vit tosa um tunlar. Og tað er gott at fáa tunlar, og eg vóni, sum suðuroyingurin segði, at hann fær sín tunnil til Suðuroyar. Men vit gloyma, at norðan fyri fjall og forskelliga staðis er í dali og so, so har er einki. Vit gloyma, at har kann menningin ikki blíva líka góð sum aðrastaðni, sum í Miðøkinum. Og Miðøkin er ikki bara Havnin, tað er Havnin, Klaksvík, Eysturoy, syðri partur av Eysturoy og Streymoy og kanska Vágur. Men tað, sum eg meini við at siga, so er tað, at tá vit tosa um, at landið skal bindast saman, og vit eru væl á veg, at tað er faktiskt nokk so væl samanbundið, so mugu vit eisini tenkja upp á, at um nøkur ár, so verður tað ikki, tað kunnu gott frá býarnøvn og bygdarnøvn fara at verða varðveitt vónandi, men tað verður nærmast í Miðøkinum ein stórur býur, sum umfatar partar av Eysturoynni, kanska man kann siga Vágar, Vestmanna og Sandoynna. Altso, vit verða koyrd saman av tí, at man plagar at siga, at tunlar í hørvirði, og man skal ikki tosa um bleytvirði. Men tað, bleyt og hørvirði er líka, tí tað er avhangigt av hvørjum øðrum, og tí eru tunlar, binda fólk saman, og tí mugu halda uppat at snakka um, at vit í Havnini, ella vit onkra aðrastaðni, vit mugu finna út av, at vit eru føroyingar, skulu liva í einum frælsum landi, vit mugu stuðla hvønn annan. Tað er heilt sikkurt. Og sjálvandi mugu vit hava loysingina ongantíð for skjótt. Eg haldi eisini, tað gongur tíverri for seint, tí tað eru for fá, sum velja til dømis Tjóðveldið fyri at fáa loysing. So er tað eitt annað, tað er dálking. Nú nevndi eg als ikki plastikk hesa ferð, men eg havi kortsíðani lisið nokk so nógv um plastikk. Altso nú, sjálvt um tað koyra oyggjar, sum eru størri enn lond, runt í Stillahavinum og forskelliga staðni, so er tað ikki tann størsti vandin longur. Tann størsti vandin er mikroplastikk, sum er í næstan øllum. Altso, tú kanst keypa eitt sindur av tannkrem ella sminku ella eina suttu til børn. Tað er allastaðni, onkrum mati eisini. Tað er viktigt at gera nakað við. Vit framleiða lítið av sovorðnum, so eg trúgvi, vit mugu bara vera røddin, sum átalar aðrar tjóðir um, hatta má halda uppat. Vit hava eisini fyri fáum, í verðinshøpi fáum árum síðan, kanska 70, 100 árum síðan, havt ein burðardyggan og fullkomiliga økologiskan matkultur, og økologi, faktiskt á øllum økjum. Vit keyptu kanska mjøl og, ja, ikki fyri 100 árum síðan, tá framleiddu vit eisini tað. Men vit keyptu kanska onkrar vørur, restin bleiv framleitt frá grundini. Bæði kjøt og grønmeti, alt, fiskur, alt kom á borðið direkta frá. Og tá vit skulu tosa um økologi, so haldi eg, vit skulu fara og kanna, hvussu vit høvdu tað fyri fáum árum síðan. Har var einki E-nummur ella nakað í matinum, og vit kunnu framleiða so ólukksáliga nógv meir í Føroyum, viss vit geva fólki møguleikan. Akkurát sum vit nú við fiskivinnunýskipanini fara at kunna geva fólki møguleika, so skuldu vit eisini innanfyri landbúnað og annað gjørt tað, at vit fólk fingu eina landbúnaðarlóg er á veg, og at tað kemur í, at tað kundu fleiri familjur liva av at framleitt grønmeti og kjøt og forskelligt. So eg haldi, tá vit tosa um økologi, so skulu vit ikki bara hyggja út um landoddarnar og siga, ja, altso, tey vita, hvat økologi, viss vit tonkja okkum um, so vita vit øgiliga gott, hvussu vit kunnu gjørt tað, tí vit hava gjørt tað fyrr. Annars takk fyri. Líka eitt afturat. Vit hava róst Óluvu og vit hava róst forskelligum, men eg haldi, vit skulu reisa okkum og rópa hurra fyri formannin. Hann staðið sum tongul í brimi nú í fleiri mánaðar. Takk fyri, Vigdís. So er tað Torstein. Ger so væl. Góðu fundarfólk, eg eiti Torstein Johannes Frífinnsson, og eg fari at siga nøkur orð frá einum føroyskum útseta. Eg eri ein av teimum mongu, sum fóru niður til Danmarkar at nema mær útbúgving, og eg eri júst komin á mál, so nú gongur leiðin sjálvandi skjótt aftur til Føroyar. Men eg hugsaði líka at siga nøkur orð um, hvussu standurin av loysingarrørsluni er í Danmark, og kanska serliga í Keypmannahavn. Eg ætli at byrja við at fortelja tykkum eina søgu, sum hendi, eina søgu, ein kvøldi, sum hendi fyri nøkrum vikum síðani. Tað var eitt fríggjakvøld, og klokkan var blivin heldur nógv, so leiðin gekk á Skarv. Og tá vit komu fram, so møta vit tí, sum einans kann lýsast sum ein tjóðveldshola. Har vóru tveir fyrrverandi formenn í Unga Tjóðveldi, ein rúgva av limum og ein rúgva av fyrrverandi nevndarlimum. Eg haldi ikki, at tað er skeivt av mær at siga, at hetta kvøldið var á leið 80% av Skarv tjóðveldsfólk, men nokk 100% loysingarfólk. So eftir tí at døma er øll fyri loysingarrørslan í Keypmannahavn í góðum standi. Og í mínari tíð í Keypmannahavn havi eg flutt nógv runt, sum so mong onnur. Eg var so mikið heppin, at eina løtu búði eg á Regensen. Og har hava so nógvir aðrir tjóðveldsmenn eisini búð og loysingarfólk. Og Regensen er jú eisini, sum tit vita, eitt av teimum staðnum, har ið loysingarrørslan í øllum førum hevur nakrar røtur. Eg var so mikið heldigur, at eg búði á somu gongd, sum Jens Oliver Lisberg búði á í sínari tíð. So tað var altíð sovorðið stuttligt at fáa tað at vita. Men tann 25. apríl í ár er tað 78 ár, síðan at merkið bleiv alment viðurkent sum flagg Føroya fólks. Og tann 25. apríl í ár verður eisini flaggdagstald á Regensen, sum tað hevur verið tey seinastu árini. Og her plaga eini 70 til 100 útsettar at koma, men tað kemur nokk nógv an uppá, hvussu veðrið er tann dagin, sjálvandi. Sum vit jú øll vita, so skuldi ein fólkaatkvøða vera 25. apríl í ár. Men hon verður so ongin á hesum sinni. Og nú tá hon er endað í nevndini, nú tá hon endar í nevnd við einum javnaðarmanni sum formann, er tað bara at vóna, at hon verður til nakað. Í mínari tíð í Danmark havi eg saman við nógvum øðrum føroyskum lesandi virkað fyri, at lesandi skulu fáa lættari rætt at sleppa væl. Tí, sum vit jú øll vita, so fer ein rúgva av atkvøðum av landinum í septembur og augustmánað. Og vit vita nokk eisini, at nógvar av teimum hoyra heima hjá okkum. Og hetta er nakað, sum eg havi heitt á landsstýriskvinnuna í innlendsmálum, ella heilsu- og innlendsmálum, Siri Stenberg, um fleiri ferðir, og Anniku Olsen áðrenn hana. Nógv hevur verið gjørt við tað, men ikki nóg nógv. Har manglar enn eitt sindur fyri at koma á málið, og tí fari eg at heita á teg, Siri, her í kvøld, í dag, um at royna at fáa tað síðsta gjørt, tí at tað manglar ikki nógv, men tað manglar eitt sindur. Tí at sum vit øll vita, er ein týðandi partur av fólkaræðinum, at øll sleppa á val líka lætt. Tað er ikki rætt, at ein føroyingur niðri í Danmark, lesandi í Danmark, skal stríðast meira fyri at fara á val enn ein føroyingur í Klaksvík. At enda fari eg bara at takka tingmanningini og landsstýrinum fyri alt tað góða arbeiði, tey hava gjørt. Tað hevur verið fleiri ferð nevnt, at tað hevur verið tungur sjógvur inn ímillum. Og viss tit vita av tí, so er ein heil greinarøð á portalinum, sum eitur Samgongan í tungum sjógvi. Men tað hava verið nøkur stór mál, sum hava verið avgreidd. Vit hava hjúnabandslógina, sum hevur koyrt landið í tvíningar í nógv ár, og fiskivinnuskipanina tað sama, sum nú eru avgreiddar. So har er nógv gjørt, men nógv er enn eftir. Eg fari tí við hesum at minna tykkum á, ella at heita tykkum á, at hava hesi orðini við tykkum, nú tá tit fara í gongd aftur, nú er styttist eisini til val. Og tað er frá kenda føroyska loysingarbólkinum 200. Við love skulu vit land byggja. Takk fyri. Ja, takk fyri, Torstein. So er tað ein leirvíkingur, Jóhannes Eliasen. Ger so væl. Ja, halló. Eg ætli at koma við eina viðmerking til Magna Arge, viðvíkjandi okkara tosi um fullveldi. Tað stendur í einum føroyskum sálmi, sum byrjar soleiðis: "Á hesa grund byggi", og so bla, bla, víðari, ja. So kann man spyrja, hvørja grund byggja vit hetta her fullveldiskravið á, he? Altso, tað kann vera nokk so interessant at vita, um danir hava sent eina, hvat eitur tað? Lýsing til Eysturríki ella ikki, men tað grundleggjandi, tað er okkara søguligu rættindir. Eg havi fleiri ferðir, tá eg havi koyrt við mammu míni, pápa mínum, tá vit eru inni í funningi hjá Poul Petersen sála, hann bleiv altso 100 ár. Og hann fortaldi fleiri ferðir fyri mær, at tá teir samráddust í februar 46, aftan á kríggið, tá segði hann: "Vit vistu ikki, hvussu", altso, tað vóru nakrir útróðrarmenn og onkur var sýslumaður, teir høvdu ikki, altso, teir høvdu ikki nakað sum helst skil upp á hetta her, men Torstein og hann vóru hóast alt tveir juristar, og hann segði: "Vit vistu ikki, hvussu okkara støða var í forhold til donsku grundlógina", segði hann. Hetta er í februar í 46. Men so sigur hann: "Men tað hevur", tað var jú funningsmál, "tað hevur Zacharias Wang síðan funnið út av." Eru tit við? Hann hevur funnið út av tí, at vit vóru, tað er skjótt sagt, eg skal ikki halda allan fyrilesturin her. Hann gav eina bók út, sum eitur Fólkaatkvøða, og eg skrivaði, eg haldi, eini 70, 80 prosent frá hesum artiklinum inn, og tí vit duga tað næstan uttanat, ja. Ta diskussiónina, sum var upp um, altso, tað sum var skrivað av teimum donsku journalistum, og eisini føroysku bløðini og donsku bløðini, ja. Tað er ein stór bók upp á, ja, hvat er tað, 700, 800 síður. Við tveimum, gongur tveimum. Men tað gamla er tað, at okkara Sigmundur, sum vit hava sett uttan fyri Vesturkirkjuna, hann fór yvir og meldaði okkum inn í, og vit hingu uppi í har undir norska lóg, vit blivu norskt skattland, og at hetta ríkið so kom saman við, í uniónini hjá Margrethu, við Danmarkini, við felagskongi, og tað bleiv ein verulig unión fyri 70. Og tað er tað, sum tað heila byggir uppá. Og tá vit so koma víðari, og vit fáa givið valdið til einaveldi, tað broytir einki við aftur her. Inntil Kielarfriðin 1814. Tá áttu vit at fylgt við, tá ið Svøríki bleiv hapsað upp í, ná, Noreg bleiv hapsað upp í Svøríki. Men vit fylgdu ikki við. Teir skuldu fáa, skuldu danir fáa Helgoland, teir fingu tað ikki. Tað var smuglarasentrum og eingin, men so kortini, teir fingu sær pengar har. Og so sigur, ja, men so mugu teir fáa okkurt upp á plástrið á sárið, av danskararnir. Tað vil siga, vit fylgdu ikki við upp í Norra. Tí vit vóru ein norsk landslut, tað er ikki at snakka um tað. Og so fylgdu vit ikki við, og so, ja, so hanga vit bara við Danmark. Altso, teir fingu okkum í staðin fyri. Og tað er, tað upploysti Løgtingið 1816, grundlógin kemur 1849, og so kemur spurningurin í Fólkatinginum, og so skulu vit hyggja eftir, hvat teir siga í debattini. Skulu vit lima teir inn ella ikki? Og tað hendi ikki. Tí tit síggja í talunum, sum eru í Fólkatinginum, 175. Tað var talið. Og hvis vit høvdu verið limir, so høvdu vit frá byrjan av, so høvdu vit hoyrt til hasi 175, okkara umboðan har. Men tað gjørdi ikki, tað kom so tvey pluss tvey, tað er 179. Tað er púra atypiskt tal at seta inn fyri. Og tað er eisini ein lóg, sum bleiv kunngjørd tvey ár aftan á, hann eitur Om Færøernes repræsentation i den danske Rigsdag, haldi eg eitur. Eru tit við? Tað vil siga tað, at vit fóru ikki undir grundlógina tá. Men tað ætlaðu teir at gera gott aftur, teir forsømdu seg tá, í 1946. Nú komi eg aftur til Poul Petersen. Tí, hvis vit sóu tilboðið, so kom, hann Edward skrivaði sum ein bulldogs kalendar í hvørt hús, sum tað kom. Her stendur ein rekkja av punktum, sum skal siga ja til. Eru tit við? Og ovasta punktið er undir donsku grundlógini. Tað er fyrsta punkt. Og føroyingar søgdu nei. So at tað er eitt púrasta, púra, á hesa grundini byggja. Her er einki at snakka um. Vit hava sagt nei. Og vit behøvast ikki nakra fólk, Sigurd segði tá, at nú er um ikki at fremja leik, sum bindur okkum fastar. Hvat hava baskarnir gjørt? Teir vóru kúgaðir undir Franco. Og katalonarnir, ok, teir eru nærri, teir hava so mál, so til og með svenskt og norskt, altso, teirra mál liggur upp eftir spanskt. Eg kenni ikki søguna, men baskarnir, teir fingu so, teir gjørdu eina konsessión fyri tann liðligasta í øllum Europa, í Spania. Tað er jú gomul lond, alt tað har, tað besta av oss, ne? Og baskarnir fingu í posa og sekk, tit skuldu sleppa at dyrka tykkara mál og menta, you name it. Og tað er forsíðan av medaljuni. Men tað, sum teir ikki hugsa um, tað er tað, at hendan medaljan hevur eina baksíðu. Og á baksíðuni stendur: Tit hava limað tykkum inn. Ger so væl. Og tað hava hinir eisini gjørt. Teir hava, fyri at taka orðini hjá Sigurd, bundið seg, teir hava framt ein leik, har teir hava bundið seg fastan. Og tí verður hann arresteraður. Altso, tað er ikki sum at siga, at tað slapp út. Og høvdu vit føroyingar sagt, ja, tað var 49, altso, tað var 51,7%, sum segði nei, ja. Og so vóru forsvunnu so nógvar atkvøður, tað er nokk, tey kanska 155, allir raskir menn tá stemmaðu ella fyri loysing, ja. Og tey flestu. Tað blivu burtur íslendsku atkvøðurnar, men 49,3. Hvis tey koppa um, so at siga, at tey við 50,7 fyri innlimingini, so høvdu danarnir komið, ja, vit geva tykkum pengar til tað føroyska málið, tit skulu sleppa at snakka føroyskt, og tit kunnu dansa føroyskan dans, og so víðari, og so víðari, og so víðari. Men baksíðan, tit eru ein danskur landslutur. Tað fingu teir ikki, tað var ætlanin. Og tað var tí, tá var púra desperat, Torstein, upp til fólk, at siga, skriv bara nei, tí hann var púra yvirbevístur um, at hann fór ikki at klára 50%. Tí hann vildi hava eitt kvalifiserað fleirtal upp á 60 til 70. Og so segði hann bara, skriv nei, fyri at gera tað heila ógildigt, ja. Men tað bleiv so fá, sum gjørdi tað, fá hundrað. So vit atkvøddu nei til at fara inn í ríkið. So kann man spyrja, hesa fólkaatkvøðu, man ger nú. Nú hevur, tá, tann fyrra her, sum Anfinn Callsberg avlýsti, tá kom Nyrup fram, hann segði, at hvis tit siga ja, so er tað út, og siga tit nei, so uppfata vit tað sum ein innliming. Tað var tað, hann segði. Og so skal man spyrja, hevur hann lov til at siga tað? Ja. Tað siga, hvis tú spyrt hvønn fólk, so siga tey, teir hava lov, tí hann kunnu ikki tað frammanundan. Hvat hevur okkara maður, hesin her nýggi imperialistin, sum nú er í Danmark, sum hevur eina føroyska konu? Hvat sigur hann? Hann sagt, ja, men hvis tit siga ja til fólk, so er tað út. Og er tað nei, so uppfata vit sum tað, tað er soleiðis, at tit hava sagt ja, at tit liva undir heimastýrislógini. Okkurt sovorðið hokus pokus, sigur hann her, ja. Og tað vil siga tað, at hann, eg trúgvi, at tað er púrasta lívsfarligt við hasum fólkaatkvøðum. Eg trúgvi, at hatta er at binda seg fastan. Fremja leik, sum bindur seg fastan. Hatta er ikki rætt. Vit hava, so kann man spyrja, Vit hava altso eisini onnur prógv, sakar funnu fram til, at tá Norra og Danmarkin brustu saman um Norra, tí vit vóru jú, altso, í tí gamla ríkinum, tað var ein unión, sum var Danmark. Og tað var Danmark og hertugdømini har suðuri, tað var eisini Danmark. Og so var Noreg mitt biland. Bilandið, tað var Hetland, sum fór so skjótt upp í, hann seldi tað í samband við brúdleyp, sånn her, eini kongurin, dóttir skuldi giftast, so ongar pengar sum vera man. So tað bleiv sett í pant, og tað er har enn. Og so er tað Føroyar, Ísland og Grønland, tey trý lond. Tað var bilondini. Og tá forsømdu, altso, at lima okkum inn í 1849, fyri so grundlógini. Og tá ið teir brustu saman, so sigur Norra við Danmark, at Grønland er gamalt norskt land. Teir vildu hava sín rættindi har, altso, tey hava so nógv av náttúruríkidómi, bæði fisk og eg veit ikki hvat, ikki, og teir kundu ikki semjast, so endaði tann, tað endaði jú í Haag, hetta er. Og hvat var niðurstøðan? Her stendur, Danmark vann tað rættarmál. Men her stendur, at Færøerne må betragtes som det, som er tilbage af det danske rige, af det norske rige. Ja, tað er tað, sum stendur her. Tað stendur, at tað er hægstu juristar í Europa, sum sita í Haagdómstólinum. Teir koma til ta niðurstøðu við at kanna tey skjøl, sum liggja um Føroyar, at Føroyar má betraktast sum tað, sum er eftir av gamla norska ríkinum. So stendur tað, akkurát soleiðis stendur tað. Tað vil siga, at hesir juristarnir koma niður til ta niðurstøðu, at Føroyar er ikki ein integrerað bestanddel av danska ríkinum. Føroyar er ikki partur av danska ríkinum. Tí behøva vit ikki at standa her og vera púra forvirraðir og ørkymlaðir, men ja, hvat siga danskararnir? Hvat siga, hvat teir gera? Vit hava tað svart upp á hvítt frá hesum her juristunum, at Føroyar er ikki partur av danska ríkinum. Nei. Norra er farin burtur frá tá. Norra fór burtur frá. Vit eru ikki partur av tí danska ríkinum. Og til tað, sum vit skulu fyrihalda okkum til, og til tað, sum vit skulu útnytta, hvis vit vil. Vit kunnu gott halda fram akkurát sum nú. Tí tað, sum hendi í 46, tað var tað, at vit blivu ikki, vit áttu at fingið loysing. Tí tá teir forhandlaðu her niðri, tá vildu teir hava ta íslendsku loysnina frá 1918. Men hon var jú upp, Íslandar, kongurin abdiseraði ikki, men Íslandar sparka kongin út, sum var 10. Christian. Hann var jú kongur frá 18 til íslendskur kongur. Teir sparkaðu hann út, meðan danir eru undir týska halinum, ikki sant? Og danir vóru ómetaliga raktir og særdir av tí, sjálvandi. Teir eru rasandi, teir eru púra frá sær sjálvum. So tað nyttar ikki hjá føroyingum tá at koma og siga, vit vilja hava íslendsku loysnina frá 18, sum var ein felags kongur og felags statsborgarskap, avtalur, men hetta eiga vit, og hatta eiga tit. Men hatta hevði verið, hvis vit fingu hatta her í 2001, so høvdu allir føroyingar atkvøtt fyri hesum her. Og so, tá hevði, tað er ein máti at fáa fullveldi uppá, so høvdu vit átt landið, ja. Men vit hava ikki limað okkum inn í danska ríkið. Vit kunnu gott blíva við, sum vit nú. Vit kunnu royna at fáa tann íslendska loysnina, altso krúnufelagsskap. Vit kunnu royna at fáa republikkina, men vit kunnu eisini lima okkum inn í danska ríkið. Tað er gott, hvis vit vilja tað. Vit hava fullan rætt at gera akkurát sum vit vilja. Tað vil siga, vit hava nøkur fantastisk rættindi, og hatta eigur man ikki at fortvivla um, altso, og hvat siga danir nú ikki, danir ikki. Vit mugu halda fast í, hvørja grund byggja vit á? Vit byggja á hatta her, at vit hava nøkur søgulig rættindi, og tey mugu vit halda fast uppá. Takk fyri. Takk fyri, Jóhannes. Og so er tað Hjørdis Heinrichsdóttir. Eg eri so øgiliga lítil, eg má draga tað eitt sindur niður. Fyri einum 12 árum síðan hevði eg danskar starvslærlingar í einum fimta flokki í enskum, og fyri at børnini skuldu skilja, tá tey fingu fyri, so sat eg aftast við veggin og týddi til føroyskt, tí at tey skiltu ikki so væl danskt. Og í einum av hasum her pørtunum, sum tey tá fingu fyri heima, lósu tey um, at galiska málið er fyri hóttafalli, tí bert ein hálv millión talar málið. Og tey vendu sær øll sum ein bilsin aftur ímóti mær, men tey eru 10 ferðir so nógv sum vit. Tey vóru ikki í iva um, at føroyska málið í øllum førum var ikki fyri hóttafalli. Hetta her var um tað mundið, tá ið útgávan av barna- og ungdómsbókum tók dik á seg í eini ætlan at stimbra móðurmálið. Men Nú eru vit 12 ár longri frammi. Eitt er at hoyra málburðin hjá børnum, tá ið tey sita við enskum telduspølum og í skundi brúka ensk orð sínámillum fyri hugtøk. Men tá ið tey í spæli úti í skúlagarðinum brúka ensk orð fyri vanlig gerandishugtøk og orð, tá øtist tað. Ert tú mad nú? Og so víðari. Tí hugsi eg, at stundin er komin til handa, at vit dagliga virka sum livandi orðabøkur og veita børnunum eina týðing av teimum hugtøkum, sum tey fáa í stríðum streymi úr fremmanda talgilda veruleikanum. Og eg fari heita á tykkum øll um at hjálpa okkum í tí og breiða hetta út eisini, soleiðis at tað eru fleiri, sum stimbra málið, tí tað er veruligani, veruligani fyri hóttafalli. Takk fyri, Hjørdis. Og so er tað Jákup Dam, hann stendur seinast á listanum. Ger so væl. Ja, góðan dagin. Jákup Dam, og eg eri valdur fyri Tjóðveldið í Tórshavnar býráð. Og eg veit, at Gunnvør Balli hevur hildið eina góða røðu her í morgun. Eg veit ikki ordiliga, hvat hon hevur sagt, men eg helt, at eg skuldi líka taka orðið. Eg umsiti tað tekniska økið, eg eri formaður í teknisku nevnd í Tórshavnar býráð, og tað er eitt ómetaliga stórt øki at umsita. Og tað eru tvey ting, sum eg ætli mær at nevna, og eg haldi, Gunnvør var inni á tí í morgun, og tað er innkomutunnilin, ella innkomuvegurin, og so er tað parkeringin. Og eg skal gera skjótt av. Eg haldi, at tit øll vita, at tað hevur verið eitt sindur av togan um vit skulu hava ein innkomuveg, ella at tað skal vera ein tunnil, sum verður gjørdur innkomutunnil. Og í marsmánað, tá kom Landsverk við einum áliti, og í hesum her álitinum, hetta er eitt ómetaliga gott álit, og hetta lýsir hesa støðuna øgiliga væl, hetta málið øgiliga væl, og hetta er við tølum, sum eru framskrivaði, og við tølum, sum KV er komið við, og tað er bæði í tøl fyri 19, 29 og 39, ómetaliga áhugaverdur lesnaður at lesa. Og teir hava eitt púra greitt tilmæli, og eg haldi, at eg taki bara at lesa tilmælið her. Tað stendur: Landsverk mælir til, at hildið verður fast í verandi loysn, sum er vegarloysnin, og tað er tann loysnin, sum Heðin Mortensen og Hendrik Old undirskrivaðu. Tí samanlagt er henda loysnin betri, bæði viðvíkjandi ferðslu og kostnaði. Landsverk mælir eisini til, at játtan verður til at gera nakað munagott við verkætlanina longu í komandi ár, tí tað kann í ringasta føri ganga út yvir trygdina á vegakervinum í Hoyvík, Tórshavn og eisini í Eysturoyartunlinum, um eingin loysn er gjørd, tá Eysturoyartunnilin letur upp fyri ferðslu, væntandi í 2020. Og tí er tað, haldi eg, sum eg havi skilt, er ikki pengar avsettir, og tað er øgiliga harmiligt. Og her er eitt klokkuklárt tilmæli, sum sigur tað, at hetta her skal og má loysast. Eg kundi hugsað mær at sitera eitt annað petti her, burtur úr hesum her, sum verður skrivað í her. Tað stendur, at tá ið Eysturoyartunnilin letur upp fyri ferðslu, veksur ferðslan til og frá Tórshavn við umleið 45% ta fyrstu tíðina. Tað verður eitt ferðslulop, grundað á, at tað verður lættari at koma til og frá Eysturoynni og Norðuroyggjum, og samstundis er ein vanligur árligur vøkstur á ferðsluni. Og hetta ferðslulopið grundar teir millum annað eisini á teir tunlarnar, sum vit hava opnað fyrr. Hetta ger, at innkomuvegurin verður enn meiri átrokandi neyðugur, tí longu nú er kapasitetstrupulleikar á verandi vegakervi. Serliga gerandismorgnar ganga bilarøðirnar longu nú allan vegin úr Havnini og fram við Sandvíkarhjalla. Hesin trupulleiki veksur væntandi, tá Eysturoyartunnilin letur upp. Og bíðirøðirnar væntandi eisini at vera eftir tunnilsvegnum og heilt inn í tunnilin. So hetta her er rættiliga alvorligt. Verður einki gjørt, so skulu vit vænta tað, at køin kemur at standa heilt niður í tunnilin. Og tí er hetta ikki eitt mál, sum vit kunnu koyra á langtíðaríløgur, men hetta er eitt mál, sum vit mugu gera her og nú. Og tí skal tað vera mín áheitan, at vit mugu endurskoða hetta her, vit mugu seta pengar av til hetta, hetta málið má loysast. Eitt annað ting, sum eg havi hug at nevna í samband við innkomuvegin, er tað, at her eru tríggir partar í hesum arbeiðinum. Tað er tunnilsfelagið, tað er Tórshavnar kommuna og tað er landið. Og tað er væl merkt, hvør hevur hvørja uppgávu. Og tað stendur eisini í hesum her álitinum frá Landsverk, at tann vegastubbin, sum skal frá rundkoyringini og oman á Kaldbaksvegin, og í tann vegastubban skal nógv grót, 100.000 kubikk, og tað væntar mann verður tikið úr tunlinum. Men hvis eingir pengar eru avsettir til hetta her komandi ár, ja, men so verður einki gjørt, og so er hetta grótið ikki til staðar. Tí tunnilin verður sprongdur ígjøgnum komandi ár. Og Landsverk metir tað, at hvis mann ikki brúkar tað grótið, so er tað 17 milliónir at reyv. Og tað vil siga, so fer mann aðrastaðni eftir grótinum, í staðin fyri at brúka tað grótið, sum kemur úr tunlinum, og vit hava 100.000 kubikk av gróti meir. Tað er eisini sera áhugavert, og eg haldi, at tað er ómetaliga viktigt, at vit fáa gagnnýtt hetta grótið, sum kemur úr tunlinum. Heili 100.000 kubikk. Hatta var innkomutunnilin. Og so var hitt málið, tað er viðvíkjandi parkering, og tað vita vit øll, tað er ein stórur trupulleiki í Havnini, og tað er eisini ein málsøki, sum eg umsiti. Og eg haldi, Gunnvør nevndi tað í morgun, um at vit vilja ómetaliga gjarna fáa gjaldsparkering inn í skipanina. Gjaldsparkering er nakað, sum er í øllum býum, og hvis vit fara uttanlands, har ið parkering er nógv átrokandi. Og tað er við tí endamáli at fáa meira flóð í parkeringina, fyrst og fremst, og at fáa pengar til at útbyggja tað. Og so er tað eitt afturat eisini í tí sambandinum, og tað er tað, at tað er eisini privatir aktørar, sum koma inn og eru klárir at vera við til at loysa hesa uppgávuna. Men hvis mann ikki hevur gjaldsparkering, so er tað ikki aktuelt, ella so eru tey ikki interesseraðir. So tað hevði eisini verið ein loysn fyri at fingið ta privatu vinnuna inn í parkeringstrupulleikarnar ella loysnina. So eg veit, teir hava verið inni og tosað við okkum og vilja gjarna vera við til at lyfta tað takið. Men so má mann fáa púra greitt, at tað er gjaldsparkering. Tí tað er ikki serliga interessant fyri teir, hvis mann kann parkera frítt uttanfyri. So mín áheitan skal vera, at vit taka hetta við gjaldsparkering. Tað er so ikki nakað, sum kostar landinum nakað, fáa loyst tað lógarmessiga. Og tað við innkomuvegnum, tað er ikki eitt mál, sum vit kunnu seta á langtíðaríløgur, tað er eitt mál, sum skal loysast her og nú. Takk fyri. Takk fyri, Jakob. So eru vit komin til endan av tí politiska orðaskiftinum í dag. Og vónandi taka politikarar okkurt og fara at handla eftir tí, sum teir hava hoyrt er komið fram. Tað er so teirra uppgáva, millum annað. So er tað næsta á skránni er frágreiðing frá Unga Tjóðveldi til Brandar, hvat er tað? Heðinsson var tað. Brandar Heðinsson skal gera eina frágreiðing, og aftaná so fara vit undir yvirlýsingina, sum er gjørd klár. Ger so væl, Brandar. Langt uppi í Norðuratlantshavi, har liggja nakrar lítlar oyggjar. Við høgum fjøllum og við djúpum firðum. Og í einum av hesum her djúpu firðinum liggur ein lítil bygd, kringsett av risafjøllum. Og í bygdini býr abbin við kettu síni. Tey eta breyð, skerpikjøt og háðan róma. Og abbin eigur fjós. Og í fjart frá bygdini stendur langt uppi í bønum. Og í hesum fjósinum, á loftinum, uppi undir væðingini og aftan fyri ein seym, Har býr ein lítil grindalokkafamilja. Góðir floksfelagar, eg vil fegin takka tykkum fyri eitt mikið floksting og gott kjak. Takka Norðoya Tjóðveldisfelag fyri hesum so væl skipaða tingi, og tykkum øllum, stuðlum, limum og valdi kring landið alt, fyri tykkara dagliga stríð fyri hesa frælsisfylking, og hervið hesum landi. Tit eru fyri okkum í Unga Tjóðveldinum ein lýsandi vari á leið okkara, bæði sum felag og sum menniskju. Inngangurin, tað var ikki mín, men úr søgum, ið pápi mín segði mær sum barn. Hann fann upp á søgurnar á staðnum, men byrjanin var altíð tann sama. Tað var mær tá latið í barnalæru míni, at er eingin góð søga tøk, og alt í sjónvarpinum danskt, so sigur man ikki nå, men so skapar man eina nýggja sjálvur. Vit føroyingar, vit hava altíð verið sjálvveitandi í søgum og frásagnum. Mikli kviðarvur okkara, føroyskir rithøvundar, og, ja, vit ofta varhugan av gement bygdaprát. Søgurnar eru okkum sagdar. Vit telja søgur fyri børnum og øðrum, men eisini søgur um okkum sjálv og fyri okkum sjálvum. Søgan um Unga Tjóðveldið er søgan um spjótið, ið varð kastað við orðunum at fáa føroyingar at ganga saman, so at teir mugu gerast sjálvbjargnir. Og at hóast at Tjóðveldið ikki var til tá, er Unga Tjóðveldið felag teirra ungu, sum fylgja hesa frælsis leið, við orðunum hjá mínum góða vinmanni og komandi presti, sum tíverri ikki fær verið her í dag, Hans Pál Jakobsson, spjótoddurin í loysingarsínum. Søgan, sum eg fortelji tykkum um okkum. Men søgan, sum onnur hava hug at siga okkum, er, at vit eru høgnissurnar, radikal heidalisma, droymarar og av onkrari orsøk maoistar. Óansæð, so er tað okkum greitt, hvørja søgu vit vilja fortelja føroyingum, og ein og hvør teirra er djúpt kjølfest í teirri søgu, ið veruleikin sigur okkum. Úti í gongini har hongur ein mynd, og á myndini stendur at lesa: Tá abbi mín doyði, ringdi eg til leiðaran og spurdi, um onkur annar kundi taka mínar vaktir ta vikuna, og tá jarðarferðin var. Hon svaraði, at tað var nokk so møðsamt hjá henni, og at eg helst skuldi møta til arbeiðis hóast tað. Unga Tjóðveldið er størsta og virknasta ungmannafelag Føroya, og hesa støðu nýta vit sjálvandi til at gera føroyingum vart við støðu teirra og skumpa upp undir, at vit leggja kósina um. Hetta hava vit millum annað gjørt nú við einum átaki, sum snýr seg um ung, um arbeiðs-, er nokk tætt her? Eg vil flyta hann her, deiligt. Um ung og teirra arbeiðsrættindi. Hatta er eitt dømi úr veruleikanum. Vit hava verri dømir, men vit hava frægari dømir um ungdóm, í hvørs rættindi ikki verða vird, og hvørs rættindi til tíð kanska slett ikki til. Tað er fyri mær og fyri okkum í Unga Tjóðveldi í greiðari andsókn við alt skil og vit, fyri tað fyrsta, og í øðrum lagi við tað, sum stendur í stevnuskránni hjá Tjóðveldisflokkinum, og í stevnumiðunum hjá okkum, at tað arbeiðandi fólkið á Kjógv og Landi, okkurt har orða, hevur rætt til rættvísa løn fyri starv sítt. Má ikki leggja eftir mær eftir av orðingini. Hetta er ein partur av tí áhaldandi virkseminum, vit hava, og hetta er ein kampanja, har vit taka søgur inn frá fólki og siga tykkum, og kanska serliga góðu landsstýrisfólkum, um korini har úti. Vit hava prátað um nú, um hvussu Tjóðveldið fungerar í tí dagliga lívinum. Jamen, her eru dømir um tað dagliga lívið hjá fólki, og ikki riggar. Trygdin er ikki í lagi, tey fáa ikki lønina, tey fáa ikki pausur. Tey eru út fyri mikla órættvísi frá, eg skal ansa mær fyri at, líkasum, eftirlinna Páll eitt sindur, men eg má vera noyddur at siga stórkapitalinum. Og tey tingini, vit fara út eftir. At siga føroyingum søgur um, hvat gongur galið. Søgan til hesa her søguna, sum er loysnin, søgan til søguna, loysnin upp á henda her trupulleikan, tað má so vera góður, gamaldags tjóðveldispolitikkur. At vit gera nakað við tað, so at ungdómurin fær betri sømdir at liva og virka her á landi, skal hann uppalast í Føroyum, og skal hann virka í Føroyum, tjóðini til frama, so má tað eisini vera sømilig kor, og skal hann lesa og búgva í Føroyum, so má tað eisini vera sømilig kor. Og hetta her er so tað, vit eru í gongd við, Unga Tjóðveldið, beint her og nú. Tað er kampanjan um arbeiðsrættindi. Og í hesum her málinum, og í so nógvum øðrum málum, í orkumálum og umhvørvismálum, í málum, sum hava við sosialan órætt at gera. Vit kunnu peika so ræðuliga nógv aðrastaðni, ja, ja, men, og hetta er undirskot, hetta var flatskatturin, og hetta var hatta, og hitt var hitt, og sambandsmenn eru hitt og hatta. Og tað er eisini ordiliga fínt, tað skal vera rætt. Men í hesum førinum, so er tað ting, sum vit vísa á beint her nú, sum fara fram, og vit kunnu ongan annan veg peika enn eftir okkum sjálvum. Serliga tá vit standa við ábyrgdini. Og eg havi til tíðir hug at siga, at vit gera nøkur ting til tað, sum skal rósa Tjóðveldið fyri, áðrenn eg fari for nógv fyri, tað er broytingarhugurin, vilji at føra politikk, viljin at gera nakað fyri okkara tjóð. Men til tíðir, sum í hesum, so er noydd, hvar er tann nevin, sum slær? Sum Jóhannes Patursson yrkti, ja, 1900, tað var 1915, ella okkurt soleiðis. Líka mikið. Søgufrøði. Hvar er tann nevin, sum slær? Vit eru her saman kring landið alt. Har ið vit vilja savna tjóðina. Er tað órættur og ójavni, sum fer fram orsakað av kyni? Er tað av stættarmuni? Ella er tað av, eg veit ikki, um man kann siga staðarmuni, miðstaðurin ímóti útjaðaranum, við hasum her orðunum, útjaðaranum. Ja. Og tað er bara vit, sum kunnu gera tað. Og hetta her er tær søgurnar, sum vit í Unga Tjóðveldi beint her nú eru í gongd við at fortelja fyri Føroya fólki á sosialu miðlunum og við myndum og plakatum. Og eg bara líka nevni tað her, tí at nú veit eg, at tey ikki fara forbi oyrað hjá tykkum. So tit hava ein mánað. Nei. Tað, sum vit Unga Tjóðveldi sjálvfylgiliga ganga inn fyri, sum ein góður tjóðveldisflokkur, sum ungdómurin, er fullkomin javnrættindi fyri øll. Her hevur Tjóðveldisflokkurin gjørt mikið. Jú, eg fari at siga mikið. Og tað er Tjóðveldisflokkurin, og vit í Unga Tjóðveldi sjálvfylgiliga sera glað fyri. Tó at vit onkuntíð verða noydd til at viðganga, at kompromiss er kompromiss, og realpolitikkur, øll sånn fín orð, sum politikarar dyggja seg upp við, altso, á ja, men tað var ikki kompromiss, tað er ikki hugsjónarleyst, tað er bara realpolitikkur, ja. So vit eru øgiliga glað fyri, vit virða og hava miklan tokka fyri virkishugnum, broytingarviljanum. Tó at úrslitini, sum eru góð og mikil, ikki altíð eru har, sum vit, tað er altíð so lætt hjá okkum at sita og rópa og grenja, men um tað er lætt at gera, so er eingin orsøk til at lata vera. So tað er tað, sum eg standi her og geri fyri tykkum nú. Og í øðrum málum er málið mikla, sum er stovnsetingin av tí føroyska fullveldinum. Har Unga Tjóðveldið eisini ger øgiliga nógv. Vit hava tiltøk, vit hava fundir, og vit sjálvfylgjandi ikki bara hava tað á fundum, ikki bara tiltøkum, vit hava tað í huganum og í hjartanum við okkum alla tíðina, at í Føroyum skulu føroyingar ráða og eingin annar. Har eru vit komin ov stutt. Og har haldi eg ikki, at vit kunnu bara greitt siga, at vit eru ikki nøgd. Aftur kann man siga, realpolitikkur, Javnaðarflokkurin, tað, um at virkuliga taka ábyrgd. Skulu vit taka ábyrgd av okkara egna tjóð, so má tjóðveldisflokkurin, minus flokkurin, bara, má hann taka ábyrgd av sær sjálvum, taka egnan barm og siga, vit verða noydd til at stevna meira ímóti hesi her loysingini hjá okkum. Ingolf skeyt upp, at vit fara upp á val upp á at skera blokkin. Minsta lagi helvt, minni kundi gera tað, haldi hann segði. Og her fari eg ikki fara eftir nøkrum, men her fari eg at siga, at nei, vit skulu ikki upp á val upp á at skera blokkin í helvt, og minni kann gera. Vit skulu fara á val upp á, at rætt skal vera rætt, og fólkaræði er fólkaræði, og Føroyar skulu stovnast sum ein republikk, og hetta er tað, sum Unga Tjóðveldið var stovnað á, og hetta er tað, sum vit áhaldandi fara, og ikki fyri at minni kann gera tað. Man kann siga næstan alt ella einki. Og tað er hesi, skulu allar hesar broytingarnar henda. Her er ein yrking, sum ljóðar, at frælsur fuglurin flúgva má, skal hann sveima við javnlíkum á fold, men hvussu skal fuglurin flúgva tá? Hann er grivin djúpt í danskari mold. Og Við hesum her í huga, við teimum avmarkingum, sum vit hava, so royna vit alla tíðina at vísa á tær broytingar, sum skulu gerast. Er tað innanfyri tað avmarkaða íslendska heimastýrið, ella er tað úti í Føroyar Framtíð, í teimum frælsu Føroyum? Og at tað her er tað, sum vit skulu bera fram uppá. Tað haldi eg eisini moralin hjá Unga Tjóðveldi. Vit skulu bera fram meir og meir og meir loysing. Og vit práta um umhvørvismál. Um umhvørvismál. Um sosial ójavnrættindi, sum um at tey eru óheft av loysing. Ja, ja, vit eru loysingarflokkur og vit eru sosialur flokkur. Vit eru ein sjálvbjargingsflokkur. Ein, sum trýr uppá, at føroyingar skulu klára seg sjálvar, hann sum skýtur og er reiður, hann er ikki sjálvbjargin. Hann er bara órøktur. Tað má standa ein og hvørjum greitt, at sosialt rættvísi, umhvørvismálini, Elsa hevði eina øgiliga góða røðu, har hon kom inn á øll hesi her ymisku tingini, er partur av tjóðarbyggingini, so loysingin er eisini ein partur av. Lívið gongur víðari, aftan at vit hava tikið fullveldið. So vit mugu vera noydd til at síggja ta stóru myndina, at tað, sum eisini stendur væl í stevnuskránni hjá okkara flokki, er, at øll mugu hava rætt, øll mugu kunna liva eitt sømiligt lív her í okkara landi, í okkara móðurlandi. So tað, sum eg haldi, er persónliga, kanska eisini fyri Unga Tjóðveldið, nú haldi eg leggi onkran orð í munnin, er tað, at tá vit skulu fara upp á loysing, so mugu vit tora at gama í. Tit skulu gjarna vera pragmatisk og fáa eina fullveldissamgongu upp á stapla, men eg haldi, at vit skulu tora at vera ikki radikal, ærlig í okkara meining, at tað er eitt mál, og tað er republikkin og Føroya vælferð. Og mín spurningur til tykkum er, vegna Unga Tjóðveldið, tað er so, at tá ið tað kemur væl, verður henda her, tá søgan fortelja um eina Føroyar, sum ikki er heimastýris-Føroyar, har einki ber til, men ein Føroyar har, hóast alt ikki er perfekt, at tað ber til at broyta. Verður tann hugsanarhátturin, verður tann søgan fortald í bóklingum, verður hon fortald í postkassum, verður hon inni í brennandi hjørtum og í hugum, í samrøðum, í hjallum, har menn sita og tyggja skrá og kjakast. Verður hon allastaðni har? Ella verður loysingarhugurin kanska enn eina ferð at finna langt, langt uppi í Norðuratlantshavi, í nøkrum fjarskotnum oyggjum, í eini bygd, í einum djúpum firði, uppi í bønum, úti í haganum, í eini fjósi, uppi undir væðingini og aftan fyri ein seym, saman við nøkrum grindalokkum? Hetta er okkara framtíð. Eg haldi ikki, hon skal aftan fyri ein seym. Takk fyri. Takk fyri, Brandar. Ja, so eru vit komin til síðsta punkt á skránni í dag. Tað er yvirlýsingin. Tað er soleiðis, at Torbjørn Jacobsen og Óluva Kletskar og Brandar Heðinsson.